Fundur settur í borgarstjórn þriðjudaginn 18. apríl. Á dagskrá fundarins í dag eru 10 liðir. Við hefjum okkur bara strax á fyrsta lið, það tillaga borgarfulltrúa Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar mótun stefnu fjölmenningarborgina Reykjavík og frumælandi Sabine Leskov. Gjörðu svo vel. Forseti og borgarfulltrúar. Meirihlutinn í borgarstjórn Reykjavík leggur til með leyfi forseta að sett verði stefna fjölmenningarborgina Reykjavík. Stýrihópur verði settur á fót á vettvangi borgarráðs sem vinni stefnuna í samvinnu við öll svið borgarinnar, borgarbúa og aðra hagaðila með inngildingu að leiðarljósi. Stýrihópur leggi drög að verk- og samráðsáætlun leggi fyrir borgarráð til staðfestingar. Þessi vinna á að svara spurningunni hvernig framtíðarsýn okkar á fjölmenningarborgina Reykjavík á að vera. Hvernig við getum sameinast í kringum eignarhald málaflokknum, hvaða sjálfsmynd við viljum að borgin hafi, hvaða sameinlega sýn íbúar ættu að hafa á sína borg. Líka ímynd borgarina út af við, hvernig áfangastaður á Reykjavík að vera, hvernig borgin birtist fólki sem heimsækir hana eða íhugar að flytja þangað. Hvernig fjölmenningin verður jafn sjálfsög og kynjajafnrétti eða málefni hinsegin fólks eru okkur eða ættu að minnsta kosti að vera það af mati flestra. Stefna Reykjavíkurborgar í málefnum innflytjandaflótta fólks og umsækjenda alþjóðlega vernd tók gildi árið 2018 og var í gildi til 2022. Þessi stefna var mjög metnaðarfull en miklar breytingar hafa átt sér stað í borgarsamfélagi síðan þessi vinna fór fram. Mjög stóri hópar hafa til dæmis flust hingað nýlega en margt hefur líka breyst innan borgarinnar, bæði í þjónustu og starfsmannahópi, líka í þátttökulýðræði, en fjölmenningaráðið með miklu sterkari rödd í dag og tekur virkan þátt í stefnumótun borgarinnar. Það því tímabært að endurskoða nálgun okkar á málaflokkin í heild sinni og skapa skýra framtíðarsýn. Sérstaklega skiptir hér máli að taka virkt samtal við fulltrúa innflytjenda, bæði innan borgarkerfisins og sem fjölmenningaráði og utan þess. Árið 2022 voru hér 30.000 innflytjendur eða 22,4% íbúa. En innflytjandi einstaklingur sem fæddur erlendis og á líka foreldra sem einnig eru fæddir erlendis, óháð ríkisborgararétti. Það sem sló mig svolítið mikið þegar ég skoðaði kynlega tölurnar sem Mannréttindaskrifstofan alltaf að birta, var reyndar önnur tala. Það eru næstum því 30% innflytjandi í Reykjavík eða 7.800 manns sem hafa búið hér 11 ár eða lengur. Hvar allt þetta fólk? Einnig eru sífellt fleiri í Reykjavík fæddir og uppaldir hér á landi en hafa erlendan bakgrunn og slíkur fjölbreytileikur grundvöllur fyrir því að borgarsamfélag geti blómstrað. En til þess þarf að tryggja samþætta inngildingu, jafnrétti, virka þátttöku og innihaldsrík samskipti fyrir þau sem í salnum. Af hverju nota ég inngildingu, ekki aðlögun? Ég svolítið með ákveðin ónæmi fyrir þessu orði. Spurning hvort ég má ekki rukka 1000 kall fyrir hvert skipti sem það notað hér. Við getum láta reyna til móðumáls. Af hverju ég svona á móti aðlögun eða hugtakinu? Í mínum útlenska málskilningi, og ég bara tek mér það besta leyfi að hafa minn málskilning, aðlögun alltaf tengt sagnorði að laga. Við þurfum að laga þegar eitthvað bilað eða passar ekki. Aðlögun gengur sem sagt út frá því að það sé eitt samfélag, eitt munstur, ein gerð af réttri menningu og það fyrir utan hópu sem verður að laga sig, eða við þurfum að laga hann, að hinum til að fá aðgang að öllu sem samfélagi býður upp á. Inngilding felur hins vegar í sér að viðurkenna og virða fjölbreytileikann og gera alltaf ráð fyrir og virkja samt allt fólk til þátttöku. Í þessari stefnumótum ætlum við að leggja áherslu á áframhaldandi vinnu úti á sviðum.
til að taka eignarhald og ábyrgð á málaflokknum og móta sína áherslur út frá þeirra eigin sérstöðu. Þessi vinna þarf að fara fram með inngildingu að leiðarljósi og fá stuðning af sérfræðiþekkingu og verkfæri. Þannig að ég vil þýða þetta yfir á raunveruleikann hvers sviðs. Sum svið eru nú þegar komin með mjög sterka eigin stefnumótun, önnur sjá kannski ekki marga snertifleti í fljótu bragði. Augljósust eru kannski skólafrístundasvið, velferðarsvið, mannréttindaskrifstofan. Annars staðar erum við kannski að skoða ákveðna þætti, eins og gott dæmi úr menningar íþróttastarfi, kannski við erum alltaf að skoða þáttöku barna af eldum uppbrunna íþróttastarfi, notkun frístundakortsins í ákveðnum hverfum og þarna erum við til dæmis á að bæta upplýsingagjöf sem gott og vel. En næsta skref með því að hugsa þetta svolítið öðruvísi væri þá að endurskoða hvort okkar kerfi virka fyrir alla. Þó að frístundakort, til að halda mig við eitthvað dæmi, dekki æfingagjöldin, þá oft mikið kostnað við keppnisferði. Og það fer þá oft fram fjáröflun, sem einfaldlega einungis á færi þeirra sem hafa nú þegar stórfjölskyldu og öflugt tengslanet í kringum sig. En það hafa innflytjendur ekki í sama mæli, reynda gildi það líka fyrir marga Íslendinga sem búa við fátækt. Svo man ég líka sjálf að mér fannst þetta alveg förðuleg fyrirbæri að ég, háskólakennari á fertugsaldri, átti allt í einu að selja klósettpappír, bara alveg stórförðulegt. En þess konar fjáröflun fer oft fram á vegum foreldrafélaganna. Það svo sem ekkert sem við getum stjórnað með boðum og bönnum, en ef við tökum þetta samtal og sköpum sýn á samfélag sem á að virka fyrir alla, þá ætti kannski fleiri að endurskoða sitt fyrirkomulag, prófa hvort það virka fyrir alla eða hvort kannski hægt væri að fara aðra leiðir, eins og sameiginleg fjáröflun. Bara svona sem dæmi. Annað dæmi sem mér mjög minnistætt úr tíma mínum sem formaður heilbrigðisnefndar, sem ég hélt nú sjálf að það hefði nú ekkert að gera með innflytjamálin, en annað kom í ljós. Það sem einmitt þarna fengu heilbrigðisfulltrúar fræðslu mansal og slík mál og komu upp alvarleg mál á sínum eftirlitsferðum á ýmsum starfsstöðum í borginni. Forseti, ég ætla að ljúka þessari fyrstu ræðu minni með því að rifja upp fjölmenningaryfirlýsingu okkar frá 2019 sem getur nýst okkur í þessari vinnu. Með leyfi forseta, við fögnum fjölbreytileika, jafnrétti, samskiptum og þátttöku allra. Við erum stolt af því að vera borg þar sem margir menningarheimar mætast og þegar hver og einn fær tækifæri til að njóta hæfileika sinna og sköpunarkrafta til fulls, þá græðum við öll á því. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og næst tekur til máls Skúli Helgason. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil fyrst og fremst koma upp til þess að lýsa yfir mikilli ánægju með þessa tillögu. Það er mjög mikilvægt að við höldum áfram þeirri vinnu og þeim góða grunni sem hefur verið lagður með fjölmenningarstefnu borgarinnar. Hún formlega séð runnin út frá uppleggin á sínum tíma eins og frumalandi Sabínu Leskov borgarfulltrúi fór vel yfir. En þörfin á því að endurskoða stefnuna og styrkjana er ótvíræð. Við erum í gjörbreyttu landslagi, ég vil segja sem betur fer. Við fórum úr því að vera eitthvað einsleitasta samfélag Evrópu til samfélags þar sem að fólk af erlendum uppruna með annað móðurmál en íslensku orðið rúmlega 50 íbúana í okkar samfélagi, eins og kom fram í máli frumalanda og hlutfalli vex jafnt og þétt. Við eigum og verðum að bjóða þá velkomnar sem að hingað koma til lands og meir en það, þetta eru einstaklingar sem að vinna gríðarlega mikilvæg störf á öllum okkar sviðum í samfélaginu, í grunnþjónustunni, í menntakerfinu, í heilbrigðisþjónustunni, í ferðaþjónustunni og víðar. En það eru fjölmörg verkefni sem að bíða okkar og við þurfum að taka vel í hornin á þeim. Við sjáum nýja tölur sem voru að birtast bara í dag frá Hagstofunum að hlutfall barna með annað móðurmál en íslensku hefur tvöfaldast
í skólakerfinu á aðeins 8 árum úr því að vera 7% nemenda upp í 14%. Þetta gjörbreytir landslæginu og kallar í raun og veru á miklu sterkari viðbrögð á landsvísu heldur en við höfum séð fram að þessu. Við höfum séð það að fjárveitingar borgarinnar til íslenskukennslu barna með annað móðurmál en íslensku hefur margfaldast á undanförnum árum en dugar þó ekki til. Og svo þekkja allir sögun jöfnunarsjóð og það að Reykjavíkurborg hefur eitt sveitarfélaga ekki fengið framlög til þess að standa enn betur að þessum þætti en svona síðustu fregnir benda til þess að það standi til bóta og það er mikið fagnaðarefni. En við þurfum að fylgja því vel eftir. Ég tek undir það sem kom fram í máli Sabínu Leskop borgarfulltrúa að þetta hugtak sem að svona, ég skal alveg játa það að maður hrökkaði eins við þegar maður heyrði fyrst hugtakið inngildingu að því manni fannst það svolítið uppskrúfað, svona akademískt, en þetta er gríðarlega mikilvægt hugtak og lykilhugtak í menningarstefnu borgarinnar sem var samþykkt hér í þessum sal haustið 2021 og er í gildi næstu árin. Felur í sér þessa hugsun sem er ótrúlega mikilvæg að þeir sem að hinga að flytja til landsins eða fæðast hér og en er af erlendum uppruna eru boðnir velkomnir. Þeir eru hluti af samfélaginu, við viljum njóta þeirra krafta, virkja þá til þáttöku og tryggja það að það sé engin aðgreining gerð á milli þeirra sem að hér eru með innlendan uppruna og þeirra sem að koma erlendis frá. Og það er ekki af því að það sé einhvers konar klísja heldur af því að það er raunverulega þannig að samfélag sem að dregur til sín og byggir á fjölbreytilegum straumum að það er betra samfélag og við þurfum að taka það mjög alvarlega. Við þurfum að gera meira hins vegar varðandi það að stíga fram sem stjórnvald í því að tryggja tækifæri fyrir börn og ungmenni varðandi íslenskukennsluna en líka fullorðna á vinnumarkaði. Það er alveg staðreynd að við erum ekki að nýta mannauðinn eins vel og við gætum verið að gera. Hér í samfélaginu er fullt af fólki sem hefur aflað sér menntunar á erlendum vettvangi en fær það ekki metið sem skyldi til launa, nýtur ekki sömu tækifæra til þess að sækja störf eins og við hinn og það er gríðarlega stórt verkefni þar sem að ég veit að við getum gert betur hjá borginni og víðar á þessu landi. Við þurfum líka að vera heiðarleg með það að það eru fordómar, það er rasismi til staðar í íslensku samfélagi eins og öðrum og við þurfum að vinna markvisst á því alveg frá leikskóla og upp úr að eyða fordómum, hlúa að umburðarlyndi og skilningi á ólíku upplægi, þjóðerni og gildum. Að vera samfélag sem virðir, virkjar og vex á grundvelli fjölmenningar er að gilda og viðhorfa. Ég vildi síðan bara nefna eitt í lokin, ég held að það væri gott samhliða því að vinna þessa stefnu og einmitt að nýta krafta frá öllum fagsviðum, að láta vinna eins konar hvítbók með tölfræði stöðuna, þessar dramatísku breytingar sem við erum að sjá á ótrúlega skömmum tíma varðandi hlutfall þeirra sem að hingað flytjast erlendis frá eða eru með annað móðurmál en íslensku, en líka hver staður í íslensku samfélagi, í hverju birtist mismununin og hvert er mikilvægi þessa hóps fyrir samfélagið, menninguna og atvinnulífið. En fagna tillögunni og hvet okkur öll til þess að styðja hana. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sinni, þá tekur til máls borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vildi fyrst og fremst koma hér upp til þess að taka undir með framsögumanni mikilvægi málaflokksins og mikilvægi þess að taka þessa stefnumörkun í raun jákvæðum tökum og ég held að tölurnar sem þarna voru nefndar segi einfaldlega sína sögu. Ég held að augu samfélagsins og líka þeirra sem í pólitík séu að opnast meira og meira fyrir mikilvægi þess að líta á þetta sem eitt af lykilverkefnum samtímans, til dæmis hvernig við mætum börnum og veitum þjónustu og styðjum við börn í skólakerfinu. Við höfum reynslu af því úr borgarstjórn og þessum sal að hafa í mjög mörg ár verið að kalla eftir því að fá sama stuðningi gegnum jöfnunarsjóð til þess að hlúa börnum með annað móðurmál en íslensku og höfum
fengið ákveðna áheyrn með það að komið fram frumvarp að breyta því þannig að það gerist. En mér fannst tímamótin ekkert minni á síðasta samráðsfundi kjörinna fulltrúa í borgarstjórn og þingmanna og ráðherra Reykjavíkur í tengslu við síðustu kjördæmaviku Alþingis. Að þá varð þetta aðbúnaður barna með annað móðurmál en íslensku að einu megin umfjöllunarefni fundarins og öðru vísi mér áður brá. Ég held að þetta undirstriki bæði áhugan, mikilvægi verkefnisins en líka að við setjumst þá yfir það þverpólitískt eins og við gerum og það ákveðið tímanna tákn að núna þegar stefnumörkun sem að við köllum innflytjenda stefna að rennast í skeið að þá setjum við á dagskrá að marka fjölmenningarstefnu sem kemur hennar í stað. Fjölmenningarstefnu samfélag sem að fjölbreytt, alls konar og styrkleika þess að hafa það nákvæmlega þannig. Forseti, ég fór í pólitík fyrir nokkur mánuð síðan, hafði verið lengi í hagsmunapólitík. En ástæðan fyrir því að ég tók skrefið í pólitík var ekki síst það að ég vildi taka þátt í því að byggja hér upp fjölbreytta og alþjóðlega borg. Auðvitað vildi ég hafa hana svona smá Evrópu íslegna með, hefði alveg verið til í evru og ýmislegt fleira, því að við ætlum nú að ræða fjármál hérna seinna á fundinum. En það nú ekki það. Þess vegna fagna ég þessari þróun hjá okkur hér í dag. Það var, ég ætla að fá að taka okkur aðeins aftur tæp 2 til 2,5 ár. Þegar að, frummælandi Sabine Leskov borgarfulltrúi kom ágætlega inn á það hérna áðan, hvernig borgin hefur þróast. En þegar við síðan erum hér öll í heimsfaraldri í upphafi árs 2020, þá raungerist sú staðreynd mjög fyrir okkur í allri þjónustu og þeirri kerfislega sprettlaupi sem við fórum í hvað við erum orðin mikil fjölmenningaborg. Og það var ekkert hægt að kippa í gömlu aðferðirnar í því sprettlaupi varðandi þjónustu og við vorum vön. Nú þurftum við að gera hlutina öðruvísi. Við þurftum að upplýsa og deila öðruvísi. Og það var mjög hollt fyrir okkur sem samfélag að fá þann raunveruleika í fangið. Mér finnst bara þetta gríðarlega góður tímapunktur fyrir okkur, taka málin áfram í anda fjölmenningar. Ég þakka fyrir þessa umræðu retoríkina aðlögun eða inngildingu. Mér fannst, ég bara segi kærar þakkir borgarfulltrúi Sabine Leskov. Þetta algjörlega réttur málskilningur og auðvitað eigum við að tala inngildingu. Og ég tók þetta til mín, ég hef alveg örugglega sagt aðlögun einhvern tímann og ég ætla að fara að hætta því. Ég bara lofa því. Þannig ef ég segi það, þá það mistök. Ég segi bara áfram gakk í þessu. Og mér langar aðeins að draga inn, af því að það búið að taka hérna nokkra borgarfulltrúi Skúli Magnússon kom inn á börnin og borgarstjóri Dagur Bjarkisson kom inn á stóru málin hérna í borginni. Mér langar líka að draga fram að því að við erum orðin þetta fjölbreytt samfélag, þá eigum við líka að horfa til ört vaxandi aldraðshóps sem hér á fjölmenningargrunni. Bæði fólk sem hefur búið hér lengi en líka fólk sem að flytja til okkar. Þannig að þegar við erum að hugsa þjónustu kerfin okkar, hugsa ekki bara leikskólana eða skólana, hugsa líka þann ört stækkandi hóp aldrara sem fjölmenningartengdur af erlendu bergi brotin eða hérna í annarri eða þriðju kynslóð. Þannig að ég legg það svona sérstaklega inn í umræðuna. Annars bara finnst mér þetta mjög fín tillaga. Hlakka til að fá að taka þátt í henni og óska eftir því að það verða á sem breiðustum grundvelli
Þetta eitthvað sem við eigum saman og eigum að standa saman að og við eigum að fá mörg mismunandi sjónarhorn að þessu og við eigum að gera þetta vel og þess vegna lengi ef þess þarf við eigum allavega að gera þetta vel. Takk fyrir. Þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er Friðjón Friðjónsson borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn, ég langaði til þess að koma hérna stuttlega upp bara og taka undir þessa tillögu og lýsa yfir ánægju. Málið stendur mér nærri og ég vildi bara segja að við sjálfstæðismenn ætlum að styðja þetta mál. Það er engin ágreiningur að við þurfum að gera betur í þessum málaflokki og ég vil taka undir með borgarfulltrúa Skúla Helgasyni að það verði mjög jákvætt að tekin verði saman hvítbók málaflokkin. Þó væri ekki nema bara til þess að varpa betri ljósi á stöðuna. Hér eru margir ólíkir hópar af ólíkum bakgrunn, ólíkum menntunarstigi frá sama landi, ólíkir stétt og svo framvegis og það allt hefur áhrif á upplifun þeirra hér og þátttöku í samfélaginu. Þannig að já, svo langaði mig bara til þess að hvetja Ráðhúsið til þess að líta sér nær og vera duglegri við að fá til sín fólk af ólíkum uppruna. Þannig að þetta var nú bara svona stutt að ég vildi segja vel gert og það er ekki allt saman í ágreiningi hérna. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Okkur í Sjálfstæðisflokknum líst vel á þessa tillögu eins og kom fram í máli Friðjóns Friðjónssonar borgarfulltrúa þá samþykkjum við þetta, komum til að gera það. Og ég vil nú svona aðeins, því að borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir kom inn og við þurfum að sjá svona hvað fara að taka tillit til allra aldurskeiða í þessu. Og þá langar mig nú aðeins að nefna hérna það sem það er börn af erlendum uppruna. Þetta hefur verið smá svona eins og við þekkjum, þetta er kannski eitt vandamál en það er svona, það er horft til þess að þau skila sér ekki alveg nógu vel í kannski tómstundir og íþróttir og því um líkt. Og þetta hefur verið svona komið fram í sumum hverfum borgarinnar allavega og það er að ýmsum ástæðum sem við svo sem vitum, það er búið að kanna þetta og þjónustumiðstöðvar hafa kannað þetta en við þurfum einhvern veginn að huga því að gera þetta léttari. Þetta er svona félagslega sterkt ef að þessi ungmenni taka þátt í einhverju svona starfi, tómstundum eða íþróttum og einhver félagsfærni náttúrulega. Og síðan er náttúrulega líka það að það er náttúrulega í dag er þáttaka foreldra farin að vera heilmikil í svona tómstunda og íþróttastarfi barna og það er má segja félagslega sterkt fyrir þá foreldrarna einnig. Þannig að ég vil svona koma þessu aðeins að og ég held að það væri gott að fá kannski íþróttafélögin í lið með sér í átaki í þessu að þetta sé svona, já, unnið í því að fá börn af erlendu bergi brotið í þess tómstundir og íþróttir allan í meira mæli og auðvitað eru þau í þessu einhver en það er ábyrjandi það vant að það er stór hluti er ekki í þessu. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, tekur þá til máls Einar Sveinbjörnsson. Einar Sveinbjörn Guðmundsson, fyrirgefðu Einar minn. Kannski var það því að það er svo mikið sól í hjarta. Ja. Fundarforseti, ágætu borgarfulltrúar, Flokkur fólksins styður þessa tillögu
Flokkur fólksins flokkur alls fólks, alveg óháð uppruna, trúarbragða eða kynhneigða viðkomandi. Fulltrúi flokks fólksins styður þess vegna allar umbætur sem stuðla að aukinni virkni fólks og sérstaklega barna af erlendum uppruna til þess að hafa áhrif og taka þátt í þjóðfélaginu sem það býr nú í. Að auka virkni og þátttöku fólks af erlendum uppruna og einnig að rýma við atvinnuþróun og annað sem byggir grunninn undir sjálfstæði og velferð hvers einstaklings. Fjölmenningarstefna ætti því væntanlega að vera þess eðlis að hún stuðli að því að auka tækifæri alls þessa fólks sem í borginni býr og hlúi leið að menningu fólks, hvort sem það af erlendum uppruna eða ekki. Eins og kom fram hjá hv. forseta að þá fullt af Íslendingum líka sem þarf að hlúa að og auka virkni þáttöku eins og allra annara. Þannig að fjölmenningarstefna eins og maður ætti að skilja þetta hún inniheldur líka Íslendinga í rauninni. Útlendinga, Íslendinga, það sem hlúða öllum og öllum sem veitt jöfn tækifæri og þeir sem þurfa á aðstoð að halda verði veitt sú aðstoð eftir bestu getu. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, tekur þá til máls Helgi Ás Grétarsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér lagt til að sett verði stefna fjölmenningarborgina Reykjavík og eins og fram hefur komið þá hyggjast fulltrúar Sjálfstæðisflokksins styðja þessa tillögu. Nú það svo að ég svo heppinn að sitja í fjölmenningarráði þar sem að Magna Gná formaður og það hefur verið ágætis reynsla og ég vil kannski koma að bara nokkrum punktum vegna þess að mér finnst mjög mikilvægt í þessum málaflokki að það sé ekki bara sögð falleg orð og hástemmdar yfirlýsingar heldur að það séu í raun og veru aðgerðir sem eru til þess fallnar að ná ákveðnum markmiðum og að það sé fjármagn sett til hliðar til þess að þeim markmiðum sé náð. Það þess vegna ágætt aðeins að rifja upp sögu fjölmenningarstefnu eða stefnu Reykjavíkurborgar gagnvart málefnum innflytjenda eins og það orð var gjarnan notað hér áður fyrr. Og hér ég til dæmis með plagg frá janúar 2009 frá Mannréttindaskrifstofu Reykjavíkurborgar horft til framtíðar, stefnumótun og aðgerðaráætlun í málum innflytjenda. Þetta sem sagt í janúar 2009 og þar aðeins lýst sögu hvernig Reykjavíkurborg hefur hagað þessum málum og á blaðsíðu 7 með leyfi forseta þá kemur meðal annars fram hver sé stefna Sambands íslenskra sveitarfélaga sem þá var samþykkt í janúar 2009. Og þar var meðal annars sagt að innflytjendur þekki réttindi sín og skyldur sem íbúar og hafi greiðan aðgang að þjónustu sveitarfélaga, að opinber þjónusta birtist innflytjendur sem ein heild án tillit til þess hvort ríki eða sveitarfélag bera ábyrgð á þjónustunni, að innflytjendur öðlist sem fyrst sömu stöðu og aðrir íbúar og séu viðurkenndir og virki þátttakendur í samfélaginu í hverju sveitarfélagi. Þetta eru markmið sem eru meira en 14 ára gömul og ég held að allir séu sammála og ég styð. Til dæmis á sínum tíma þá kom hér fyrrverandi eiginkona mín frá Tékklandi og þá kynntist maður eins og hvernig það að vera innflytjandi eða koma hingað til lands sem erlendur ríkisborgari. Og svo hefur líka lífsreynsla manns kennt manni það að mannfólkið allt eins í grunninn og alltaf að líta á hvern einstakling eins og hann kemur fyrir sjónir og hvernig hann kemur fram. Punkturinn með því að lesa upp þessi markmið
að fyrir stuttu þá vorum við í fjölmenningarráði í Gerðubergi þar sem við hittum margt gott fólk og ég vil taka hérna eitt fram sem ég finnst vera mjög mikilvægt að fyrir fáeinum misserum síðan að þá var sett að fót sendiherraverkefni í Breiðholti og ég verð að segja að ég er hrifinn af því verkefni vegna þess að það byggir að því að það séu ákveðnir einstaklingar sem hafi svona ítök eða áhrif innan síns tungumálasamfélags eða menningarsamfélags sem að hjálpi fólki í sambærilegri stöðu eða frá sama bakgrunni til þess að kynna sér betur þau tækifæri sem Íslands samfélag býr yfir. Og þar voru sem sagt margir sendiherrar og það var mjög vel heppnað að mínum mati. Þetta var haldið hvað núna í lok mars. En það var til dæmis á þeim fundi voru 2 fulltrúar frá Úkraínu, því að núna höfum við mjög marga frá Úkraínu. Og þá kom að mínum mati í ljós að frá sjónarhóli þeirra sem að flytja hingað til lands þá lítur það ekki þannig út að þessi markmið sem ég var að minnast hérna á að einstaklingarnir eru upplifað þannig. Þannig að það er nauðsynlegt að mínum mati vegna þess að ég vil standa fyrir pólitík sem gengur ekki út á fagurgala, sem gengur út á það að það séu aðgerðir, það sé fjármagn og það sé komið praktískum hlutum á stað til þess að bæta tækifæri fólks. Þannig að það er í þessari tillögu sem er ágætt út af fyrir sig og ég vona að það komi gott út úr henni, að mér finnst vera mjög mikilvægt að þegar verið að forgangsraða fjármagni í þennan málaflokk, að það séu sett á fót eitthvað svona verkefni þar sem við færum valdið til fólksins sjálfs, þar sem við hjálpum því að fóta sig í íslensku samfélagi. Að lokum vil ég bara segja það að ég hlakka til á þessu kjörtímabili að starfa í fjölmenningarráði og ég tel mikilvægt að það ráð komi með einhverjum hætti að þessari vinnu sem að tillagan gengur út á og sú sérþekking og reynsla sem þar er fyrir að finna verði notuð og að í raun og veru að sé meiri vikt lögð í það ráð í allri stefnumótun hérna á vegum Reykjavíkurborgar. Þannig að svona á heildina litið þá verðum við að horfa á þann stríðastraum fólks af erlendu borgarbróti sem eru að koma hingað til Reykjavíkur sem tækifæri, ekki sem ógn. En til þess að svo megi verða, þá verða verkin að tala. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar, það er Sabine Leskov. Gjörðu svo vel. Já, ég þakka borgarfulltrúa Helga Óskarssyni fyrir sitt innlegg og tek undir og kannski vil útskýra þetta aðeins þó að við erum að skapa einhvern ramma með stefnumótun, þá var ég einmitt að leggja áherslu og það er ekki samlega að við þurfum að færa þessa vinnu líka yfir á sviðin, þannig að þau eiga eitthvað í því. Sviðin þurfa svolítið vera með okkur, eða ráðin þá líka, til að þýða þetta yfir á þeirra umhverfi, því að það er ótrúlega misjafnt. Hvort við erum að tala skóla frístundamál eða umhverfis- og skipulagsmál. Þannig að það er hugmynd einmitt á bakvið að gera nákvæmlega þetta þannig að það verður sem mest konkrétt, virkilega. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Helgi Ás Grétarsson. Gjörðu svo vel. Já, takk fyrir og afsakið, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil bara þakka þetta framlag frá Sabine Leskov.
undirstöðu atriði sem að ég vil leggja áherslu á að forgangsröðun sé þannig að einstaklingur sem kemur til dæmis frá Palestínu, Egyptalandi, Brasilíu, Kanada eða hvaðeina öðru landi, að hann upplifa þannig að það sé hann sjálfur með aðstoð samfélagsins sem hafi tækifæri til þess að gera eitthvað gott fyrir sjálfan sig og fyrir samfélagið. Honum nokk sama hvort að það sé þjónusta frá stjórnarráðinu eða frá ráðhúsinu. Þannig að mér finnst bara að vera mjög mikilvægt atriði að við beinum athygli okkar að fólkinu sjálfu og veitum þeim kraft og vald, en ekki að það sé bara eitthvað sem að tengist stjórnsýslukerfi Reykjavíkurborgar. Þetta bara undirstöðu atriðið vegna þess að það þannig sem að við tryggjum það sé raunverulegur fjölbreytileiki og að einstaklingurinn sjálfur geti fundið fóta sína í okkar samfélagi. Borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari. Takk fyrir það og lokar þá umræðu í varðandi þessa tillögu frummælandi Sabine Leskov, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Forseti, ég þakka fyrir góða umræðu hér og undirtekti. Til að vera viss hvað maður vill, þá getur stundum verið hjálplegt að skilgreina það sem maður vill alls ekki. Það ekki langt síðan augun heims beindust að Katar, þar sem heimsmeistarakeppnin í fótbolta fór fram. Í Katar búa tæplega 300.000 innfæddir Katarbúar sem tala opinbera tungumáli, eiga auðlindi landsins og hafa aðgang að miklum lífsgæðum. Það sama gildi þar í landi fyrir hóp svokallaðra expats, hámenntaðra útlendinga sem boðið þangað til að vinna, til dæmis í tæknigeiranum, þar sem mikið þörf fyrir þeirra sérþekkingu. Þau eru á góðum launum og hafa það ágætt í sínu enskumælandi búblu, en taka ekki þátt í samfélaginu, ætla nú ekki að stoppa lengi, halda fljótlega áfram til Barcelona eða Berlínar. Hins vegar búa í Katar líka í dag 2 milljónir farandverkamanna sem vinna þar láglaunastörf. Þetta fólk sem nýtist vel, bæði innfæddum og expat-hópnum, en fær ekki aðgang að þessum lífsgæðum, fær aldrei aðgang að betri störfum, sem horfi upp á börnin þeirra fá ekki heldur betri tækifæri en þau sjálf. Samanburður við Katar kannski mjög ósanngjarnt, jú, eitthvað, sannarlega eru vinnuaðstæður innflytja hér alls ekki sambærilegar, þó að við vitum samkvæmt vinnueftirlitinu að vinnuslýsatíðni helmingur hærri hjá fólk af erlendum uppruna. En getum við unnið saman með þetta að við viljum ekki vera Katar norðursins? Hvernig borgarsamfélag viljum við vera eftir 10 ár? Það eru margar spurningar sem þarf að svara, sérstaklega ef við missum íslenskuna sem samskiptatungumál hér á landi. Hvað þýðir það fyrir borgina ef íslenskan ekki lengur til dæmis til staðar fyrir menntun barna, ef stór hópur foreldra skilur ekki íslensku, eða börn í skólum þar sem ekki kennt á íslensku. Ef við viljum freka halda okkur við að bera okkur saman við Norðurlöndin, ef við viljum samfélag þar sem börn fái tækifæri til að njóta sín til fulls, óháð uppruna eða efnahag, þá þurfum við að taka okkur á. Fyrst og fremst þurfum við að setja upp innflytjagleraugun alls staðar eins og við höfum lært að setja upp kynjagleraugun. Þetta þekking sem nýtist hér. Þetta ekki bara abstrakt hugmyndafræði, heldur að hætta að þýða þetta yfir alls staðar. Hvernig gengur innflytjendum að sækja hundaleyfi, byggingaleyfi, starfsleyfi? Borgin opin fyrir þau sem koma með nýja hugmyndir? Fara innflytjendur í söfn eða í sund? Fá listamenn af erlendum uppruna viðurkenningu og pláss í menningarlífinu? Inngilding mælanlegt markmið þátttöku allra í því sem samfélagi hefur upp að bjóða í menntun, atvinnumöguleikum, lýðheilsu, opinberri stjórnsýslu, menningu eða íbúðalýðræði. Þáttaka allra í samfélaginu andstæða við útilokun og til þess að ná því markmiði þarf að auka sýnileika þeirra mismunandi möguleika sem í boði eru og ryðja á vegi hindrunum. Fjölbreytileiki felur í sér betri ákvarðanatöku, fleiri hugmyndir. Þetta efast fáir, til dæmis en vanmettir í viðskiptalífinu að blanda stjórnir
af konum og körlum skila betri árangri. Mismunandi sjónarmið eru uppi, áhættusækni fær á sig annan blæ og það fram eftir götu. Inngilding þýðir ekki að við gerum enga kröfur, til dæmis varðandi íslenskukunnáttu eða mannréttindi sem gilda í okkar samfélagi hér. Inngilding einfaldlega öðruvísi nálgun, annað viðhorf. Þetta í raun undirstaða jákvæðrar þróunar. Inngilding krefst hins vegar af kerfinu að það sé nægjanlega sveigjanlegt til að öll hafi tækifæri til að taka þátt. Við þurfum sem sagt ekki alvörunarstefnu eða fjölmenningastefnu fyrir innflytjendur, heldur algilda hönnun fyrir allt samfélagi. Hlakka til að taka þátt í þessari vinnu og við boðum bókun. Borgarfulltrúinn hefur þá lokið máli sínu og umræða þennan dagskrárlið henni lokið. Nú ætlum við að fara í atkvæðagreiðslu. Hér liggur fyrir tillaga. Erum við ekki öll, ef allir líta nú til síns heiðu. Kæra borgarstjórn, þá komið að því að greiða atkvæði tillögu borgarfulltrúa Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar mótun stefnu fjölmenningarborgina í Reykjavík og þeir sem eru samþykkir því tillögunni gefislega skeiðmerki. Og hún samþykkt einróma. Takk fyrir það. Þá erum við komin að máli númer 2 á dagskrá fundarins í dag og það umræða fjárhag Reykjavíkurborgar að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og með vísan til 2. málsgreinar 25. greinar samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar og fundarstjórn borgarstjórnar leggur forseti til að umræðan þennan dagskrárlið verði lokið eftir 2 klukkutíma. Frummælandi í þessu máli Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins. Takk fyrir. Forseti, ágæta borgarstjórn, við höfum sett hér á dagskrá fjárhagsstöðu Reykjavíkurborgar til umræðu í borgarstjórn í dag og ekki vanþörf á. Það hefur nú verið tilefni oft áður og oft undanfarið og við munum auðvitað halda þessari umræðu áfram á næstu vikum þegar ársreikningur verður gerður opinber og svo framvegis, en við töldum fullt tilefni til að taka umræðuna hins vegar strax í dag. Þannig að ég vona bara að það verði virk þáttaka og að fólk hafi sömu áhyggjur af stöðunni og við í Sjálfstæðisflokknum gerum. En í sveitarstjórnarlögum þá birtist okkur ákveðin meginregla ábyrga fjármálastjórn og þar talað að það sé okkar hlutverk að sjá til þess að rekstri, fjárfestingum og ráðstöfun eigna og sjóða sé þannig hagað á hverjum tíma að sveitarfélagið muni til framtíðar geta sinnt skyldubundnum verkefnum sínum. Þetta hálfgerð regla að sveitarfélagið verði að vera sjálfbært í sínum rekstri. Og Reykjavíkurborg hefur nú flaggað á það sjálf áður að óttast að vera ekki og verða ekki sjálfbær til margra ára í sínum rekstri ef ekki komi stórkostleg framlög frá ríki. Borgin setur sér í fjárhagsáætlun ákveðna fjárhagslega mælikvarða jákvæða rekstrarniðurstöðu að hlutfall launakostnaðar af útsvars- og jöfnunarsjóðstekjum fari ekki yfir 80%. Veltu við frá rekstri sem hlutfall af tekjum séu líka yfir ákveðnu viðmiði, veltu við frá rekstri á móti áborgurum lána og skuldbindinga sé yfir 1 og lántaka sé að hámarki 70% af fjárfestingum. Og við sjáum að strax í fjárhagsáætlun þessa árs þá verður engu þessara markmiða náð. Víkjum aðeins að markmiðunum að rekstrarniðurstaða sé jákvæð sem nú svo mjög eðlilegt og sjálfsagt markmið í rekstri hvers sveitarfélags eða hvaða rekstri sem í sjálfu sér. Við höfum ekki fengið birtan opinberlega ársreikningin þannig að við byggjum hér í dag á útkomuspánni sem birtist okkur fyrir áramót og við höfum nú reyndar heyrt ítrekað á undanförnum mánuðum að hún teikni kannski upp dekkri mynd en raunin verði en við verðum bara að sjá hvernig það fer. En 15,3 milljarða rekstrarhalli af A-hluta það sem birtist okkur í þessari spá. Þá gott að víkja að áætlun fyrir síðasta ár en hún gerði ráð fyrir 2,8 milljarða halla. Þannig að hér erum við að tala nærri 6-faldan halla miðað við áætlanir.
Svo áfram gert ráð fyrir rekstrarhalla á þessu ári eða sem nemur tæpum 6 milljörðum. Þannig að við auðvitað lýsum miklum áhyggjum af þessari stöðu. Það líka markmið í rekstri borgarinnar að hlutfall launakostnaðar fari ekki yfir 80% af samanlögðum útsvars- og jöfnunarsjóðstekjum. Það kemur fram í áætluninni að starfsmönnum borgarinnar hafi fjölgað á síðustu árum nokkuð umfram lýðfræðilega þróun. Starfsmönnum fjölgar hraðar en íbúum. Launakostnaður var á liðnu ári 89% af samanlögðum útsvars- og jöfnunarsjóðstekjum árið 2022. Þannig að 89% af þeim útsvarstekjum sem renna hér í borgarsjóð að viðbættum jöfnunarsjóðstekjum fari að greiða laun opinberra starfsmanna. Þá má skoða og við höfum skoðað þessar tölur áðan hvernig verður breytingin á starfsmannafjöldanum milli ára frá 2022 til 2023 og þá sjáum við að hlutfallslega mesta aukningin eiga sér stað í miðlægri stjórnsýslu og við setjum stórt spurningamerki og rautt flagg á það. Það aukning í velferðarþjónustu og ef maður rýnir það þá virðist það vera á eðlilegum stöðum, það virðist vera í þjónustunni við fólk og við skjólstæðinga velferðarþjónustunnar og það vel, en við setjum líka rautt flagg á þessa fækkun inni á skóla- og frístundasviði. Því þar sannarlega þörf á auknum mannafla til að geta annað eftirspurn eftir til dæmis leikskólaplássum. Þannig að hér sjáum við hlutfallslega mest aukning í miðlægri stjórnsýslu, eða 13%. Starfsmenn A-hluta voru við árslok 2022 11.703 og hefur frá árinu 2017 fjölgað 25%. Og það auðvitað gríðarlega mikið og ekki síst ef við lítum til þess að íbúum hefur yfir sama tímabil aðeins fjölgað 10%. Og svo það markmiðið lántökuna. Hún sé að hámarki 70% af fjárfestingum. Skuldir samstæður Reykjavíkurborgar jukust 35 milljarða tæplega árið 2022 og þar af í þetta skiptið var megnið af því í A-hlutanum og það hefur nú ekki oft verið þannig. En á síðasta ári var megnið af lántökunni, hún átti sér stað í grunnrekstri borgarinnar eða sem nemur 32 milljörðum. Og ef við brjótum þetta niður í upphæðir sem kannski fólk á auðveldara með að skilja, þá erum við að tala það að skuldir samstæðu hafi aukist 664 milljónir á viku á síðasta ári. 96 milljónir á sólarhring og 4 milljónir á klukkustund. Og kalla ég eiginlega eftir að skuldaklukkan gamla verði endurvakin. Hún mun allavega tifa ansi hratt. Reykjavíkurborg áætlar að lántaka tímabilsins 2023-2027, sem áætlunartímabilið í fjárhagsáætlun, verði 83 milljarðar króna. Þannig að skuldsetningin heldur áfram. Og lántaka verður 83% af fjárfestingum árið 2023 og það 13% frá því markmiði sem borgin sjálf setur sér. Þannig að stóra myndin sem að birtist okkur í fjárhagsáætlun og í útkomuspá sem veldur okkur gríðarlegum áhyggjum og það má auðvitað telja margt til en þetta svona stóra myndin, við erum að horfa upp á halla sem nemur 15,3 milljörðum, skuldaaukningu sem nam 35 milljörðum á síðasta ári og starfsmönnum hefur fjölgað 25% á 5 árum. Og þetta svona einföld birtingamynd af rekstri í vanda. Og hvers vegna skiptir þetta allt saman máli? Það þetta vegna þess að traustur rekstur sveitarfélags grunnforsenda þess að við getum veitt hér öfluga þjónustu. Og þá þetta hægt að gagnálykta þegar reksturinn stendur ekki vel, að þá stendur þjónustan ekki heldur vel og fólk finnur fyrir því á eigin skinni. Og við höfum séð það í biðlistavanda leikskólana sem ákveðin birtingamynd af rekstravanda í borginni. Við höfum séð það í viðhaldsvanda á skólahúsnæði og þessi tala sem birtist í fyrirsögninni hefur reyndar farið hækkandi. Við sjáum það í fjölda stjórnenda hjá borginni en í vikunni fer fram stjórnendadagur hjá Reykjavíkurborg og þar verða tæplega 600 manns sem eiga rétt á að sækja þann fund. Allt eflaust stórgott fólk, máli snýst ekki það en hvort að við höfum ráðað að hafa það allt í vinnu, það önnur saga. Og svo það stjómoksturinn, önnur birtingamynd af slæmum rekstri. Það áhugavert á þessari stundu að bera saman stöðuna í Reykjavíkurborg og Árborg vegna þess að Árborg hefur verið mikið til umfjöllunar á undanförnu. Þar hefur verið gripið til sérstakra aðgerða vegna vanda í rekstrinum. Ef við skoðum stöðuna í Reykjavík þá barst Reykjavíkurborg 28. febrúar síðastliðinn bréf frá eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga og í bréfinu var óskað eftir að það kynnt borgarstjórn og það tekið til afgreiðslu, það hefur ekki enn verið gert. Og þar var talað að sveitarfélagið uppfyllti ekki tiltekin lágmarksviðmið í rekstri sínum, ekki fjármálareglur sveitarfélaga sem skilgreindar í lögum og reglum
og áætlanir, það flaggað á áætlanir gerir ráð fyrir taprekstri, lítilli framlegð og verulegri skuldaaukningu. Ef við skoðum stöðuna í Árborg þá barst Árborg líka bréf frá eftirlitsnefndinni. Viðbrögðin þar voru allt önnur. Þar var ákveðið að bregðast við og ráðast í aðgerðir og upplýsa íbúa og viðurkenna vandann. Og þar sama staða uppi. Sveitarfélagið uppfyllir ekki að óbreyttu fjármálareglur sveitarfélaga í lögum og áætlanir gerir ráð fyrir taprekstri, lítilli framlegð og verulegri skuldaaukningu. Og þar brugðist við með því að blása til íbúafundar og ræða leiðir út úr skuldavandanum. Þá ágætt að skoða hvað sameiginlegt með rekstri Árborgar og rekstri Reykjavíkurborgar. Og á þessum íbúafundi sem Árborg blés til að þá var ágætt kynning frá KPMG sem hefur verið gerð opinber og þar var svona flaggað á ákveðna áhyggjuþætti í rekstrinum sem valda því að það gripið til aðgerða. Og einn af þessum þáttum eitt rauða flaggið sem að þarna var flaggað var neikvæð rekstrarniðurstaða. Og þá ágætt að skoða hvernig staðan í Reykjavík í samanburði við Árborg. Markmiðið auðvitað að rekstrarniðurstaðan sé jákvæð. Hún var neikvæð í báðum sveitarfélögum á liðnu ári. Verður neikvæð í báðum sveitarfélögum á þessu ári. Áfram neikvæð í Árborg á næsta ári en skyndilega verður hún jákvæð í Reykjavík á næsta ári. Og ef maður skoðar forsendurnar á bak við það, þá borgin að gera ráð fyrir að ríkið muni koma með umfangsmiklum hætti inn í málaflokk fatlaðs fólks á næsta ári. Ég veit ekki hvernig það áætlað eða hver upphæðin en þetta svona kannski frekar að einhverju leyti óábyrg áætlanagerð, þó ég taki undir að ríkið þurfi sannarlega að stíga með sterkari hætti inn í fjármögnun þess málaflokks. Framleiða hlutfall undir lágmarksviðmiði. Það annað sem flaggað á í kynningunni í Árborg. Lágmarksviðmiðið var fyrir Reykjavík árið 2022 9,3% en reyndist mínus 1,4%. Þetta eitthvað sem eftirlitsnefndin flaggar á í bréfi til borgarinnar. Í Árborg var þetta hlutfall mínus 2%, þannig að þarna staðan bara nokkuð sambærileg milli sveitarfélaga álíka slæm. Annað flagg, veltufé frá rekstri sem hlutfall af tekjum undir lágmarksviðmiði. Þetta líka flaggað á í bréfi eftirlitsnefndarinnar til borgarinnar. Lágmarksviðmiði fyrir borgina á liðnu ári var 4,6% en það reyndist 0,3%. Hlutfall í Árborg reyndist 4,5% sem var undir viðmiði fyrir það sveitarfélag. Þannig að hér staðan mjög samanburðarhæf, jafnvel verri í Reykjavík en Árborg. Skuldaviðmið yfir lögbundnu hámarki. Lögbundið hámark fyrir skuldaviðmið samstæðunar 150%. Sveitarfélögin á undanþágu núna í nokkur ár vegna COVID en hins vegar þá þetta flaggað af eftirlitsnefndinni og þetta hlutfall reyndist 154% í Reykjavík árið 2022, 160% í Árborg. Þannig að bæði sveitarfélög yfir lögleyfðu hámarki. Það talað að skuldir á hvern íbúa séu allt og háar. Heildarskuldir og skuldbindingar A og B hluta í Árborg reyndist vera 2 milljónir á íbúa 2021, 3,1 á íbúa í Reykjavík 21, 3,3 á íbúa 2022. Og hér sýnist mér ég hafa klárað tímann allt og fljótt, ekki satt? Þannig ég þarf eiginlega að fá að koma upp í aðra ræðu. Setið á mælskrá. Já, takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Hægt að fá að koma bara? Nei. Okay. Takk fyrir. Takk fyrir. Og... Nei, ég meina, hvað er startaræðu? Við getum það. Og forseti mun setja borgarfulltrúan á mælskrá aftur og tekur þá til máls borgarstjóri Dagur B. Eggertsson Björnsvel. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil nú byrja á því eins og annað ekki kurteist en að þakka borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins fyrir að taka fjármálin hér á dagskrá. Það veitir raunar þannig til að í næstu viku verður kynntur ársreikningur Reykjavíkurborgar og næsti borgarstjórnarfundur verður meðal annars helgaður honum. Þannig að það verða ýmis færi að fara yfir fjármálin. Þannig að ég vil leggja áherslu á það að hér ekki verið að tala út frá upplýsingum úr ársreikningi vegna þess að hann verður birtur í næstu viku, heldur upplýsingum sem að birtar voru í tengslum við fjárhagsáætlun þessa árs og til næstu 5 ára sem að mælt var fyrir hér í haust og samþykkt og fól í sér auðvitað umfangsmiklar aðgerðir fyrir þetta ár og næstu ár sem að varða umræðuna hér.
Þessu vildi ég halda til haga en leið þakka frumvarpanda fyrir að þó að kjörnir fulltrúar séu komnir með upplýsingar úr ársreikningi þá hélt frumvarpandi sig við þær upplýsingar sem birtar hafa verið í útkomuspá síðasta árs. Við erum með mjög skýra framtíðarsýn og mjög skýra aðgerðaáætlun í fjármálum eins og fjárhagsáætlun ber með sér. Fjármálastjórn okkar miðar að sjálfbærni til lengri tíma litið. Í því felst að rekstur skili afgangi og borgarsjóður standi undir skuldum og skuldbindingum á hverjum tíma áður að gengi sé á eignir og þjónustu í samræmi við lögbundnar skyldur. Að því að hér verið að tala bréf frá eftirlitsnefnd sveitarfélaga þá voru slík bréf send út á þessu ári til mjög margra sveitarfélaga af mjög ólíkum ástæðum og það bara einkennilegt og býsna óábyrgt af Sjálfstæðisflokknum að reyna að tala eins og fyrst og fremst 2 sveitarfélög hafi fengið slík bréf og af sömu ástæðu. Meginþorri sveitarfélag á höfuðborgarsvæðinu fékk bréf frá eftirlitsnefndinni. Og aðeins þessi 2 viðmið laganna, jafnvægisreglan annars vegar, að þá erum við að virða hana, höfum verið langt sunnan hennar líka þegar kemur að skuldaviðmiði. Það sem að gerast varðandi sveitarstjórnarlögin að Orkuveitan kemur inn í útreikningana núna á þessu ári og þá fer borgin í kringum 150%. Vegna þess að það ekki búið að taka afstöðu til þess hvort að þetta viðmið verði áfram svona eins og flest málefnaleg rök mæla fyrir en ég tók eftir því að oddviti Sjálfstæðisflokksins sparaði við sig að gera miklar athugasemdir við það þegar ég hélt því fram í umræðunni nýverið að við höfum séð það svartara þegar kemur að skuldaviðmiði og skuldum á Sprengisandi hér helgina og til hvers ég eiginlega að vísa? Af hverju hægt að segja að við höfum séð það svartara þegar kemur að skuldum? Það nefnilega vegna þess að þegar að Sjálfstæðisflokkurinn fór frá völdum, það að vísu býsna langt síðan, árið 2010, að þá voru skuldirnar 275% hreinar skuldir miðað við tekjur á þeim tíma og það hefur verið meginverkefni við stjórn borgarinnar alveg síðan að ná þeim niður það bil kringum 150% af tekjum í samstæðunni eins og að var fyrir hrun. Þetta verður ekki komið til af sjálfu sér. Við höfum farið í endurskipulagningu reksturs allra fyrirtækja og verið reglulega í hagræðingur og aðhaldsaðgerðum í A-hlutanum og rekstri borgarsjóðs í gegnum þennan tíma. Ef við skoðum skuldahlutfall í samhengi út frá tölunum sem birtast í fjárhagsáætlunum ríkis og sveitarfélaga, þá erum við með svipað skuldahlutfall og nágrannar okkar, heldur lægri en ríkið og þau sem skulda mest miðað við tekjur, eins og Seltjarnarnesbær og Hafnarfjörður. En ég með þess að segja að það sé ekki viðfangsefni að glíma við fjármálin í núverandi stöðu? Nei, alls ekki og það hef ég aldrei sagt. Þetta útkomuspáin sem birt var með fjárhagsáætlun og þarna sést að útkomuspáin 15 milljarðar neikvætt. Þar hafa stórum hluta liðir sem eru vegna ytri þátta, 6 milljarðar vegna verðbólgu, stórar fjárhæðir vegna lífeyrisskuldbindinga, áhrifa COVID á stóru málaflokkan okkar og snjómoksturinn og strætó og alls gerir þetta 15 milljarða. Verðbólgan hefur svona mikil áhrif inn í reikningana vegna þess að Hagstofan spáði miklu lægri tölum og það tók að breytast inn á miðju ári. Þess vegna þessi sveifla og það ekki peningar sem að fara út úr kassanum, heldur uppreiknuð skuldbinding á verðtryggðu lánum til lengri tíma. En enga síður fært svona inn í bækurnar. Aðeins varðandi COVID-kostnaðinn, á stóru COVID-árunum var beinn COVID-kostnaður Reykjavíkurborgar 4 milljarðar annars vegar og 3 milljarðar hins vegar og verulegur kostnaður líka vegna fjórðu bylgjunnar í fyrra.
rekstraniðurstaða síðustu ára var þess vegna mjög neikvæð og þetta líka úr gögnum með fjárhagsáætlun í vor á þessum COVID-árum komandi úr býsna sterkri rekstraniðurstöðu og sterku veltufé frá rekstri fyrir COVID. Og verkefni okkar í fjárhagsáætlun síðastliðið haust var að snúa þessu. Það sem risastórt mál í því, og hér verið að segja eins og Morgunblaðið hefur líka sagt, að við höfum verið að senda Alþingi ábendingar og áskoranir það að fjármál sveitarfélaga, þar með talið borgarsjóðs, verði ekki sjálfbær nema tekið sé á af sanngirni málaflokki fatlaðs fólks. Sá málaflokkur hefur verið í 15 milljarða halla miðað við 2021. Við vitum hann meiri á síðasta ári, líklega nálægt 9 milljörðum bara hjá Reykjavíkurborg miðað við framlög ríkisins, en þó kom aðeins inn núna áramótin, en þetta bil þarf að brúa. Og ég skora á borgarfulltrúa í Reykjavík sem eru einu sjálfstæðismennirnir á landinu sem eru linir í baráttu, pólitískri baráttu í öllum þessum fjölmiðlaviðtölum að kalla eftir leiðréttingu á þessu vegna þess að þetta að setja fjárhag sveitarfélagi í erfiða stöðu í Kópavogi, í Hafnarfirði, í Garðabæ, á Seltjarnarnesi og land allt. Það ofboðslegur freistnivandi í pólitík að reyna að stilla umræðinu þannig upp að það sé ekkert við að eiga í fjárhagslegu umhverfi sveitarfélaga en það sé Reykjavíkurvandi. En það öðru nær. Reykjavík hefur að mörgu leyti geta farið í gegnum COVID með meiri fjárfestingar og öflugri rekstur heldur en flest önnur sveitarfélög, en öll eiga það sameiginlegt, það þarf að leiðrétta málaflokk fatlaðs fólks. En hvað gerðum við í haust? Við fórum í hagræðingaraðgerðir, þær voru á mjög mörgum sviðum og hvernig birtist það í fjárhagsáætluninni? Það birtist í því að við erum að stefna að 9 milljarða viðsnúningi í fjármálum borgarinnar á þessu ári. Á einu ári erum við í A-hlutanum að stefna að 9 milljarða viðsnúningi úr 15 milljörðum sem við spáðum í 6 milljarða. Það gríðarlegt átak. Og við gerðum betur. Við endurskoðum líka stefnuna til 5 ára og við riðuðum seglin í fjárfestingum. Við fórum út í fjölbreyttari leiði varðandi fjármögnun fjárfestingarna með því að vera ekki bara á skuldabréfamarkaði heldur semja beint banka að við gætum dregið á lánalínur ef að það reyndist hagstæðara á ákveðnum tímapunktum. Og þetta langtíma lánalínur og við metum þá á hverjum tíma hvernig hagstæðast að fjármagna okkur. En þessar áherslur í samræmi við þessa framtíðarsýn sjálfbæran rekstur, nær til allra þátta í rekstri A-hlutans, nær til lækkunar launaútgjalda í hlutfalli af tekjum, nær til innkaupa og stafrænnar umbreytingar, nær til þess að tryggja að jafnframt að húsnæðisuppbyggingin í borginni nái fram að ganga, að viðhaldsáætlunin, meðal annars til að taka á myglu í skólum, nái fram að ganga, að nýir skólar og leikskólar rísi enga síður, en að það sé gætt hagkvæmni í hönnun og byggingum, að huga sé að fjármagnsskipan í B-hlutanum, þar sem við liggjum með mjög mikið eigið fé sem ekki að skila nægilegum arði og að leggja grunn að öllu þessu með góðri áætlanagerð. Og það töflur í fjárhagsáætluninni sem sýna hverju þetta breytir. Bæði fyrir A-hlutan en líka samstæðuna, þar farið úr rauðu yfir í gult og síðan grænt. Og þetta höfum við gert áður og munum gera aftur
og ég kalla alla til verka í því efni. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu. Tveir hafa óskað eftir að koma upp í andsvar, Kjartan Magnússon og Hildur Björnsdóttir. Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég mun fjalla aðeins betur ræðu borgarstjóra á eftir. Mér fannst hún sveiflast mjög á milli óskhyggju og örvæntingar. En aðeins eitt í ræðinu sem ég ætla að nefna hér, og það var línuriti sem borgarstjóri sýndi og sagði að við hefum séð það svartar í fjármála borgarinnar og talaði mikla skuldaaukningu sem varð á árunum 2008 til 11. Þetta línurit sem hann hefur reyndar oft sýnt áður skólabókardæmi óheiðarlega framsetningu á talnaefni. Skuldir hækkuðu á þessu tímabili, það alveg rétt, út af miklum skuldum Orkuveitunar sem voru að miklu leyti erlendar skuldir og það sem þarna gerðist 2008 það að krónan hrundi og þá var sjálfsögðu snar hækkuðu erlendu skuldirnar. Þannig að þá komu þetta í ljós þar sem þessi tafla sýnir hvað var óskynsamlegt að hlaða upp erlendum skuldum í svona viðkvæmu hagkerfi þegar það síðan krónan hrynur og skuldirnar hækka. Nú, af hverju var Orkuveitan svona skuldug? Hún var vegna þess að frá stofnunni var ákveðið að stofnun hennar árið 2000 aldamótin. Þá var farið í mjög miklar svokallaðar fjárfestingar. Það voru keyptar 25 veitur út allt land, víða á landsbyggðinni. Það voru miklir peningar settir í fjarskiptastarfsemi línunet. Það var ákveðið að fara í Hellisheiðarvirkjun, rækjueldi, hörframleiðslu, byggingu Orkuveituhússins og svo má áfram telja. Þetta voru tugmilljarðar eða upp undir 100 milljarðar króna og auðvitað af mikilli óskynsemi var hlaðið upp erlendu skuldum en það leyti sem þetta var alltaf að gerast þá byrjaði Dagur B. Eggertsson, núverandi borgarstjóri, sinn pólitíska feril og hans fyrsta verk var að verja þessa mikla skuldaaukningu Orkuveitunar sem við sjálfstæðismenn gagnrýndum alla tíð. Hann varði þessa skuldaaukningu með oddi og egg og skrifaði meðal annars fræga grein í Morgunblaðið sem hét eftirsóttustu skuldir landsins sem voru sjálfsögðu skuldir Orkuveitunar. Og þessar skuldir síðan tvöfölduðust og það ótrúlegt að hann skuli ekki kunna skammast sig meiri svo að hann reyna að nota þetta til árása á pólitíska andstæðinga. Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég var í ræðu mína að rökstyðja þá fullyrðingu að við höfum oft séð það svartara í fjármálum Reykjavíkurborgar og hreinar skuldir sem hlutfall af tekjum þegar við tökum við eftir Sjálfstæðisflokkinn voru 275%. 275%. Okkur hefur tekist að helminga hlutfall skulda, hreinna skulda af tekjum síðan og gera aðri betur. Viðskilnaðurinn í Orkuveitunni var nú þannig og borgarfulltrúinn sem hér kvaddi sér hljóðs var nú stjórnarformaður sem skildi þannig við að þurfti að fara í 50 milljarða björgunaraðgerðir sem hét planið og var til 5 ára og tókst vel. Það hefði verið hægt að hefja planið þegar Kjartan Magnússon borgarfulltrúi var stjórnarformaður Orkuveitunar en gerði það ekki. Það var skilið eftir fyrir aðra og við erum að njóta þess núna vegna þess að hluti af þessari skuldalækkun að sjálfsögðu gríðarleg lækkun skulda hjá Orkuveitu Reykjavíkur. Það hins vegar alveg rétt hjá borgarfulltrúanum að það voru meðal annars ytri aðstæður sem leiddu til þessara hækkunar á skuldum og það var gengisfellingin og það var verðbólgan. Og núna erum við að tala hvað? Að aukin verðbólga leiði til hækkunar skuldar hjá borginni. En býttu, borgarfulltrúinn að fara að halda ræðu þá skýringu hér á eftir? Nei, ég viss það að við núverandi aðstæður, þá finnst borgarfulltrúnum þetta vera málefni meirihlutans í borgarstjórn, að hér hafi komið verðbólga. Þannig að ég hvet borgarfulltrúann til þess að ákveða hvaða línu hann ætlar að taka í umræðunni hvort að hún sé allt önnur þegar verið að tala viðskilnað Sjálfstæðisflokksins hér og núverandi aðstæður. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvaraður sinni Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það hægt að skoða þetta mál sjálfsögðu á ýmsum hliðum og ég mun gera það áfram. En í andsvarinu áðan sem
og borgarstjóri reynir auðvitað að fara í aðra sálma, þá var ég fyrst og fremst að benda á þetta línuritt sem hann hefur sýnt áður, þá óheiðarlegu framsetningu á talnaefni sem þar er. Og það er staðreynd að vegna þess að R-listinn ákvað að hlaða, sem þessi borgarstjóri núverandi var hluti af, að hlaða upp skuldum Orkuveitunar eins og enginn væri morgundagurinn í alls konar verkefni og mörg þeirra mjög óarðbær. Og þetta kom að sjálfsögðu illa við borgina. Ég var formaður Orkuveitunar í nokkra mánuði og þá einmitt gerist þetta, þá koma þessar gengisfellingar, en ég er mjög stoltur af mínum tíma það og það er að fara betur í það vegna þess að þar hófum við að rifa seglin. Við tókum engar ákvarðanir áframhaldandi skuldsetningu þó að það veri nóg af hugmyndum og sá sem nú er borgarstjóri vildi að við myndum skuldsetja okkur enn frekar fyrir áhættu sem verkefni í þriðja heiminum, það er bara sjálfstætt að rifja það upp. En það var gripið til margvíslegra aðgerða á þessu tæp ári sem ég var stjórnarformaður. Við reynda köllum það ekki plan og heldum ekki blaðamannafundi, við bara gerðum hlutina og án þess hefði Orkuveitan lenti miklu meiri vandræðum en hún þó gerði. En vandræðina fyrst og fremst mátti rekja til R-lista meirihlutans 2020-2006 sem hlóð upp skuldum á hana og Dagur B. Eggertsson, núverandi borgarstjóri, kallaði eftirsóttustu skuldir landsins. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Þá veitir andsvar Hildur Björnsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, það má alltaf treysta á það að borgarstjóri hverfi mörg ár aftur í tímann til að réttlæta vandræðaganginn sem uppi er í dag. Minnir mann svolítið á uppeldi og börnunum sínum og þegar maður ætlar að skamma þau fyrir eitthvað þá er alltaf eitthvað bekkjarfélagi sem gerði eitthvað annað verra eða eitthvað sem gerðist einhvern tímann áður sem var eitthvað neginn verra, en við erum að takast á við stöðuna eins og hún er núna og hún er slæm. Það er ánægjulegt að borgarstjóri hafi hlustað á Sprengisand en það var reynt í 2 daga að fá einhvern úr meirihlutanum til að mæta mér þar en enginn sá sér fært að gera það. Ég vil algjörlega hafna þeirri ásökun að málaflokkur fatlaðs fólks sé eitthvað sem við höfum ekki tekið undir að þurfa fullfjármagna af ríkinu, við höfum einmitt gert það, en við bendum hins vegar á að það er bara brot af skýringun á þessum rekstrarhalla á síðasta ári, ekki öll myndin. Og svo er alltaf verið að hverfa mörg ár aftur í tímann og það er talað þegar að Samfylking tekur við og besti flokkurinn af Sjálfstæðisflokki árið 2010. Við skulum hafa það algjörlega á hreinu að til að mynda þegar Hanna Birna tekur við borgarstjórastólnum og þá er það rétt fyrir og í og eftir hrun. Og það eru alltaf aðstæður uppi og í rauninni ekki samburðarhæfar við það að borgarstjóri hefur stýrt hér í greiðlegu tekju góð æri og það sem að gerist þarna þessi ár 2008-10 að þá eru skuldir borgarsjóðs og nú er ég að tala um alhlutan, það aukast einungis 3 milljarða á meðan að tekjur drógust saman tæpan milljarð. Og borgarsjóður var eitt fárra sem skilaði jákvæðri rekstrar niðurstöðu í þessu árferði. Þannig að mér finnst þetta ekki alveg samanburðarhæft og við erum að horfa á það núna að borgarstjóri kennir COVID-gjarnanum rekstrarhallan en staðan er hins vegar sú og segir þá að það verður svo gríðlegu tekjufall afsakið. En raunin er svo árið 2020 að þá, tekjur voru örlítið undir áætlun en tekjur jukust samt sem áður og 2021 að þá jukust þær jafnframt og voru tvöfaldar aukningin var tvöföld á við áætlun. Þannig að þetta allt einhverjar eftir á skýringar og mér finnst í rauninni alltaf frekar ódýrt að vera að vísa eitthvað í fortíðina sem einhver afsökun ef ekki bara takast á við stöðuna eins og hún er í dag, horfast í augu við vandann og þær slæmu ákvarðanir sem hafa verið teknar og gera betur. Borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég held að það sé bara mjög mikilvægt að þessi yfirlýsing oddvita Sjálfstæðisflokksins að Sjálfstæðisflokkurinn í borginni standi með öðrum sveitarfélögum og okkur hér í að kalla eftir fullri fjármögnun á málaflokki fatlaðs fólks. Það er ekki bara vegna fjármála borgarinnar, það er líka vegna þeirra sem við erum að þjónusta. Að fatlað fólk upplifir sig núna í klemmu milli ríkisins og sveitarfélagana vegna þess að sveitarfélagin þurfa þessa 15 milljarða til þess að geta þróað og veitt þessa þjónustu og haldið áfram að byggja upp í þágu þjónustu og mannréttinda fatlaðs fólks. Þegar hér er sagt að það skipti ekki öllu máli, þá skipti það samt svo gríðarlegu máli ef þetta væri fullt fjármagnað og þetta verðbólguskot hefði ekki komið, þá hefðum við skilað borginu á núlli með við útkomuspána sem kynnt var í haust. Þetta eru nefnilega stærðirnar. 9 milljarðar
plus 6 eru 15. Þannig að þetta alveg gríðarlega stórt gat sem skilur reksturinn eftir sem þá áskorun sem hann En ég ætla bara að undirstrika það að við gerðum hér áætlun til 5 ára þennan viðsnúning sem sést í 5 ára áætlun og fjármálastefnu Reykjavíkurborgar og það skiptir mjög miklu máli og það skiptir mjög miklu máli að sýna fyllstu ábyrgð í þessari umræðu. Og þarf að halda öllu til haga líka útgjöldum í tengslu við COVID. Og ég held að fjármálaráðherra myndi allavega ekki taka undir það að taka COVID einhvern veginn út fyrir sviga þegar verið að ræða neikvæða afkomu ríkissjóðs undanfarin 3 ár. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvaraður sinni Hildur Björnsdóttir Gjörsvold. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég veit ekki hvar borgarstjóri hefur fengið þann skilning sinna við sjálfstæðismenn værum ekki líka á því að málaflokkur fatlaðs fólks væri vanfjármagnaður og það þurfti að eiga samtal við það ríkið áfram. Það hefur oft komið fram að minnsta kosti í mínum ræðum. Við stöndum algjörlega með sveitarfélögunum í þeirri baráttu. Borgarstjóri er tíðrætt verðbólguna en gleymir auðvitað líka að nefna þá innbyggðu verðbólguvörn í rekstri borgarinnar sem heita fasteignaskattar. Fasteignamat hækkar ár frá ári gríðarlega og ekki síst núna síðustu áramót og Reykjavíkurborg ákvað að gera ekki neitt til að bregðast við því þannig að þarna komu auðvitað umfangsmiklar auknar tekjur inn í rekstur borgarinnar sem að snúa að hækkuðu fasteignaverði og svo má jafnframt benda á það að matsbreytingar á eignum félagsbústaða sem umdeild reikningsskilaaðferð eru eina ástæða þess að samstæðureikningur Reykjavíkurborgar ekki rekinn með halla. Og þetta ákveðið loft í reikningnum sem við höfum margbent á. Og svo má nú líka benda á það að það ekkert samanburðarhæft að bera saman rekstur ríkis og sveitarfélaga. Já, það halli á rekstri ríkissjóðs. Ein stærsta ástæðan eru aðgerðir ríkisins í COVID. Ein af stærstu aðgerðunum þar var hlutabótaleiðin sem gagnaði sveitarfélögunum allverulega. Hún var í þágu heimila og fyrirtækja, hún varði störf og leið einn mikilvægasta tekjustofn sveitarfélagana sem útsvarið. Og borgarfulltrúar lokið við að veita andsvar. Mjög margir eru komnir á mælendaskrá nú undir þessum lið og mun forseti loka mælendaskrá eftir næstu ræðu. Næst á mælendaskrá önnur ræða Hildar Björnsdóttir Gjörsvold. Forseti, ágæta borgarstjórn, þá held ég áfram fyrir ræðu minni. En ég var hér að bera saman stöðuna í Reykjavík og Árborg og vísa í kynningu sem að KPMG stóð fyrir með sveitarstjórn Árborgar á dögunum á rekstrarvanda sveitarfélagsins og ástæðu þess að grípa á til aðgerða þar. En eitt af rauðu flöggunum sem þar var sett upp var skuldir á hvern íbúa fyrir samstæðuna alla. Þetta voru 2 milljónir íbúa árið 2021 í Árborg, 2021 voru þetta 3,1 miljóna íbúa í Reykjavík, 3,3 á liðnu ári. Það líka flaggað á það í Árborg að starfsmönnum fjölgi langt umfram lýðfræðilega þróun og það talað 5 ára tímabilið 2016 til 2021 í skýrslu KPMG fyrir Árborg. Það náttúrulega hefur verið þetta gríðarleg íbúa fjölgun í Árborg á síðustu árum miklu meiri fjölgun heldur en í Reykjavík. 27,4% af þessu 5 ára tímabili og starfsmönnum fjölgaði 40% sem þetta gríðarleg aukning. En við getum borið þetta saman við Reykjavík á tímabilinu 17 til 22, 5 ára tímabili. Þá fjölgaði íbúum Reykjavíkur 10% en starfsmönnum 25%. Þannig að þarna má sjá sambærilega skekkju hjá sveitarfélögunum. Svo talað að launakostnaður sé hlutfallslega of hár og ég talaði það áðan að á liðnu ári hafi launakostnaður sem hlutfall af samanlögðum útsvars- og jöfnunarsjóðstekjum verið 89% í Reykjavík. Hér hins vegar verið að tala launakostnað sem hlutfall af heildartekjum, allar tekjur borgarinnar teknar inn í reikninginn. Og á þetta flaggar KPMG fyrir hönd Árborgar að þetta hlutfall sé 58,7% í Árborg á árinu 2022, en það var 60% í Reykjavík. Þannig aftur hér myndin dekkri í Reykjavík heldur en í Árborg. Þannig að hér eru ýmis rauð flögg sett á loft sem eru fullkomlega samanburðarhæf milli Reykjavíkur og Árborgar.
neikvæð rekstrarniðurstaða, framlegðar hlutfall undir lágmarksviðmiði, veltufé frá rekstri sem hlutfall af tekjum undir lágmarksviðmiði, skuldaviðmið yfir lögbundnu hámarki, skuldir á hvern íbúa allt og háar, starfsmönnum fjölgar langt umfram lýðfræðilega þróun og launakostnaður hlutfallslega of hár. Og þá áhugavert að velta því fyrir sér hvernig bregðast þessi sveitarfélög við þessari stöðu, við bréfinu frá eftirlitsnefndinni og við þessum rauðu flöggum í rekstrinum. Nú, eins og kom fram áðan, í Árborg þá var blásið til íbúafundar og leiðir ræddar út úr skuldavandanum. Og þar til dæmis talað að ráða strax í uppsagnir, eignasölu og ýmislegt til að takast á við reksturinn. Og það segir einmitt í skýrslu KPMG að það sé algjör forsenda fyrir þessari vinnu að kjörnir fulltrúar að horfast í augu við vandann. Við getum bakkað nokkur ár og svona velti fyrir okkur hvernig borgarstjóri hefur brugðist við þegar við höfum gjarnan verið að setja rautt flagg á rekstur borgarinnar. Hann gerði nú mikið gys hérna í kosningunum í vor og kallaði okkur þáttakendur í prófkjöri Sjálfstæðisflokksins glaðslakkalega sem við sannarlega alltaf erum. Og svona gerði lítið úr áhyggjum okkar af rekstri borgarinnar. Það var líka þannig fyrir COVID, löngu áður en áhrif af COVID gætti og við vorum að gagnrýna rekstur borgarinnar og þá kom skýrsla frá borginni sem sagði að þetta væri auðvitað allt ferðamönnunum að kenna. Þeir kostuðu borginna 8,3 milljarða árlega. Svo var auðvitað gríðarleg brekka þegar ferðamennir hurfu líka, það kostaði borginna auðvitað örugglega eitthvað svipað. Og á dögunum hefur borgarstjóri stigið fram og sagt einhvern veginn allt í himnalagi, borgin sé bara með vaxtaverki og standi vel og hann sagði líka við umfjöllun ársreiknings síðasta árs eða á síðasta ári að þetta sýndi öðru fremur sterkan fjárhag borgarinnar, þessi rekstrarniðurstaða sem þá var kynnt og hann þegar tekur fyrir að allt sé á heljarþröm. Það má svo sem deila það hvort heljarþröm sé besta lýsingin á fjárhagnum en mér finnst það fínt orð til að lýsa stöðunni. Þannig að við köllum svolítið eftir bara heiðarlegum og ábyrgum viðbrögðum við rekstrarvanda Reykjavíkurborgar, svipuðum viðbrögðum og við sjáum í Árborg, alvöru aðgerðum til þess að bregðast við stöðunni, að við horfumst í augu við það að hafa verið teknar slæmar ákvarðanir og við þurfum að gera betur og ég auðvitað óttast það að ef ekkert breytist og framfer sem horfir og þessu hef ég lýst áður að það sem gerist áramót verði að borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson verði ekki borgarstjóri heldur hér einhvers konar skiptastjóri og ég hef áhyggjur af því. Áherslur okkar sjálfstæðismanna hafa alltaf verið aðhald í rekstri og hagræðing, minnkuð yfirbygging, skipuleg niðurgreiðsla skulda, hófleg skattheimta og gjaldtaka og að borgin láti af samkeppnisrekstri og ráðist í frekari útvistun verkefna. Ég kalla eftir viðbrögðum af þessum toga og hlakka til að heyra umræðuna hér í dag. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og borgarstjóri óska eftir að veita andsvar. Forseti ágæta borgarstjórn, leið og ég bara þakka fyrir þessa ræðu sem að ýmsu leyti málefnaleg, þá vil ég bara halda til haga þessum starfsmannatölum sem að hér hafa komið fram oft og víða að það er rétt að starfsfólki sveitarfélaga hefur fjölgað víða land, greinilega mjög mikið í Árborg sem hefur verið í miklum vexti en líka mikið í Reykjavík. Og ef við tökum þessi ár sem að borgarfulltrúinn var að nefna, ég er reyndar með 2018 og 2022 og berum saman, þá fjölgar starfsfólki þar sem stöðugildum 1374. Þar af 38 í frístund, 273 í leikskólum, 187 í grunnskólum, 50 í sundlaugum með stækkun sundhallar og nýrri laug í Úlfarsárdal. Langstærsti hópurinn sem fjölgar er í íbúðakjörnum fyrir fatlað fólk, 389, þetta er 99% fjölgun. Þetta er þessi gríðarlega uppbygging sem er lögáskilin á þessum árum og Reykjavík hefur verið í forystu fyrir. Og svo í velferðarkerfinu, keðjan, að þar er fjölgun 60 manns. Þannig að af þessum 1374 starfsmönnum þá eru 997 sem eru vegna þessara tilteknu starfa. Öðrum starfsmönnum fjölgar 5% á meðan borgin er í 10% vexti. Þannig að þó að það virðist vera erfitt að einhvern veginn ná utanum að hafi þurft að fjölga svona mikið, þá hefði ekki annað verið hægt á íbúðakjörnunum. Það er ekki annað hægt að það ætlar að fjölga leikskólaplássum. Grunnskólinn þarf að fjölga þegar borgin stekkar og þú bætir ekki við sundlaugum án starfsfólks. Þannig að ef maður
kafar ekki ofan í tölurnar og tekur ekki afstöðu til einstaka svona að þá getur líka hljóma mjög billega að segja bara þá að taka þetta einhvers staðar, þá fækka einhvers staðar. Við þurfum aðhald, við lögðum fram 5 ára áætlun aðhald og viðsnúning. Það er 9 milljarða viðsnúningur á þessu ári. Það gengur einfaldlega ekki að ábyrgt stjórnmálafólk með öll þessi gögn tali hér eins og það hafi ekki verið samþykkt fjárhagsáætlun með 9 milljarða viðsnúningi á þessu ári og 5 ára plani hvernig hægt að taka þetta í markvissum og traustum skrefum. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Hildur Björnsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta var áhugaverð skýring. Ég kom inn á það áðan í ræðu minni hvernig við sjáum starfsmannaaukninguna eiga sér stað á þessu ári með fjárhagsáætlun og það er svolítið það sem það skiptir máli núna hvernig ætlum að bregðast við. Ég nefndi að það væri töluverð aukning inn á velferðarsviði og að okkur þætti hún eðlileg. Að þegar við skoðum tölurnar og þá væri þetta aukning í þjónustu við skjólstæðinga velferðarþjónustu Reykjavíkurborgar og við gerðum ekki athugasemdir við það. Ég flaggaði á að það væri fækkun inn á skóla- og frístundasviði og við höfum áhyggjur af því það þarf að manna leikskólana og þessar stöður og þessi alla þessa þjónustu sem eftirspurnar eftir og svo að það væri 13% aukning í miðlægri stjórnsýslu. Við flöggum líka á það og mér finnst lýsandi dæmi annars vegar 600 manna stjórnendadagur Reykjavíkurborgar nú í vikunni og 600 blaðsíðna svar við fyrirspurn minni starfslýsingar í miðlægri stjórnsýslu sem barst á síðasta kjörtímabili. Fyrir áramót var ráðist í einhvers konar ráðningabann og ákveðið að ráða ekki í ónauðsynleg störf en samt erum alltaf að sjá auglýst einhver ónauðsynleg störf á vegum borgarinnar og kannski ber þar helst stafræna umbreytingin. En mér finnst áhugavert að borgarstjóri segi að hér séu í rauninni ekki of margir starfandi þegar það kemur fram í fjárhagsáætlun frá fjármálasviði Reykjavíkurborgar að launakostnaður sé of hár. Hann er 89% af samanlögðum útsvars- og jöfnunarsjóðstekjum þegar markmið borgarinnar er 80%. Og svo er það líka eitthvað sem að til að mynda eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga flaggar á við sveitarfélög og KPMG gerir í kynningu fyrir Árborg að þar er það 58,7% af launakostnaði sem hlutfall af heildartekjum sveitarfélagsins er renna í launakostnað, þetta hlutfall er 60% í Reykjavík. Þannig að við erum að greiða of hátt hlutfall af tekjum Reykjavíkurborgar í launakostnað og hvernig ætlar borgarstjóri að bregðast við því? Borgarfulltrúinn er lokið við að svara andsvari, veit það andsvari sinni borgarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ítrekaði það að við ætlum að sýna aðhald og það er aðhald í þessum áætlunum. Það er aðhald sem er hluti af ástæðunum fyrir því að verði þessi viðsnúningur og það er aðhald sem er hluti skýringarinnar á því að við náum þessum árangri í 5 ára áætlunni og aðgerðaáætluninni í fjármálum sem liggur fyrir og er samþykkt. Það sem ég var að gera athugasemd við er að mér finnst málflutningur fulltrúa Sjálfstæðisflokksins þessi mál býsna ódýr vegna þess að hann tekur ekki mið af því hvar langmesta fjölgun starfsfólks er og hvað veruleika það lýsir. Og ég ætla bara að vara borgarfulltrúa við að draga stórar ályktanir af starfsmannafjölda eins og hún kemur fram í fjárhagsáætlun fyrir viðkomandi ár vegna þess að nýir leikskólar og nýir íbúakjarnar, ný verkefni, þar til þau eru sett á laggirnar og ráðið inn í þá eru þau stöðugildi undir öðrum útgjöldum, ekki komin inn í rammasviðana. Leið og nýr leikskóli er opnaður og þá flytjast þau stöðugildi og þeir fjármunir af sameiginlegum lið inn á lið hjá viðkomandi sviði. Nokkuð tæknileg skýring að þetta er ástæðan fyrir því ef að horft er bara á fjárframlög til viðkomandi sviðs, þá gæti jafnvel virst sem það væri færri gert ráð fyrir fækkun stöðugilda í leikskólum en stöðugildin eru bæði undir sameiginlegum kostnaði, þar að segja nýjir leikskólar, og undir ramma sviðsins. Og þannig að þessi samanburður milli ára er villandi að þessu leyti og vil þessuna nefna það. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvari sinni og svara þá andsvari Hildur Björnsdóttir, gjörðu svo vel.
Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nefna að mér finnst ennþá óljóst með hvað hætti borgarstjóri eða þessi meirihluti ætla sér að lækka hlutfall launakostnaðar í rekstri borgarinnar og borgarstjóri segir að það megi bara rýna fjárhagsáætlun og sjá hvernig það er að vera gert. En þetta hlutfall mun ekki nást niður fyrir það markmið sem að borgin setur sér ekki á næsta ári, ekki á þessu ári. Það verður á pari 2025, 2026 og fer ekki undir fyrir 2027 og við sem höfum reynslu af því að vera hér undanliðin ár og rýna þessar áætlanir þá nær borgin almennt ekki markmiðum sínum þannig að því miður þá ég ekkert sérlega bjartsýn þrátt fyrir að vera mjög bjartsýn að eðlisfari. Borgarfulltrúum er lokið við að svara andsvari og þá andsvörum lokið undir þessari ræðu. Þá tekur til máls Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég sé á svipu marga hér í salnum að þeim finnst þessi umræða ekki skemmtileg en ég held að við séum þó öll sammála það að hún alveg bráð nauðsynleg og þó fyrir hefði verið. Á síðasta borgarstjórnarfundi í Dymbilvíku, fundin sem átti helst ekki halda, þá tók ég þessi málefni upp og fjallaði skuldabréfaútgáfu borgarinnar og bað borgarstjórum ákveðnar upplýsingar varðandi lántökur borgarinnar. Mér fannst hann ekki geta svarað og það var fátt upplýsingar hjá honum en allt í lagi, það mál var ekki á dagskrá fundarins og þó auðvitað fjármálin séu auðvitað alltaf á dagskrá allra funda með einhverjum hætti. Og það er auðvitað mjög mikilvægt að við allir borgarfulltrúar séum vel inn í fjármálunum. Þetta sé ekki eitthvað sem komi bara borgarráð við. Mér finnst uppleggið stundum vera þannig. Staðan er svo grafalvarleg að allir borgarfulltrúar þurfa að vera mjög vel upplýstir þessi mál. Og nú er þetta á dagskrá. Við fulltrúar Sjálfstæðisflokksins settum málið á dagskrá þannig að borgarstjóri er væntanlega búinn að setja sig vel inn í málið, ætti að vera betur inn í en hann var síðast þegar maður fekk ekki mikil svör. Það hefur gengið á ýmsu undanfarna daga. Það var eitt af því sem ég gerði að umtalsefni á síðasta fundi, það var hvernig skuldabréfaútboðið fyrir aprílmánuð yrði og það var hætt við það og það vakti athygli á markaði hversu seint borgin lés útboðið af. Hér er stóra hagsmuna að tefla og það er mjög mikilvægt fyrir borgina sem stóran útgáfu aðila að gefa upplýsingar hvort sem útboð verið haldið eða ekki með fyrirvara. Nú ég get sagt frá því að það var hringt í mig og ég var spurður hvort að útboð yrði ekki örugglega haldið. Ég sagðist nú ekki vita það, við fáum ekki þær upplýsingar borgarfulltrúar fyrirfram auðvitað. En síðan er þetta bara tilkynnt, þetta er tilkynnt eftir lokun markaða daginn áður og bara það er ótraustvekjandi gagnvart lánardrottnum okkar sem eru margir. Bara það að sýna eitthvað konar högt í ákvarðanatökunni, það segir sig auðvitað sjálft að þeir sem eru að fjárfesta í skuldabréfum okkar fyrir 100 milljónir eða milljarða króna, það er ekki eitthvað sem þeir ákveða kvöldið fyrir útboði. Það er að sjálfsögðu, og mér var bent á það, það eru haldnir fundir þessu mál með fyrirvara, eins eða tveggja daga fyrirvara. Þannig að þetta var ekki traustvekjandi. Tilkynningin kom frá niðurfellingu útboðsins, barst mjög seint eða klukkan 16:49, þar að segja eftir lokun markaða. Nú, skuldabréfa lántakan er auðvitað borginni mjög mikilvæg, þó að auðvitað þessar uppsöfnuðu skuldir séu borginni mjög erfiðar. Borgin hefur safnað miklum skuldum linnulítið í aldarfjórðung. Og með þessu skuldum þessar skuldir eru náttúrulega mikilvægasti vettvangur vinstri meirihlutans til að fjármagna gífurlegan hallarekstur Reykjavíkurborgar. Og það er hér lántökuáætlun í gildi og það er gert á fyrir stórfelldri skuldabréfaútgáfu og annarri lántöku. Nú,
niðurfelling tveggja útboða í röð gefur skýra vísbendingu að það sé ekki allt með felldu hjá borginni varðandi þessa lántöku áætlun og þessar niðurfellingar má auðvitað rekja til einhverju leyti áhugaleysi fjárfesta og versnandi kjara borgarinnar í útboðunum í janúar og febrúar og jafnvel fyrir áramót. Að undanförnu hefur ávöxtunarkrafan sem gerði til skuldabréfa Reykjavíkurborgar hækkað og töluvert hærri en kröfur á samanburðarhæf bréf. Og það þarf ekki eitthvað snilling til að sjá að hækkun slíkar ávöxtunarkröfu má auðvitað rekja til versnandi skuldastöðu borgarinnar og efasemda að reksturinn sé hérna í góðu horfi. Þannig að hækkun kröfuna leiðir til þyngri vaxtabyrði Reykjavíkurborgar á nýjum lánum og þessi ávöxtunarkrafa skuldabréfa borgarinnar nálgast nú að vera 3% yfir sambærilegum ríkisskuldabréfum. Nú, við ræddum það svo síðasta fundi hvernig borgin væri að fjármagna sig og ég spurði og vil ítreka þau svör hvernig borgin sér að fjármagna sig. Það var nú eitthvað að því komið fram í fjölmiðlum sem var eðlilega áhuga málinu og það hefur verið fjallað yfirdráttarlán eða lánalínur sem svona aðeins fínna orðið yfir yfirdráttarlán og mér langar til að spyrja borgarstjóra og bara ítreka spurningu það hvernig Reykjavíkurborg að fjármagna sig og hversu mikið eru yfirdráttarlánin nýtt eða lánalínurnar nýttar og hverjir eru vextirnir? Þetta er auðvitað eitthvað sem bara framkvæmdastjóri sveitarfélags á að hafa á taktinum. Nú, það var komið inn á síðast, þá hafði hann ekki svarið. Það er mjög auðvelt að við þekkjum það ef við verum með yfirdrátt í okkar banka þá bara förum við inn á heimabankan og við sjáum það bara á 5 mínútum eða minna hversu mikið yfirdrátturinn er nýttur og á hvaða vöxtum hann og það er alveg sama hjá borginni. Borgarstjóri hlýtur að vita þetta og það er mjög æskilegt að hann geri okkur borgarfulltrúum grein fyrir því hvað er mikið búið að draga á þessar lánalínur og á hvaða vöxtum það séu því að eftirleikurinn hlýtur svolítið að spilast eftir því hvað er búið að draga mikið á lánalínurnar. Mér skilst að þessar lánalínur eru upp á 12 milljarða króna eða yfirdráttur og það var borist regnum það sé búið að draga fullkomlega alveg á aðra lánalínuna og 3 milljarða 6 á hinn og þá verðum við að spyrja hversu verið að reka borgina frá degi til dags með því að draga á þennan yfirdrátt og hversu lengi dugir það? Hvenær er þessi yfirdráttarheimild uppurinn og borgin þannig rauninni þvinguð til þess að fara aftur út á skuldabréfamarkaðinn og auðvitað vonum við öll að aðstæður á skuldabréfamarkaði batni, annað eins hefur nú gerst. Þetta þarf ekki að vera endalaus slæm þróun en það er mjög mikilvægt fyrir að við í borgarstjórn vitum hvað borgin hefur mikið úthald til þess að reka sig með því að draga á yfirdráttarlánið og hvað það dugir lengi. Það verið ágætt að fá punktstöðuna því að við vitum að það tekur bara 1 mínúta flettinu upp og ekkur svona orðum það hvenær borgin þarf þá að fara aftur út á markaðinn og það er þetta hætt við því að það sé ekki nógu góð kjör á honum en vonandi munu þau batna fram að næsta fyrirhuga útboði sem er í næsta mánuði. Nú, og það er sama við hvaða sérfræðinga maður talar á markaði, þeir eru allir mjög áhyggjufullir þessar þróun og það er auðvitað bara ótrúlegt að heyra hlusta á ræðu borgarstjóra hér því hann talar eins og svo ofta og talar þetta í fínasta lagi, það sé að verða mikill viðsnúningur og það hefur reynda alveg verið þannig frá því að þessi ágæti maður tók við svona fjármálastjórn borgarinnar sem var nú eiginlega 2010 að þá hefur rekstur borgarinnar verið slæmur og það hefur skuldum verið safnað að miklu móð en þess ágæti maður sem var formaður borgarráðs fyrst og síðan borgarstjóri, hann hefur alltaf sagt hér í borgarstjórn að þetta sé alveg að koma. Það þurfi bara að safna skuldum ekkert smátími í viðbót svo verði bara reksturinn sjálfbær. Og nú talar hann nefnir að vísa ekki að reksturinn sé sjálfbær, fjármálastjóri borgarna gaf þá einhvern ekki langt síðan að það stemdi algjörlega ósjálfbæran rekstur til margra ára. Borgarstjóri er hættur að lofa því að reksturinn verði sjálfbær en að tala samt alveg stórkostlegan viðsnúning. Nú það er margt hægt að segja þetta og maður veltir fyrir sér hvernig málinu er rekin áfram. Þetta bréf frá eftirlitsnefnd sveitarfélaga sem borgarstjóri reyndi að gera lítið úr, það er bara með því að kalla það rútínubréf.
þetta viðhorf bara alvarlegt í sjálfu sér. Þetta auðvitað ekkert, þetta bréf ekkert rútína fyrir langstærsta og sveitarfélag landsins sem ætti að nota hagræði í rekstri. Þetta er bara graf alvarleg viðvörun sem ráðuneytið sendir ekki út af einhverjum vana eða léttúð. Og það álitamál hvort að borgin hefur ekki átt að senda tilkynningu til Kauphallar bréfið. Það hefur ekki verið farið með þetta bréf eins og átt að gera. Það var sendt okkur borgarfulltrúum í tölvupósti. Það kom í lok febrúar, var sendt okkur í tölvupósti borgarfulltrúum held ég 8. og 9. mars. Og það var lagt fram undir embættisafgreiðslum með alls konar smáum erindum undir embættisafgreiðslum í borgarráði 9. mars sem er mjög furðuleg afgreiðsla. Og með því þá var náttúrulega komið í veg fyrir að bréfið sjálft færi inn í fundargerðina, til dæmis fyrir fjölmiðlamenn sem var að skoða þetta. Það var bara verið að reyna svona pent að fela þetta bréf og það er með ólíkindum. Það er með ólíkindum þetta bréf hafi ekki enn verið lagt fram að meirihlutanum og kynnt. Og þess vegna ætla ég að leyfa mér að leggja fram þetta bréf hér í borgarstjórn. Að fyrst að borgarstjóri hefur ekki séð sóma sína að gera það að vera liðnir 2 mánuðir frá framlagningu þess. Þá ætla ég að leyfa mér að leggja fram bréfið hér í borgarstjórn og óska eftir að það verið bókað að það hefur verið lagt fram í borgarstjórn svo að maður minnst kosti taki það ómaka borgarstjóra sem hann hefði átt að vera búin að fyrir löngu. Borgarfulltrúinn hefur lokið ræðu sinni og einn hefur óskað eftir að þá komið í andsvar að það borgarstjóri. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér af ýmsu að taka en það var sérstaklega beint til mín fyrirspurnum varðandi lánalínur Reykjavíkurborgar sem að voru samþykktar í borgarráði í vetur og það var hluti af því að eiga fjölbreyttari leiðir í fjármögnun og ég lét nú fletta því upp að því að borgarfulltrúinn lætur þannig og lét þannig á síðasta fundi borgarstjórnar að hann væri einhvern veginn í myrkrinu þessi mál vegna þess að þetta verður bara mál sem væru á vettvangi borgarráðs en almenni borgarfulltrúi eins og hann hefði ekki þessar upplýsingar. En ég sá ekki betur við uppflyttingu fundargerð en borgarfulltrúinn hafi sett í báða þessa fundi og þess vegna fengið öll gögn kjörin á þessum lánum sem að sjálfsögðu trúnaðarmál eins og aðrir slíkir viðskiptasamningar og mér ekki heimilt hvorki á síðasta fundinni nú að upplýsa kjörin að öðru leyti en því að þau eru á breytilegum vöxtum. Það sem hér var nefnt ósjálfbæran rekstur að það víkur að því að það þurfi að koma til móts við sveitarfélögin varðandi málaflokk fatlaðs fólks og það á við sveitarfélögin almennt og við höfum undirstrikað þetta seint og snemma. Það hins vegar ekki rétt að tala lánalínur eins og yfirdrátt. Yfirdráttur annað sem að sveitarfélög og aðrir sem að greiða út laun nota til þess að taka svona toppa en þessar lánalínur eru þá bara valkostur við aðra langtíma fjármögnun. Og ég tek eftir því að borgarfulltrúinn gerir að leika svona hopp á milli þessara hugtaka eins og þetta þýðir nú eiginlega sama en svo að sjálfsögðu ekki. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar þá andsvari Kjartan Magnússon. Gjörðu svo vel. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka fyrir þessi svör. Við getum alveg rætt og kannski þurfum lengri tími í það munin á lánalínum og yfirdrætti. En þetta í grunninn bara lántaka hjá banka eða heimild til lántöku hjá banka til langs tíma og þetta er mjög keimlíkt og í viðskiptalífinu bara að tala þetta náttúrulega sem sama hlutin. Og lánalínur eða yfirdráttur eiga það sameiginlegt náttúrulega að þetta eru yfirleitt verri kjör en bjóðast í skuldabréfa útboðum og það er alveg rétt hjá borgarstjóra. Ég satt þessa fundi og það var mikil ástæða lögð að þetta verið trúnaðarmál. Hins vegar sé í rauninni ekki ástæða, það er ekki trúnaðarmál hverju vextirnir eru á skuldabréfunum og ég held að það þyrfti ekki heldur að vera trúnaðarmál og ég held að rauninni bara til að tryggja gagnsæi þá ætti bara borgarráð geti samþykkt það
borgarstjórinn gæti nánast gert það bara sennilega upp á sitt eindæmi, að upplýsa borgarbúa það á hvaða lánum verið að taka þetta peninga sem notað til að fjármagna borgina frá degi til dags og þessi sömu borgarbúar munu þurfa að borga og börnin þeirra og barnabörnin. Og það er lítið mótlegt finnst mér að taka alltaf til máls málaflokku fatlaðs fólks, nánast eins og það sé þeim að kenna að svona sé komið fyrir borginni. Þeir sem kynna sér fjármál borgarinnar aftur í tíman, þeir sjá að óráðsíðan hefur verið rosaleg og það er ekki bara hægt að tala málaflokku fatlaðs fólks í því samhengi, heldur margara málaflokka. Varðandi starfsmenn, þá getum við litið okkur nær. Þessi flokkar sem hafa stjórnað fjármálunum hér, Samfylkingin og Vinstri grænir, þeir studdu fjölgun bara hér í herbygginu sem sitjum í. Það var borgarfulltrúum fjölgað 53% í 1523 og bara einn birtingamyndin af því hvernig þessi flokkar hafa hagað sér við stjórn borgarinnar. Auðvitað var Alþingi sem ákvað þetta en þeir studduðu með oddi og egg. Borgarfulltrúum lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvaraður sinni Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég held að í þessu andsvari borgarfulltrúans komi fram kannski svona tónninn sem að við höfum fengið að heyra í raun allan þennan tíma frá 2010 og meðan við höfum verið að lækka skuldir borgarinnar og glíma við fjármálin, að Sjálfstæðisflokkurinn skilar alltaf einhvern veginn auðu og kallar rekstur borgarinnar alltaf óráðsíu þó hann sé bara sambærilegu við rekstur sveitarfélaganna hér í nágrenninu sem að Sjálfstæðisflokkurinn fer fyrir, nema sterkari á ýmsa mælikvarða. Og þetta eins og upprópunnar gjaldþrot og greiðsluþrot og annað sem engin fótur fyrir bara ótrúlegu galli á umræðu ákveðinna borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins fjármál borgarinnar. Og umfjöllunin bréf eftirlitsnefndarinnar hluta af því. Það var sent öllum borgarfulltrúum með sérstökum tölvupósti með efnisfyrirsögninni bréf frá eftirlitsnefnd sveitarfélaga. Og ég bara kannast ekki við að neinn þeirra hafi kippt sér upp við það. Enda kemur fram að þarna ekki verið að tala lögákveðin viðmið fjármál sveitarfélaga heldur viðbótar skilmerki eftirlitsnefndarinnar og það hnykkt á því að ákveðnir hlutir þurfa að vera komnir í lag fyrir 2026. Og þetta bréf eins og önnur sjálfsögðu ekkert launungamál en allir borgarfulltrúar hafa verið með það undir höndum í 1,5 mánuð næstu. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvaraður sinni og svara þá andsvaraður sinni Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það er stundum sagt að ekkert mál sé svo alvarlegt eða grafalvarlegt að ekki megi finna á því skoplega hlið og ég dáist að borgarstjóra fyrir að geta líka fundið skoplega hlið á þessu og auðvitað verið að taka hlutun létt og þetta sé svona alvarlegt en það er alveg bara og þarna er ég að vísa til þess að hann segir að frá 2010 hafi hann verið að lækka skuldir borgarinnar. Þetta er auðvitað ótrúlega fyndin staðhæfing og ber auðvitað að skoða, bara geta að skoða í samræmi fjárhagsáætlun ársending hvernig skuldum hefur verið hlaðið hérna upp línulítið í 25 ár og það hafa ekki verið að lækka frá 2010 en það er gaman að borgarstjóri hafi skopskinnið í lagi. Ég ætla að vona að þetta sé ekki bara enn eitt hluti af afneituninni, ég ætla að vona að þetta sé bara meira svona skopskinn hjá honum. Varðandi bréfið góða, það er margt bréfið eins og segir í Íslands klukkunni og það eru mörg bréf lögð fyrir borgarráð og borgarstjórn. Ég held að bara menn hljóti að vera sammála mér í því að þetta bréf var ekki nóg að afgreiða bara með tölvupósti til borgarfulltrúa eins og við fáum kannski boð á aðalfund félags frímerkjasafnara. Heldur þetta bréf átti auðvitað að taka strax fyrir í borgarráði og þannig í borgarstjórn, ekki láta nægja að senda borgarfulltrúum og auðvitað
að setja þetta bara inn sem sérlið á dagskrá borgarráðsfundar og þannig hefur náttúrulega fjölmiðlar komist fyrir í það en þeir gerðu. Og gaman að tala skuldir eða svona þróun í nágrannssveitarfélögunum. Kópavogur var að birta sinn ársreikning, hann býður ekki eins lengi með hann eins og er gert hér í Ráðhúsinu. Þar bara kemur fram að það að lækka skuldaviðmið þess sveitarfélags í 95% sem langt undir lögbundnu 150% fjármagni. Þannig ég tek undir það með borgarstjóra, best að við séum svona saman í lokin henni algjörlega undir það með borgarstjóra að við getum margt lært af nágrannssveitarfélögunum. Borgarfundur er lokið við að svara andsvari Svinni og borgarstjóri hefur óskað eftir að gera örstutta athugasemd. Forseti, ágæta borgarstjórn, vegna þess sem hér sagt málsmeðferðina varðandi bréf eftirlitsnefndar, þá vil ég bara halda því til haga að í tölvupóstunum til allra borgarfulltrúa kemur sérstaklega fram, með leyfi forseta, að vakin athygli á því að í erindinu er óskað eftir því að þessi lagt fyrir sveitarstjórn til afgreiðslu og það þarf því að koma aftur til meðferðar borgarráðs að lokinni rýni sviðsins, að því það var sendt til umsagnar fjármálasviðs og það verður gert í næstu viku samhliða ársreikningi eins og eðlilegt er. Borgarfulltrúinn og hver annar hefði getað óskað eftir því að bréfið yrði sett á dagskrá borgarráðs en gerði ekki og engin fulltrúi og þannig að það er svona einhver eftir á fimleikar að halda því fram að það átt að gera vegna þess að engin slík ósk kom fram en eins og það fengu allir borgarfulltrúar bréfið sent að sjálfsögðu. Borgarstjóri hefur lokið við að gera örstuttu athugasemd og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon óskar eftir að gera örstuttu athugasemd. Gjörðu svo vel. Já, forseti góður borgarfulltrúi, það er alveg rétt hjá borgarstjóra að við fengum þetta sent í tölvupósti innan alls konar smáerindi sem við fáum gjarnan í tölvupósti og ég skal bara alveg viðurkenna það að þessi tölvupóstur fór fram hjá mér og það er alveg rétt hjá borgarstjóra, ég átti að vera búin að taka málið upp miklu fyrr og kannski ekki óskætt að setja dagskrá borgarráðs, ég er varamaður í borgarráði og oftast bara kallar inn þar með skömmum fyrirvara. En það er alveg rétt að ef að ég hefði átt að taka málið, að taka eftir þessu fyrir og setja það á dagskrá helst borgarstjórnarfundar, en samt finnst mér að starfsmaðurinn okkar ágæti framkvæmdastjóri, borgarstjórinn, hann hefði ekki átt að fara svona með bréfið, hann hefði átt að senda þetta bara strax á næsta borgarráðsfund sem sér lið. Og kannski er einhverjar skýringar á því, kannski er einhver röksemd fyrir því að svo mikilvægt bréf eigi ekki erindi bara beint á borgarráðsfund. Það er alls konar erindi sem komið í borgarráð sem verður síðan send til umsagnar. Kannski er einhver röksemd fyrir því að þetta bréf mátti ekki koma strax á borgarráðsfund en ég sé þar röksemdi bara ekki. Borgarfulltrúi er lokið við að gera örstutta athugasemd og er þá ræðum lokið undir þessari ræðu eða umræðu lokið undir þessari ræðu. Tekur þá til máls borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Gjörðu svo vel. Því ég er búin að kveikja á þessu. Já, kæra borgarstjórn og forseti. Ég ætla að kafa aðeins dýpra ofan í skuldirnar og ég ætla að sýna ykkur sem sagt hvernig þróunin hefur verið yfir síðan árið 2012 í A-hluta eða sem sagt í rekstrinum sjálfum. Og fara reyna að koma frá mér á mannamáli og útskýra hvað við sjálfstæðismenn höfum verið að reyna að benda hérna á í áraraðir og hver staðan er orðin núna. Þetta er sem sagt allt byggt á gögnum úr 9 mánaða uppgjörnum og það er vegna þess að ég er að reyna að gefa ykkur sýnina yfir hver sagan er. En í stuttumáli snýst það að borgarstjórn er í vítahring hallareksturs og skuldasöfnunar. Þar sem að þetta fæðir hvort annað. Og svona hefur þetta verið núna í áraraðir, heil lengi eins og hefur verið margoft nefnt hér áður. Hér sjáum þið bara línuritt yfir rekstrarniðurstöðuna og EBIT-una síðastliðinn áratug, allar upphæðir eru í 1000 króna. Og þetta bara segir söguna eins og hún er. Að þetta er bara allt á niðurleið. Hvað er sagt? Og það sem við tökum líka eftir, því við verðum að muna í allir þessari umræðu, að vextinir
voru árið 2022 5%. En þeir eru núna konur upp í 7,5% stýrivexti Seðlabankans. Og þetta vaxandi bil þarna á milli, það segir okkur í hvað stefnir varðandi afborganir á lánum og þess háttar. Og mér langar að taka aðeins þessa líkingu sem hefur verið að koma svolítið fram í fréttu núna, sem Warren Buffett kom með fyrst, þegar hann talaði að það er rosalega auðvelt þegar við erum í svona lágvaxta umhverfi, og það sem er mikill hagvöxtur og allt að gerast, að þá náttúrulega yfirleitt líti allt rosalega vel út og það er svona eins og þegar þú ert á ströndinni og sjórinn er alveg uppað og allir eru að leika sér og busla í flæðamálinu og allt gengur vel vegna þess að það er svo mikill hagvöxtur og það er svo mikill hiti í hagkerfinu og allt bara góðum málum og þegar þetta væri í gangi þá voru menn að tala að væri bara fáránlegt að taka ekki skuldir, taka ekki fleiri lán af því að vaxtastigið væri svo gott, við verðum bara að taka fleiri lán. En svo gerist það að leið og stýrivextir hækka, sem sagt sjórinn fer úr því að vera í flóði yfir í fjöru, þá sést hverjir eru berrasæðir í flæðamálinu og það verður bara að segjast að borgarstjóri er berrasæðir í flæðamálinu og þetta er það sem við höfum verið að nefna og flagga hér í áraraðir að leið og það myndi koma örlítið verðbólguskot, örlítið hækkun á bara vöxtum, stýrivöxtum, þá myndi þetta gerast og svo skulum við bara ekki gleyma því 5% vextir eru ekkert háir í sögulegu samhengi, bara alls ekki. En reksturinn var ekki betur en svo að þetta er það sem að gerist, leið og hækka eins. Og ég var bara því að til þess að útskýrta betur, þá setti ég upp þessa mynd hér. Þetta eru þessar rekstrarniðurstaðan og EBITDAn, en ég tók bara einmitt stýrivextir Seðlabankans yfir sama tímabil og þetta sýnir þetta rosalega vel að þegar stýrivextir eru sögulega lágir, 0,75% skiljið, að þá þetta er rosa mikil uppigangur og allt rosa flott og menn að reykja sér á Twitter og hvað nú er, en leið og kemur örlítil hækkun upp, þá fyrir þetta allt hratt og niðurlið. Og þetta er það sem við vorum og höfum verið að reyna að vara við í mörg ár og bara því miður hefur verið rétt fyrir okkur. En að því að hann, borgarstjóri góður, nefndi hér áðan að hann væri búinn að eyða síðasta áratugi að borga niður skuldir, þá bara sést það ekki á tölunum. Ég skal gefa ykkur það að þetta er ekki núvirt, en þetta segir manni nákvæmlega hver sagan er. Þetta er bara svona Everest fjall af söfnun skulda. En notum þetta í prósentum til þess að taka vallan vafa og þá erum við komin hingað, skuldahlutfallið. Þetta segir bara allt sem segja þarf. Skiljið. Það hefur ekki verið að greiða hérna. Við hefum ekki verið að greiða niður skuldir síðastliðin 10 ár, skiljið. Það er bara ekki þannig. Fráleitt að segja það. En svo rakst ég á þessa ágættu kennitölu í árshlutareikningnum, í skýringum með árshlutareikningi. Og þetta sló mig. Þetta segir okkur, þetta er kennitala sem segir okkur hversu lengi borgin væri að greiða upp allar skuldir sínar ef við breytum engu rekstunum og förum ekki neinar fjárfestingar. Við erum að tala það að það tekur 90 ár. Maður á ekki til orð. Heyrðu, ok, höldum áfram. Út af því að það er búið að ræða mikið skuldabréfaútboðin og ég verð að segja að mér fannst þetta náttúrulega alveg sérstaklega merkilegt vegna þess að það sjá allir hver ávöxtunarkrafan. Ávöxtunarkrafa er raun og veru bara sá kostnaður sem fólk setur í svona algjörlega einfaldast mynd, kostnaðurinn sem að fólk vil hafa á skuldabréfum til þess að borga sig að lána borginni. Þannig að, og hún er náttúrulega bara eins og allt annað búin að rjúka gjörsamlega upp og hér eru með efri skuldabréfið, það er óverðtryggt og það neðra eða neðsta 32.1, það er verðtryggt og það er alltaf sömu sögu að segja. Mér fannst það svona líka mjög áhugavert í þessu öllu saman þegar að borgarstjóri var að tala hrunið í þessu samhengi og kollegi minn, hún Hildur Björnsdóttir, benti á, bara ég verði aðeins að fara tilbaka, benti á að við höfum verið að skila, þrátt fyrir allt saman hefði borgarstjóri skilað jákvæðri niðurstöðu á hrunsárunum undir stjórn Sjálfstæðismanna. Við skulum bara taka fram því að hann var að tala að verðbólgunni væri aðalega að kenna, þá var verðbólgan þá eru stýrivextir 18%. Við þolum ekki 5% hér í þessum rekstri. Við höfum það á hreinu. En haldið þið áfram að þá er það náttúrulega bara einfallega svoleiðis
að maður verður náttúrulega bara að leiðrétta allar þessar rangfærslur sem eru þó nokkrar yfirleitt. Þetta ekki vaxtarverkir, alls ekki. Það var 14% aukning á íbúafjölda yfir þennan tíma, en það hins að búið að vera 60% skuldaraukning á íbúa og þetta sem sagt ef í núvirði tölunar. Þetta bara aðhlutin, eins og ég segi, bara rekstur borgarsjóðs. Þetta ekki COVID að kenna, en það náttúrulega var einfallega þannig að tekjur jukust umfram áætlanir í COVID eins og borgarstjóri var að stæra sig af, en hins vegar þá krónutala í fjárfestingum dróst saman. Þannig að þetta var ekki það að við varum að færa svo mikið af fjárfestingum. Vextir á óverðtryggðu lánum eru ekki hagstæðari, ekki svona umhverfi eins og kom fram hérna á skuldabréfa, þegar við sáum skuldabréfa þróunina. Og það bara einfallega ekkert sem segir að borgin sem einhver betri lánakjör en önnur sveitarfélög kringum okkur. Fyrir utan að máli snýst ekki einu sinni það. En það snýst bara það að borgin búin að taka miklu fleiri lán en hún ræður við. Og bara hlaða byrðum á reksturinn. Þannig að það bara sem það snýst Fyrir utan það bara allar þessar skýringar sem hafa komið hér fram núna með málaflokk fatlaðra og fatlaðs fólks og svo framvegis. Þetta skýrir ekkert í burtu tapreksturinn. Tapreksturinn ennþá hér, skilji. Þannig að þetta skiptir ykkur máli. Það bara að vera afvegalega umræðuna. Herru, svo náttúrulega bara rútínubréfið. Þetta ótrúlega fyndið, þetta minnar á eitthvað sem vanur að fá innheimtubréf frá Mótus. Það náttúrulega bara rútínubréf. En hvað myndum við gera? Jú, við myndum lækka rekstrarkostnaðinn sem hefur komið hérna fram og við myndum vilja selja eignir. Ljósleiðarann, Mælbjörgunarstöðin og Höfði. Jafnvel í raun og veru borgarhúsnæði, því eins og hefur komið fram þá borgin alls ekkert góður eigandi fasteigna. En hvernig sem á það litið, þá það einfaldlega svoleiðis að ef við ætlum að reyna að snúa þessari þróun við og koma í veg fyrir að fá svona rútínubréf árið 2004, þá þurfum við að gera eitthvað í málinu núna. En það nákvæmlega ekkert sem í neinu fjárhagsáætlunum sem bendir til þess eins og eftirlitsnefndin að segja. Og það nákvæmlega sama og með fjárfestana. Fjárfestanir, þeir sjá þetta og þeim langar ekkert að lána borginni neina peninga. Það bara svoleiðis. Og það eitt sem við skulum öll vara okkur á, að eins og ég sagði, þetta á gömlu vöxtunum. Svo núna í dag eru 7,5% stýrivextir. Það ekkert sem bendir til þess að þetta sé fara að breytast rosa hratt, rosa mikið á næstu árum og matsbreytingar og félagsbústöðum líka fara að ganga tilbaka. Þannig að ég ætla bara að vara ykkur við að stundum það þannig að hlutinni fara að gerast rosalega hratt þegar að tiltrú eða traust fólk minnkar á einhverjum ákveðnum málum. Þá getur maður fara að horfa á eitthvað allavega, eitthvað þróun sem að við þurfum núna strax að reyna að bregðast við að koma í veg fyrir að gerist. En nei, þetta bara mjög einfalt mál. Skuldasöfnun og hallarekstur, gott fólk. Og ekkert sem að segir að það muni breytast á næstu árum. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta hefur verið ágætt umræða hérna fjárhag borgarinnar og margt athyglisvert komið í ljós og verið rætt. Nú fjármál borgarinnar eru komin í töluvert óefni eins og vart hefur farið fram hjá neinum. En borgarstjórnarmeirihlutinn hefur nú tvívegis hætt við skuldabréfaútboð til að forða borginni frá nánast niðurlægingu enda fáir tilbúnir að lána borginni nema á háum vöxtum. Sú staðreynd segir sína sögu tiltrú markaðarins á fjármálum borgarinnar en ekki þarf frekari vitna við að mínu mati. En hvað þýðir þetta raunverulega fyrir okkur íbúa í borginni og hvernig þessi staða farin að bitna nú þegar á borgarbúum? Nú þegar áhrifa þessara slæmu fjármálastjórnar meirihlutans farin að gæta. Þess sjást til dæmis merki
þegar litið til neyðar ástandsins í leikskólamálum borgarinnar, en ekki hefur tekist að brúa bili á milli fæðingarorlofs og leikskóla eins og lofað var fyrir síðustu kosningar. Þá hefur snjómoksturinn verið ólestri sem hefur bitnað verulega á borgarbúum í vetur og nú síðast páskana eru Reykvíkingar og sérstaklega íbúar efri byggða væri við það búið að vera að skerða afgreiðslutíma sundlauga yfir bænadagana og páskana, en fyrir ári síðan voru allar sundlaugar opnar alla páskahelgina. Enn fremur hefur þjónusta strætó farið versnandi og fyrirséð að fara þarf í frekari niðurskurðar aðgerðir þar. En forseti, ágæta borgarstjórn, verði ekkert aðhafst mun þetta bitna harkalega á skattgreiðendum í borginni með skertri þjónustu og auknum álögum. Þá hætt við því að þegar komið að skuldadögum eins og nú lendi aðhaldi á þeim sem síst mega við því. Það orðið löngu tímabært og raunar aðkallandi að fjárfestingar borgarstjórnarmeirihlutans í gæluverkefni á borð við til dæmis braggann og puntstróin frá fyrra kjörtímabili í Nauthólsvík víki fyrir grunnþjónustu borgarinnar. Ef borgarstjórnarmeirihlutin viðurkennir ekki vanda nú og tekur ekki á honum föstum tökum, stefnir í að vandinn verði óviðráðanlegur. Það geti þýtt að sveitarstjórnarráðuneytið muni sjá sig knúið til að taka fjármál borgarinnar í gjörgæslu, sem að mínu mati á nokkuð tilhæðandi niðurlæging fyrir okkur hérna stærsta sveitarfélag landsins. En við skulum vona að svo verði nú ekki. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Friðjón R. Friðjónsson. Gjörðu svo vel. Uppfærslu. Það ég farið til á mælska. Já, þetta ekki að koma inn. Jú. Þetta æsir spennandi. Þetta æsir spennandi. Hérna. Síðasti ræðumaður var alltof fljótur, sko. Það verður bara að segja þess að Forseti, ágæta borgarstjórn. Mig langar til þess að byrja á því að þakka fyrir afmæliskveðinu og sönginn hérna í upphafi og nefna að þetta verður minn síðasti fundur í bili að því gefnu að borgarstjórn veiti mér tímabundna lausn vegna þess að ég er að labba hérna yfir Vonarstrætið og leysa gamlan borgarfulltrúa af Hólmi, Hildi Sverrisdóttur og vonandi hef ég tækifæri til þess á næstu vikum að koma að málefnum lánasjóðsins, jöfnunarsjóðsins og mun beita mér fyrir þeim málum sem að varða Reykjavík, Reykjavíkurborg og Reykvíkinga. En sum okkar hérna inni muna eftir ávísunum sem greiðslumáta. Það voru svona fyrir þau fáu hérna inni, ég held að unga fólkið allt komið fram. Þetta voru svona forprentuð blöð sem við skrifuðum upphæðir á, ábyrgðumst, lofuðum greiðslu, lofuðum því
að við ættum fyrir því sem við vorum að borga fyrir. Þegar eitthvað misfórst með inneignina, sendi bankinn bréf, gult bréf með tilkynningum að maður hafi lofað upp í ermina. Þessir gulu miðar eru núna ódauðlegir í menningarsögunni sem í fyrsta Eurovision-lagi Íslands og því að allir þessir gulu miðar sem að höfundar lagsins var svo hugsandi yfir voru yfirlýsing frá bankanum að maður væri komin að hálan ís. Þetta var svona rútínubrif. Annars konar rútínubrif eru brif frá Motus og þess háttar fyrirtækjum til að láta fólk og fyrirtæki vita að eitthvað sé að í fjármálum viðkomandi. Þess vegna var það líklega alveg rétt hjá borgarstjóra að kalla bréf eftirlitsnefndar með fjármálum sveitarfélaga rútínubrif. Ég er samt ekki viss það að bréf eftirlitsnefndar verði gert ódauðlegt í Eurovision-lagi. Skora samt á söngelskan forseta borgarstjórnar að beita sér í þeim málum. En málið er að rútínubrifið er enn einn vitnisburður að fjárhagur borgarinnar er komin í óefni. Og hérna áðan endurtók borgarstjóri spunan frá því í desember síðastliðnum skuldastæðu samstæðu Reykjavíkur frá árinu 2008. Og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon svaraði ágætlega. En það er fullt tilefni til þess að ítreka ábendingar borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar. Skuldastaða samstæðu Reykjavíkurborgar frá árinu 2008 skýrist af því að skuldir Orkuveitunar tvöfölduðust við gengisúr krónunar. Það voru langtíma skuldir Orkuveitunar sem urðu til vegna ákvarðana meirihluta R-listans, meirihluta sem borgarstjóri satt í. Og sá sem hér stendur benti á það í desember að þessi samanburður og þessi framsetning væri hvorki sanngjörn né heiðarleg. Og það hefur ekkert breyst með það frekar en annað í þessum meirihluta. Borgarstjóri nefndi líka áðan að COVID hefði kostað hvað? 4 milljarða annars vegar og 3 milljarða hins vegar. En samt var nú bara þannig að á árinu 2021 voru tekjur Reykjavíkur 8 milljörðum yfir fjárhagsáætlun þess tíma. Miðað við ársreikning 2021 þá mætti segja að heimsfaraldurinn hafi verið nánast happasending eins ósmekklegt og það er að mér að segja það. Að þá var það bara þannig að tekjur Reykjavíkurborgar jökust á öðru ári COVID. Allar þessar skýringar borgarstjóra, allar þessar skýringar eru bara einhver óskhyggja og fiffiri. Fyrir ári var staða samstæðu Reykjavíkur fegruð með vafasömum gjörningi í félagsbústöðum sem aldrei átt að fara út í. Gjörningur sem verður bara lýst sem bókhaldsfiffi, innantómu bókhaldsfiffi í aðdraganda kosninga gert til þess að blekkja kjósendur. Í síðustu viku rifjaði Viðskiptablaðið upp orð Halldóru Káradóttur, sviðsstjóra fjármála og áhættustýringarsviðs Reykjavíkurborgar í skýrslu árshlutareikning borgarinnar frá því í september í fyrra. Þar sagði hún, með leyfi forseta, hækkun fasteignaverðs hefur jákvæð áhrif á rekstrarniðurstöðu félagsbústaða vegna matsbreytinga en segir lítið grunnrekstur félagsins nema að ábatinn að hækkun fasteignaverðs verði innleystur með sölu eigna. Þessi matsbreyting segir ekkert nema ábatinn verði innleystur með sölu eigna. Ætlum við að selja eignir félagsbústaða? Ef svarið er nei, þá er þetta fake. Það verður ekkert annað sagt. Þetta er innantóm froða. Og sérfræðingar borgarinnar hafa bent á það með eins kurteisislegum hætti og hægt er. Svo má nefna, skuldaviðmið borgarinnar til næstu ára hanga á því, líkt og kom fram í greinargerð með frumvarpi fjárhagsáætlun og 5 ára áætlun sem lögðu fram í fyrra, hanga á því að hlutafjáraukning ljósleiðarans tækist vel. Miðað við hvernig haldið hefur verið á fjármálum borgarinnar og miðað við hvernig hlutir hafa heppnast,
þá hefur maður hreinlega áhyggjur af því að hér sé verið að byggja einhverjar skýjaborgir og við lendum í meiri vandræðum heldur en efni standa til. Og eins og ítrekað hefur komið fram hérna, þá hefur borgin 2 lánalínur og það hefur komið fram að það er búið að draga 3/4 af þeim. Það er búið að nýta 3/4 af þeim. Og borgarstjóri vill ekki lýsa þessum yfirdrætti. Gott og vel. En það eins og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon benti á, þá lítill munur í hugum þeirra sem að reka fyrirtæki á stuttum lánalínum og yfirdrætti. Þetta eru óhagstæðar skuldir sem að þarf síðan að borga fljótlega. Og þegar þessi 3 milljarðar eru búnir, hvað þá? Það hefur komið fram í fjölmiðlum að í þessari viku skuldabréf sem á að borga sem í fjölmiðlum kom fram að það var einhvers staðar vel norðan við milljarðin og mál manna var það og það að borginni muni takast að greiða. En tónninn hjá fólki sem að fylgjast með þessu, tónninn við fólki í fjármálakerfunum svona eins og þegar maður var yngri á pöbunum og maður sá eitthvað félagann ályktaði að hann ætti örugglega fyrir einum drykka en ekki fyrir leigubílnum. Og þannig ímynd Reykjavíkurborgar. Óábyrg að teygja síðasta sjússinn en veit ekkert hvernig hún ratar heim. Og þetta staðan sem að vinstri meirihluti síðasta kjörtímabils hefur komið borgin í. Við Sjálfstæðisfólk bentum á stöðunni í aðdraganda kosninga og höfum bent á það allt síðasta kjörtímabili og á þessu kjörtímabili og uppskerum háðsglósur frá borgarstjóra. Hann segir að Reykjavík standi sterkar og betur en aðrir og þetta séu allt sem bara vaxtarverkir. En það sem vex, eins og fram hefur komið, miðlæg stjórnsýsla. Það sem vex eru ónauðsynlegu störfin sem að borgarstjóri og formaður borgarráðs lofaðu okkur að þeir ætluðu að hætta ráði í. Og það sem vex skuldastabbinn. Fyrir 21 ári var borgarstjóri að stíga sín fyrstu skref í borgarmálum og skrifaði þá grein hvers borgin væri sterk, staða borgarinnar væri sterk. Þá voru skuldir alhóta borgarinnar 125.000 krónur íbúða sem nú verið 327.000 krónur. Skuldastaðan núna tæp 1 milljón á íbúa í alhóta. Og borgarstjóri hefur verið hérna í 21 ár. Og borgarstjóri hefur verið við stjórn í 17 ár. Og hann ber ábyrgð þessari stöðu. Skuldir alhluta borgarinnar hafa þrefaldast. Niðurstaðan að borgarstjóri tómur og það eru mikil vonbrigði, það voru mikil vonbrigði í fyrra að Framsóknarflokkurinn kaus að hlekkja sig við vinstri meirihlutann með borgarstjórakeðjunni. En hversu lengi og ofta ætla Framsóknarmenn að láta blekkja sig? Meirihluti sem þeir genguðu inn í sagði ekki satt í leikskólamálum, ekki satt stöðu borgarinnar og segir og núna ætli að trúa orðum borgarstjóra hvernig hlutirnir verða í framtíðinni. Það færi langbest að því að borgarstjóri bíði ekki fram í janúar, heldur hætti bara sem fyrst, eftirláti verðandi borgarstjóra, stjórn borgarinnar og það smá von að einhver ný verkstjórn geti verið veitt því að borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson boðaði breytingar og borgarfulltrúar eru ennþá að bíða eftir þessum breytingum. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Einar Sveinbjörn Guðmundsson, borgarfulltrúi. Fundarstjóri, ágætu borgarfulltrúar. Það búið að vera mjög fræðandi að sitja hérna og hlusta á umræðanum fjárhagsstöðu borgarinnar. Það sem að ég fyrst heyra svolítið hjá borgarstjóra og fleirum að það eins og sem gengi út frá því að slæm fjárhagsstaða sveitarfélags sé eðlileg. Það sé bara normið,
Þetta búið að vera svona meira að minna undanfarna áratugi, önnur sveitarfélög voru meira að minna skuldsett. En það hlýtur að vera, þetta þarf ekki að vera svona í rauninni. Hvert einasta sveitarfélag og allra síst ekki og sérstaklega stórt sveitarfélag eins og Reykjavíkurborg á að hafa öll tól og tæki til þess að geta brugðist við því sem þarf að bregðast við varðandi sinn eigin efnahag þegar svo ber undir. Það þannig að þessar tölur og listan sem búið að koma þetta upp á vera að sína og ræðum hérna upp á skjánum, að þetta svona eitthvað sem maður tekur oft með fyrirvara þegar stjórnmálamenn að slá sig með tölum og það hefur verið 9 milljarða viðsnúningur eða hvað það var, þá var ekkert víst að það sé gangi endanlega eftir. Það var í raun og veru nær að vera með 2 endurskoðendur, eitt frá minnihluta og eitt frá meirihluta sem var að debatta hér bara út frá raunverulegum tölum og heildarrænni sýn yfir fjárhagsmál borgarinnar. En svo talað fjárfestingar. Við í Flokki fólksins höfum mikið verið að gagnrýna meðferð fjármagns í borginni og hversu lítið hefur verið sinnt ofta að lögbundinni skyldu borgarinnar, þar að eins og til dæmis með biðlista og fleira sem hafa verið að lengjast undanfarin ár. Þetta minni, ég var að hugsa það í sætunni hérna áðan að fjárfesting ekkert sama og fjárfesting. Það til dæmis þetta minnir á, það verður að bera saman sveitarfélög, lítil og stór og allt þetta. Það að taka þetta og bera þetta bara hreinlega sama við svona meðalstóra fjölskyldu. Rekstur heimilis, fjölskylda sem býr í húsnæði, í húsi. Og ef að eiginmaðurinn væri sífellt upptekinn af því að vera að búa til unaðsreiti í garðinum, laga göngustíga og limgerði og setja bekki, taka lán fyrir ljósbogum sem að gefa ákveðna birtu og kaupa steypta garðálfa og hvað það á meðan fjölskyldan býr í leku húsnæði á valla til hnífs eða skeiðar, börnin á biðlistum eftir mat eða hverju sem að það skiptir máli í hvað verið að eyða fjármunum borgarinnar. Það til dæmis mjög slæm blanda, háir stýrivextir og verðbólga fer mjög illa saman við auknum lántökum, eins og raunin hefur verið með borgina sem að virðist halda sér nánast á floti með lánum og þetta farið að minna óþægilega ástand íslensku bankana rétt fyrir hrun og kannski kemur að því eins og hjá þeim að lánalínur einfaldlega lokast ef ekkert verður að gert. Og í stað þess að minnka þenslu með því að skera niður rekstrakostnað og eyðslu í alls kyns verkefni sem ekkert liggur á, hefur meirihlutinn farið þveröfuga leið og aukið í frekar en hitt. Sem dæmi má nefna til dæmis fjármagn sem verið að eyða, mér liggur við að segja ákveðna væntingasmiðju, stafrænar umbreytingar, og ég tek að skýrt fram að við erum alls ekki á móti stafrænni umbreytingu nema síður sé, en það ef við eyðum fjármagni í nýsköpun og ákveðna tilraunastarfsemi, ef ég ætla að fara að eyða peningum í það að skapa eitthvað nýtt sem ekki verið til áður, þá ekkert samnefnar á milli þess að svo verði. Að það verði til eitthvað nýtt sem aldrei hafi verið áður, sem muni gera þetta að gera hitt, það bara algjörlega óvíst. Og þess vegna það ekki beint fjárfesting heldur meira í ætt við áhættu fjármagn sem verið að eyða í ákveðna væntingar eða vonum að eitthvað verði á einhvern hátt, einhvern veginn. Þannig og einnig kom fram hjá Hildi Björnsdóttur hérna áðan varandi það að auðvitað á borgina að útvista samkeppnisrekstri, og það að mörg að taka eflaust þar á þessu sviði líka. En allavega það sem að við leggjum áherslu á í Flokki fólksins þetta að borgin reynir fyrst og fremst að fjárfesta í því sem að mikilvægast og það hefur reyndar verið ekki gengið algjörlega eftir vegna það mörg dæmi það talað stráin og braggan og allt þetta og það eru endalaust dæmi fjárfestingar eða hlutir sem búið að eyða miklum fjármunum í sem að ekkert liggur á í rauninni. Það má tala alþingisreitun og fleira að fara að helluleggja þar
Það ekkert neyðar ástand þar. Það enginn að detta í skurðum eða einhverjum hólum. Það bara allt í góðu lagi. Það þýðir það ekki að það ekki að fara í þá framkvæmd síðar. Það enginn að fara að tala það að fara að malbika þetta í kring og eins ódýrt og hægt heldur þetta kannski dæmi eitt af mörgum dæmum það sem að má bíða betri tíma. Bara enn og aftur að fjárfesting ekki það sama og fjárfesting. Það skiptir miklu máli í hvað borgin að eyða sínum fjármunum í og hún þarf náttúrulega að borga niður skuldir og allt þetta líka og fyrst og fremst þarf hún að skera niður þessa þenslu sem búið að minnast á hérna í pontinu. Það miðlæg stjórnsýsla sem búin að þenjast út hér og fleiri svið sem eru dæmi mikla útþenslu, mikla yfirbyggingu og hérna fleira sem algjörlega ekki í takt við fjárhagsstöðu borgarinnar. Eins og með heimilið, það sem eiginmaðurinn eða eiginkonan, eða hvernig sem það í því að eyða peningum framfærslu fé fjölskyldunar í óþarfa hluti. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sinni, tekur þá til máls Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, kæra borgarstjórn, ég vil þakka minnihlutanum fyrir að setja hér á dagskrá umræðum fjármál borgarinnar. Þau verða eins og hér hefur komið fram til umfjöllunar á næsta borgarstjórnarfundi þegar lagður verður fram ársreikningur fyrir síðasta ár. Og eins og borgarstjóri fór ágætlega yfir hér í ræðu sinni áðan þá staðan kannski ekki alveg ákjásanleg en hún samt ekki í þeim anda eins og umræðan hefur verið undanfarnar vikur á hálfu Sjálfstæðisflokksins. Það halli og það neikvætt veltufé frá rekstri og hér umræðan einhvern veginn á þá leið að það sé ekkert verið að gera. Við fljótum sofandi eða feigðar ósi og ég hef bara ekki séð nein efnisleg rök fyrir þeim málflutningi. Í umræðu fjárhagsáætlun hérna fyrir jól birtist metnaðarfull áætlun meirihlutans að bæta rekstur borgarinnar. Og við réðumst í hagræðingaráætlun og höfum gengið stíftir til því að markmiðin náist sem sjálfbærni í rekstri. Og staða hagræðingaraðgerðanna var kynnt í borgarráði á dögunum, enda mikilvægt að kjörnir fulltrúar séu vel upplýstir. Og framundan gerð fjárhagsáætlunar fyrir næsta ár og það ljóst að við þurfum að halda þétt budduna, enda frekari hagræðing nauðsynleg. En þá þurfum við að vera óhrædd við að taka erfiðar ákvarðanir. En leiðarljósið þarf að mínu viti ávallt að vera að tryggja öfluga grunnþjónustu, halda leik- og grunnskólunum gangandi, velferðarþjónustu og áframhaldandi uppbyggingu húsnæðis. Og hér hefur verið rætt að Reykjavíkurborg sé á einhvers konar heljarþröm. Hvert var orðið sem borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir notaði áðan? Þetta alltaf efsta stig. Og oddviti Sjálfstæðismanna sagði væntanlega í gríni hérna áðan að sá sem hér stendur ekki borgarstjóri heldur skiptastjóri. Og umræðan á hálfu Sjálfstæðisflokksins í fjölmiðli flokksins, Morgunblaðinu, einkennist af endalausum upphlaupum. Þetta orðið svona eins og stjórnarandstöðuflokkarnir á Alþingi sem alltaf að slást athyglina með upphlaupum. Og ég bið bara jarðtengingu í þessari umræðu. Fjármögnun borgarinnar til dæmis, skuldabréfaútboð og lánalínur, þetta bara alvöru mál og það vita það allir sem að fylgjast með mörkuðum að þeir eru erfiðir og ég bara dálítið hugsi yfir því hvernig Sjálfstæðisflokkurinn beiti sér í þessari umræðu. Það hefur komið fram að við erum á áætlun hvað varðar lántöku og stóra myndin svo að við erum með ágætisplan. Fjárhagsáætlun sem byggir á miklu metnaði og ábyrgð í því að tryggja hagsmuni Reykjavíkur og íbúa hennar. Við erum að sýna ábyrgð og við horfumst í augu við þessar krefjandi aðstæður sem eru uppi, ekki bara í Reykjavík,
heldur aðstæður sem að flest sveitarfélög glíma við þessar mundir og ríkissjóðir líka og fyrirtækin í landinu. Svo ekki sem minnst á heimilin. Ég sakna þess hins vegar í þessari umræðu hér og í borgarstjórn á undanförnum mánuðum að þegar við erum að taka erfiðar ákvarðanir að minnihlutinn skuli ekki taka betur þátt í því að styðja meirihlutann í þessari hagræðingu. Tek sem dæmi umræðum borgarskjalasafn sem bæði fagleg en líka hagræðingar aðgerð að þá fer það í einhvern allt annan farveg. Og við þetta bætast endalausar tillögur útgjöld á hálfu ekki bara vinstriflokkana sem kannski menn búast við að sjá útgjaldatillögur frá, heldur líka frá hægrumönnunum. Og það eru vonbrigði að minnihlutinn skuli ekki nálgast fjármál borgarinnar af meiri ábyrgð en svo, af því að hér verið að lýsa alvarlegri stöðu og dregna fram tölur sem að fyrir mitt leyti ég ekki ánægður með að sjá. Við viljum breyta þeim, fá þær allar á grænt. Að segja í einni ræðinu hagræðið, horfist í augu við vandann, en í jafnvel á sama fundi vera með tillögur útgjaldaaukningu upp á mikla fjárhæðir. Og gagnrýna svo opinberlega slíkar tillögur séu ekki samþykktar. Ég hvet borgarstjórn til þess að standa saman í þessari hagræðingu og takast á við þær erfiðu aðstæður sem að uppi eru í málefnum sveitarfélagana og það gott að heyra það að oddviti Sjálfstæðismanna hafi slegist í hópinn með flokkssystkinum sínum á höfuðborgarsvæðinu og berjist fyrir fullri fjármögnun málefna fatlaðs fólks. Því það mjög stór biti inn í þessa jöfnu alla. Og af því að við vorum að tala hér það að launakostnaður sem hlutfall af heildartekjum of hár, þá má bara benda á það eins og borgarstjóri kom áðan að eftir því sem að ríkið ákveður að setja upphæðirnar inn í þann málaflokk, þá lækkar þetta hlutfall. Af því að við erum að greiða starfsfólki laun, starfsfólki sem að sér að sinna fötluðu fólki. Og þetta ekkert voðalega flókið. Þetta bara nátengt. Þannig að ég hvet borgarstjórn til þess að standa saman frekar en að vera hér með upphlaup stanslaus og frekar svona rætnar ásakanir í garð borgarstjóra sem að hefur staðið vaktina langt skeið og staðið sér vel. Og hér höfum við öll það markmið að standa vörð hagsmuni borgarbúa og mæta væntingum þeirra góða þjónustu og ábyrgan rekstur. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. 3 hafa óskað eftir að koma í andsvara. Þá andsvarstími styttur í 1 mínútu. Var borgarfulltrúi óskað eftir andsvari líka, Kjartan Magnússon? Nei. Andsvari líka. Þá hafa 4 óskað eftir að koma upp í andsvar. Helgi Ás Gretarsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka ræðu borgarfulltrúa Einars Þorsteinsson. Hann kallar eftir jarðtengingu. Þá það fyrsta spurningin, hvers vegna var hætt við skuldabréfaútboði í síðustu viku? Hvernig stendur á því að hlutfall launakostnaðar af samanlögðum útsvars- og jöfnunarsjóðstekjum sífellt að fara hækkandi og langt yfir þau markmið sem að Reykjavíkurborg hefur sett sér og spurt var áðan? Í þriðja lagi, hvers vegna veltufé frá rekstri eins og framkom í ræðu borgarfulltrúans jafn slæmt og raunveruleikinn langt umfram þau lágmarksviðmið sem sett eru? Og þá í fjórða lagi, þá það hið pólitíska mat. Með hliðsjón af öllum þessum þáttum og að bréfi eftirlitsnefndarinnar, það ekki fullt tilefni hér í dag að ræða þessi málefni, jafnvel þó það sé stutt í kynningu á ársreikningnum? Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Einar Þorsteinsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, það var mat fjármála- og átökstýringarsviðs að það væri ekki
var ekki skynsamlegt að fara í skuldabréfaútboð á þeim tíma sem að þar hafði verið fyrirhugað. Það væru aðrir kostir sem að væru betri og ég treysti því mati. Varðandi hlutfall launa af heildartekjum þá spurt hvers vegna það þannig. Ég hef haft áhyggjur af fjölgun starfsmanna í Reykjavíkurborg en við sjáum líka að það vantar fjármögnun á launum margra starfsmanna í þessum vegamiklu málaflokkum eins og málaflokki fatlaðs fólks. Inn í þetta kemur líka stytting vinnuvikunar, hún hefur verið mjög atvinnuskapandi fyrir sveitarfélögin öll. Þetta blanda af mörgu en ég hef lagt á það áherslu að við stemmum stigu við fjölgun starfsmanna meðal annars með ráðningarreglum sem að eiga að vera ákveðin bremsa. En það má ekki gleyma því þegar fólk vísar í það að það hér séu atvinnuauglýsingar hjá borginni að þetta eitt stærsti vinnustaður landsins og það starfsmanna velta og það þarf að ráða í sum störf þegar aðrir hætta. Þannig að þetta einhvers konar jafnvægi. Borgarfulltrúum lokið við að svara andsvari og veit þá ansvaraður sinni Helgi Ásgeirsson gjör svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, þá vitum við það að við sjálfstæðismenn erum jartengdir þegar ástætt til að hafa áhyggjur af fjármálum borgarinnar. Þannig að borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson svaraði ekki síðastnefnda atriðinu. Og þá komum við líka því að allt það sem hann sagði hér áðan lýsir erfiðri stöðu í fjármálalegu tilliti í rekstri borgarinnar. Samt sem áður, þó að Framsóknarflokkurinn hafi boðað breytingar við síðustu kosningar, eru ekki neinar tillögur, skipulagstillögur, það sem tekið á stórri yfirbyggingu hér í Reykjavíkurborg og til þess að lækka verulega kostnað. Og hvað höfum við sjálfstæðismenn lagt til, meðal annars rétt fyrir áramót? Það var að verulega að draga úr yfirbyggingunni hér í Reykjavík. Hvers vegna vill Framsóknarflokkurinn ekki fara þá braut í því skyni ná tökum á fjármálastjórn borgarinnar? Borgarfulltrúum lokið við að veita andsvar og svara þá ansvaraður sinni Einar Þorsteinsson. Forseti, ég náði ekki að svara síðustu spurningunni í mínu fyrra ansvari sem snýr að því að hvort það væri ekki tilefni til þess að ræða fjármál borgarinnar. Ég hóf nú ræðu mína hér áðan á því einmitt að þakka fyrir það að ræða þessa stöðu. Þrátt fyrir að ársreikningur lagður fram á næsta fundi. Ég alveg ófeiminn við að segja það að ég hef áhyggjur af rekstri borgarinnar. Ég held að ég sé bara í stórum hópi sveitarstjórnarmanna allt land sem hefur áhyggjur af rekstri síns sveitarfélags. Það ekki gott að það sé halli og við þurfum að ná honum niður. Það verkefnið og verkefni í fjárhagsáætlun núna fram á haustið. Fjárgerð hennar að draga úr kostnaði. Það felur í sér ýmislegt. Ég vona að minnihlutinn komi með gagnlegar tillögur inn í þá vinnu en og ég held að við ættum að reyna að vinna þá fjárhagsáætlun betur saman heldur en tókst til síðast þegar við lásum tillögur sjálfstæðismanna á forsíðu Morgunblaðsins daginn sem borgarstjórnarfundur var haldinn. Borgarfulltrúum lokið við að svara ansvaraður sinni veiti þá ansvar Hildur Björnsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúunum fyrir ræðu sína en mér þótt hann svona kannski bera sig heldur umlega og tala að þau hafi nú ákveðið að ráðast í einhverjar aðgerðir. Ég spyr nú bara hvaða aðgerðir. Verið að vísa hér í nýju ráðningarreglurnar sem áttu að því hann segir það mikilvægt að stemma stigu við fjölgun starfsmanna. Þessar ráðningarreglur miðið á því að ráða ekki í ónauðsynleg störf, bara nauðsynleg störf. Og þetta einhver starfsmannavelta eðlilega en það auglýsingar sem við sjáum í blöðum og öðrum miðlum eftir nýju starfsfólki hér á borginni, það ekki hægt að skilgreina þetta sem nauðsynleg störf í grunnþjónustu. Þannig að ég get ekki séð að þessar reglur hafi einhvern veginn virkað sem skildi. Hann kallar eftir jarðtengingu, ég kalla bara sömuleiðis eftir jarðtengingu að fólk hér horfist í augu við vandann og bregðist við og ef að meirihlutinn kemur hér með raunhæfar og svolítið djarfar aðgerðir þá munum við auðvitað styðja þær og við erum alltaf til skrafs og ráðagerða að gera betur hér í rekstri borgarinnar. Ég tek undir áhyggjur kollega míns Helga Ás Grétarssonar af skuldabréfaútboðinu sem hætt var við á dögunum. Og þá velti ég fyrir mér að því að borgin þarf 21 milljarð til að standa undir fjárfestingum á þessu ári. Ef að markaðsaðstæður verða enn svo slæmar, hvar sjáu þið fyrir ykkur að skera niður í fjárfestingum? Borgarfulltrúum lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari Einar Þorsteinsson. Forseti,
Ég verð að segja það að fjárfestingaáætlunin var ansi bólgin þegar við komum hingað inn í Ráðhúsið. Hún var skorin niður held ég 7 milljarða rúmlega og ég held að það sé ekki að fullyrða það nákvæmlega hvernig hún mun líta út í haust, en hún mun að sjálfsögðu taka mið af aðstæðum. En það er mjög hættulegt ef að sveitarfélögin öll ætla að bregðast við stöðunni eins og hún er í dag með því að skera niður alla fjárfestingu, vegna þess að fjárfestingin er það sem að knýr samfélagið áfram. Það er að segja við þurfum að reisa leikskóla og grunnskóla og skipuleggja ný hverfi og fjölga íbúum og byggja húsnæði og huga götum og viðhaldi. Þetta eru bara fjárfestingar sem við þurfum að ráðast í, en það kannski kemur betur í ljós eftir því sem líður á árið. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari sinni Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, til upplýsinga þá eru nú bara örfáar mánuðir síðan við samþykktum hér fjárhagsáætlun fyrir þetta ár og það er gert ráð fyrir 25 milljörðum í fjárfestingar á þessu ári og það er gert ráð fyrir 21 milljarði í lántöku til að meðal annars geta staðið undir þessum fjárfestingum. Þannig ég velti fyrir mér hvar á að skera niður. Við erum öll sammála að það þarf að fjárfesta hér í nýjum leikskólum og þessari grunnþjónustu, en við fáum líka gjarnan að borð til okkar mál til afgreiðslu sem snúa fjárfestingum sem að síður má kalla grunnþjónustuverkefni og við kjósum jafnvel gegn á grundvelli þess að reksturinn standi ekki undir því, en fáum á okkur ámæli fyrir að vera ekki að samþykkja eitthvað sem er svo fallegt og huggulegt, en það er ýmislegt fallegt og huggulegt, en maður getur ekki leyft sér allt þegar að illa árar. Borgarfulltrúinn Lokið við að veita ansvar, svara þá ansvar öðru sinni. Já, bara örstutt. Einar Þorsteinsson, gjörðu svo vel. Þakka þér, forseti. Ég tek bara undir það. Það er fjárfestingaáætlunin þarf að taka mið af getu okkar til þess að fjármagnana og mikilvægi þessara verkefna. Það eru verkefni inn á fjárfestingaáætlun núna sem að við höfum fært aftar í tíman og þau eru vissulega mismunandi mikilvæg. Og eins og ég nefndi hér í ræðu minni áðan, þá er mjög mikilvægt að við ráðstöfum fjármunum borgarinnar í það sem að skiptir borgarana mestu máli og allt annað getur hingrað eftir það ári betur í fjármálum borgarinnar. Borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari öðru sinni og veitir þá ansvar Friðjón Friðjónsson, gjörðu svo vel. Já, getur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson upplýst okkur hérna í borgarstjórn hvaða stjórnarandstöðuflokkar á þingi stundi upphlaup og ódýra pólitík? Líkt og hann sagði í ræðu sinni áðan. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari Einar Þorsteinsson. Forseti, já, ég biðst afsökunar á því að hafa kannski ekki verið nægilega skýr hér í ræðu minni áðan, en flokkurinn sem að ég átti við er Sjálfstæðisflokkurinn. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita ansvar. Svara þá ansvar öðru sinni, borgarfulltrúinn Friðjón Friðjónsson, gjörðu svo vel. Nú styttist ég að ég labbi hérna yfir Vonarstrætið og ég held að ég taki þátt í meirihluta en ekki stjórnarandstöðu þar. Þannig að mig langar bara til að vita, var hann að tala um Samfylkinguna, Pírata og hverja? Hverjir Viðreisn? Eru það flokkarnir sem að stunda óábyrga og upphlaupa pólitík líkt og hann sagði okkur hérna í minnihlutanum stunda? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni Einar Þorsteinsson. Já, forseti, ég misskildi spurninguna hjá borgarfulltrúanum hérna áðan. Já, það eru flokkarnir sem þú nefndir. Það fylgir kannski dálítið hlutverkinu stundum að upplifa valdaleysi í minnihluta, að stunda þá upphlaup, en sem betur fer Framsóknarflokkurinn sjaldnast í því hlutverki. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni og veitir þá ansvar Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil hrósa Einari Þorsteinsinni fyrir hans ræðu hér í dag. Auðvitað var ég ekki sammála öllu sem hann sagði, en hann, ólíkt borgarstjóra sem virðist vera í algjöru afneitun, talar þó eins og maður sem gerir sér grein fyrir vandann, en þessari grafalvarlegu stöðu sem Reykjavíkurborg er í, er reiðubúin að horfast í augu við hana. Og það finnst mér gott og það finnst mér virðingarvert. Að vísu talaði þannig líka í kosningabaráttunni fyrir ári. Þess vegna kom svona óvart út frá ábyrgi fjármálastjórn að hann skildi vilja
framlengja hann meirihluta sem var þá við völd og fjármálastjórn hans, en kannski var það eitthvað annað sem trekkti. Nú, ég varðandi þetta með hagræðinguna og útgjaldatillögur, þá held ég sé alveg ljóst að hér í að svo fjárhagsáætlun sem þessi borgarfulltrúi studdi, hún fól ekki í sér þá hagræðingu sem nauðsynleg var. Ég held að öllum sé það orðið ljóst. Sjálfstæðisflokkurinn lagði fram hagræðingartillögur sem fólu í sér 7 milljarða. Meirihlutin held ég var með 1 milljarð og þetta hefur áhrif á markaðinn og hvað við gjörum á markaði. Ef okkar hagræðingartillögur hefur verið samþykktar, þá hefði markaðnum verið gerð grein fyrir því. Það væri verið að taka hér á málunum, en svo bara ekki. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, mér langar bara að minna á það að Reykjavíkurborg gríðarlega sterk og hún nýtur trausts og ég held að þróttur að borgarstjóri getur nú svara fyrir sig og hann hefur gert það hér í dag að bæði hann og við hér í meirihlutanum séum alveg sammála það hvernig við horfum á fjármálastjórn borgarinnar. Það þarf að ná niður hallanum og það þarf að bæta reksturinn en það þarf líka bara að hafa jarðtengingu og svona einhverja sanngirni í því hvernig við tölum fjármálin. Þetta skrattin ekki alveg svona svartur þótt hann sé málaður á vegginn og þannig að ég held við séum bara alveg á sömu blaðsíðu með þetta. Þetta svona spurning hann hefur verið hér lengi og verið í góðæri og í harðæri og þekkir þetta ágætlega. Ég vil bara ná þessu niður hratt og örugglega. Borgarfulltrúinn er lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvari öðru sinni, nei. Já, forseti góði borgarfulltrúar, ég bara þakka fyrir svarið. Ég held að þarna höfum við náð bara sameiginlegri línu, kannski ekki borgarlínu eða lánalínu, en minnstu kosti svona tallínu, með það að það þarf að ná niður hallanum og bæta reksturinn. Þetta hefur Sjálfstæðisflokkurinn talað í bara síðustu 13 árin. Vonandi verður það gert og ég skil alveg að borgarfulltrúinn verður að tala varlega þegar hann lýsir ástandinu til að stekja ekki of manninn sem að fara rétt honum borgarstjóralíkilinn eftir nokkra mánuði. En mér heyrist borgarfulltrúinn sem betur gera sig grein fyrir hvað staðan er alvarleg og nefni þá bara við gætum þessuna bara núna í næsta mánuði farið að dusta ríkið af hagræðingartillögum okkar sjálfstæðismanna sem voru upp á 7 milljarðar sem voru allar felldar í desember og þá nefni ég eina tillögu sem væri bara táknræn. Það væri bara ósk til Alþingis. Það væri ósk til Alþingis að breyta sveitarstjórnarlögum þannig að Reykjavíkurborg geti sjálf ráðið hvað verðum ekki borgarfulltrúar þannig að við getum fækkað hér borgarfulltrúum. Auðvitað er þetta ekki make or break í öllu málinu en þetta verður svona táknræn yfirlýsing til markaðarins, til okkar starfsmanna, til allra það að við ætluðum að taka málunum og við ætluðum að byrja á sjálfum okkur. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvari öðru sinni Einar Þorsteinsson, gjörðu svo vel. Já, forseti, þetta er bara alveg umræðuna virði, fjöldi borgarfulltrúa hér. Það er táknræn aðgerð eins og nefnir. Raunveruleg aðgerð væri náttúrulega að setja þrýsting á stjórnvöldum að fjármagna málefni fatlaðs fólks. Það er raunveruleg aðgerð og skiptir mestu máli og ýmsar aðrar aðgerðir sem að tengjast fjármálum sveitarfélagana og að verklagið á þingi sé með þeim hætti að það sé að lögum sé fylgt þannig að kostnaður sé metinn raunverulega áður en að verkefni eru falin sveitarfélagunum. Þetta er það sem við ættum að fókusera á og þó að meirihlutinn sé svona skipaður hér í Reykjavík, þá eru bara allir flokkar við völd í sveitarfélagunum í landinu og þetta skiptir þau öll máli. Þannig að við þurfum að vera með augan á boltanum þegar kemur að þessu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og tekur þá til máls. Trausti Breiðfjörð Magnússon, gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn og allir aðrir sem að hlusta. Eins og við sósíalistar sjáum heildarsamhengið þá er stórt gat í allri fjáröflun hins opinbera þegar ekki verið að skattleggja fjármagnseigendur eins og annað fólk.
Það kemst upp með það að búa í sínu sveitarfélagi og greiða ekkert útsvar af sínum fjármagnstekjum. Því eins og við vitum þá útsvar lagt á launatekjur, tekjur öryrkja, tekjur þeirra sem minnsta fjármagnið sem treysta á fjárhagsaðstoð en ekkert á ríkasta fólkið og það óréttlætið þarf að leiðrétta. Svo vil ég bæta því við að sósíalistar lögðu til hagræðingar í fjárhagsáætlun síðasta árs sem flestir flokkar borgarstjórnar felldu. Hún sneri að því að frysta laun borgarfulltrúa. En það þótti ekki tæk tillaga samkvæmt meirihlutanum. Þegar kemur að því að hagræða í efsta lagi stigveldisins þá má ekki ræða það. Það er algjörlega tekið fyrir það. Hins vegar predika sumir flokkar hér inni að við verðum nú að taka sársaukafullar aðgerðir sem bitna auðvitað á engan hátt á lífsafkomu borgarfulltrúa. Aftengingin er algjör. Að setja sig í spor annarra reynist mörgum í borgarstjórn ofviða. Í umræðum fjárhag Reykjavíkur tala nánast allir flokkar eina lausn, hagræða. Það er talað að það að reka sveitarfélag sé eins og að sjá heimili eða hvert annað fyrirtæki. Ef að sveitarfélagi sé í mínus liggi það augum uppi að eina lausnin sé að skera niður. Stundum er jafnvel lagt til að dregið sé úr tekjuöflun til þess að örva hagkerfið eins og talað er í trúarsetningu hægri hagfræðinga. Dæmi þetta er þegar fasteignaskattar voru lækkaðir í miðjum COVID-faraldri, þegar tekjur sveitarfélaga minnkuðu við það gríðarlega. Þetta kostaði borgarsjóð 450 milljónir króna á verðlagi ársins 2021, næstum því hálfur milljarður. Við vitum að þetta eru úreltar kenningar og hafa ekki verið að virka og þetta ýtir undir vítahring sveltistefnu. Og hér hefur rætt málefni Árborgar. Þar hefur hægrið stýrt sveitarfélaginu lengst af síðustu árin. Þar er talað að vegna hallareksturs þurfa að fara í auknar útvistanir, sölu eigna og niðurskurðar í þjónustu. Þegar því verði aflokið muni hagur sveitarfélagsins blómstra og komast þannig á réttan kjöl. Hins vegar er þetta svo að afleiðingar slíkra aðgerða munu hafa hrikalegar félagslegar afleiðingar með enn meiri kostnaði fyrir sveitarfélagið. Af því að með því að skera niður hefst spírall niður á við sem síðar mun krefjast enn meiri niðurskurðar. Þetta er lógísk afleiðing þess þegar sveitarfélög hætta að fjárfesta í grunninnviðum og íbúðum sveitarfélagsins. Segjum sem svo að þrefum verið útvistað í grunnskólum. Hverjar verða afleiðingarnar? Einkafyrirtæki mun taka yfir þrefin á það sem kallað er hagkvæmari háttur. Hvernig næst svo hagkvæmni? Jú, hún fæst með því að keyra niður launakjör starfsfólks sem sinnir þrefum. Afleiðingar þess eru minna fé milli handana og minna bolmagn þeirra til að greiða fyrir leigu, mat og aðra þjónustu. Og hvað gerist þá? Jú, sveitarfélagið þarf að útvíkka þjónustustig til þess að grípa fólki sem er sent út á gaddinn vegna blóðugra niðurskurðaraðgerða. Þegar til lengri tíma er litið má sjá að þetta er engin hagræðing heldur aukinn kostnaður. En það skiptir ekki öllu máli á þeim sem aðhyllast sveltistefnu í fjárútlátum hins opinbera. Þar skiptir mestu máli að stórfyrirtæki komist á náðir sveitarfélaga, útvegið þeim þjónustu og mest fjármagn íbúa renni þar af leiðandi í vasa fjármagnseigenda sem reka fyrirtækin og nota bene greiða ekkert útsvar til sveitarfélaga. Með öðrum orðum, markmiðið er að sjóðir almennings fari úr því að reka milliliðalausa þjónustu í þegar koma fyrir millilið í nafni hagræðingar, en ástæðan er fyrst og fremst sú að óseðjandi fjármagnsöflun þyrstir í sjóði sveitarfélaga og hins opinbera. Þess vegna er farið með þá möntru að þetta snúist einfaldlega ábyrga hagstjórn. Og ef þetta væri virkilega prinsip ábyrga hagstjórn hefðu sömu flokkar og tala hvað hæst að fara verið vel með opinbert fé haft eitthvað að segja það hvernig var farið með fjármagn í COVID-faraldrinum. Sömu flokkar og sitja nú í ríkisstjórn dældu þá fjármagnin til stórfyrirtækja án neinna skilyrða. Meira segja var gengið svo langt að veita fyrirtækjum skattfé til að reka verkafólk. Þetta er auðvitað ákveðin sýning og sýndarleikur sem farið í hérna í þessari umræðu. Og ef það er áhuga á að bæta fjárhag sveitarfélaga og auka velferð er mikilvægt að fjármagnseigendur greiði útsvaratekjum sínum eins og allir aðrir gera í Reykjavík. Með því myndi Reykjavík fá til sín tekjur á réttlátan hátt til þess að standa undir velferð sem okkur ber skylda til að byggja. Og við þurfum að tala tekjuöflun og réttláta skattheimtu. Það þarf að fjárfesta í íbúðum, innviðum og þjónustu hér. Ekki skera niður eða fara í aðgerðir í anda nýfrjálshyggjunnar sem hafa marg sýnt sig að eru ekki að virka. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og síðastu til máls undir þessum lið tekur Helgi Ás Gretarsson. Gjörðu svo vel.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Ástæðan fyrir þessari umræðu sem ég tel að hafa á margan hátt verið ágæt sú að í síðustu viku þá hugðist Reykjavíkurborg afla sér lánsfjár á markaði. Hætt var við þá fyrirætlan á síðustu stundu. Umræður hafa síðan verið líka þá fjárhagsstöðu Reykjavíkurborgar og annarra sveitarfélaga og bara af því að borgarfulltrúi Trausti Breiðfjörð talaði sveitarstjórnina henni Árborg rétt áðan, vildi bara koma það á framfæri á kjörtímabili 2018 til 2022, þá var vinstri meirihluti þar. Sjálfstæðisflokkurinn var ekki þar við völd, en hefur nú hreinan meirihluta. Það sem aðalatriðið í fjármálum Reykjavíkurborgar að við höfum þannig stöðu sem borg að hér auðvelt að afla tekna. Vandi Reykjavíkurborgar mun aldrei felast í skorti af tekjum. Það alveg rétt og ég tek alveg undir það sem að bæði borgarstjóri minntist á og Einar Þorsteinsson, formaður borgarráðs, að það áhyggjuefni og slæmt að málaflokkur fatlaðs fólks sé vanfjármagnaður og það þurfum við að bæta. Ef við tækjum þær tölur til hliðar og segjum að þetta væri 0, þá breytir það engum það að það þarf að taka verulega til í rekstri Reykjavíkurborgar. Vandinn pólitískt við umræðum fjármál Reykjavíkurborgar í gegnum tíðina að það svo auðvelt að rugla almenning með tölum og rugla saman tölum A-hlutan sem hinn hefðbundni opinberi rekstur og blanda þeir saman með B-hlutan. Vegna þess að það vitað að leið og almennur stjórnmálamaður fyrir að gera það, þá munu kjósendur fara að sofa. Það eins og fá sterka svefntöflu. Það breytir því ekki að hugmyndafræðilegi munur þeirra sem standa til hægri og þeirra sem standa til vinstri að það á að borga velferðar samkvæmt hægri hugmyndum með ábyrgum hætti þannig að við höfum efni á því að hafa velferðarsamfélag. Hér hefur hins vegar sú stefna verið rekin mjög langa hríð, að það reka þetta með lánum og lánalínum. Það gerir að verkum að þegar efnahagsástandið versnar að þá rekstur Reykjavíkurborgar A-hlutans sérstaklega mjög viðkvæmur. Það eru ýmis atriði líka sem hafa ekki verið hér nefnd sem að tengjast heildarsamhenginu. Það meðal annars það að síðan 2017 þá á hverju ári hefur allavega Orkuveita Reykjavíkur greitt töluvert fé í A-hluta Reykjavíkurborgar. Núna í síðasta mánuði var tilkynnt að það að fara rúmlega 5 milljarðar þaðan hingað. Svona háar arðgreiðslur veikja náttúrulega slíkt fyrirtæki og gera það að verkum að það geti ekki lækkað sín gjöld. Aðaláhyggjuefni hérna að mínu mati launa, sem bara eitt grundvallaratriði það, að hlutfall launakostnaðar af samanlögðum útvarps- og jöfnunarsjóðstekjum orðið allt of hátt. Það gerir það verkum, eins og borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir, oddviti okkar sjálfstæðismanna var að lýsa, að það verið að fara að halda ráðstefnu fyrir 600 stjórnendur. 600 stjórnendur. Maður sér auglýsingar í blöðum hjá Þóninu og maður bara spyr sig hvað á seyði. Það átti að vera ráðningabann. Það þessi forgangsröðun í torg og í alls konar verklega framkvæmdir sem að eiga síðan ekki að skila tekjum. Það svo lélegur grunnrekstur á margan hátt sem að þarf einfaldlega að takast á við með öflugum hætti og breyta forgangsröðuninni. Þannig að ef við tölum bara faglega ákveðin viðmið sem að hafa verið sett, þá það varðandi A-hlutan að hlutfall launakostnaðar af samanlögðum útvarps- og jöfnunarsjóðstekjum fari ekki yfir 80%. Þetta hlutfall komið núna í kringum 90%. Velkifé frá rekstri sem hlutfall af tekjum á aldrei að fara undir 7,5%.
Það að ég best veit orðið að mínustölu eða mjög nálagt núllunu. Veltufé frá rekstri á móti afborgun lána og skuldbindinga, það hlutfall hefur farið hríðlækkandi. Ég geti komið með fleiri og fleiri svona tölur. Kjarni vandans sá, meðal annars, að þær breytingar sem var boðað í aðdraganda síðustu borgarstjórnarkosninga að hálfu síðan þess flokks sem náði hér að komast til valda, Framsóknarflokksins, hafa ekki náð fram að ganga. Hér engin róttæk hugmyndafræðileg breyting á hvað eigi að breyta hérna í borginni. Stjórnendum ekki fækkað, sviðum ekki fækkað. Það gerir að verkum að A-hlutin að óbreyttu mun halda áfram að þurfa að reiða sig á lán. Þá komum við að því sem á að vera algjört forgangsatriði í rekstri svona samfélagslegs verkefnis eins og rekstur sveitarfélags. Að við eyðum kröftum okkar og orku í góða og öfluga grunnþjónustu, eins og til dæmis það að snjómokstur sé í góðu lagi. Og það sé bara sjálfsagt og eðlileg forsenda alltaf að miða við að sé ákveðið hlutfall af snjó og þá eigi að fara að moka. Þetta bara eitt dæmi. Við getum tekið fleiri dæmi eins og til dæmis viðhald fasteigna. Svo það líka þá grundvallaratriði sem það að framkvæmdastjóri svona sveitarfélags, hann á að hafa lifandi og raunverulegan áhuga á öllum merklegum framkvæmdum þar sem að peningum skattgreiðenda að verulegu eitt. Og þar sé hver króna hugsuð til enda. Mér hefur fundist, til dæmis í þeim þætti, oft lítil fyrirhyggja og í mörgum verklegum framkvæmdum hér á hálfu Reykjavíkurborgar að mínu mati hefur ekki verið farið vel með fé skattgreiðenda. Vegna þess að það eitt að setja falleg orð á blað en síðan að framkvæma praktíska hluti til að koma til móts við raunverulega þarfir þeirra sem þurfa þjónustuna að halda. Og það í raun og veru kjarninn, vegna þess að dæmin óábyrga meðferð fjármuna skattgreiðenda hér í Reykjavík óforsvaranleg. Við getum til dæmis talað Sorpu, sem að kostaði nokkra milljarða á síðasta kjörtímabili út af stöð sem að síðan reyndist í raun og veru ónótæf og núna verið að reyna að vinna í að laga. Við getum talað grunnrekstur strætó og fleiri svona atriði. Svo það eins og að minn ágæti kollega Friðjón Friðjónsson minntist á, það eru bókhaldsfiffin í tengslum við það furðulega fyrirkomulag að félagsbústaðir sem að reka hérna í raun og veru fasteignafélag, þetta fasteignafélag fyrst og fremst, í ákveðnum tilgangi. Það svo að Jón og Gunna og aðrir geti að vissum skilyrðum uppfylltum fengið íbúð til þess að búa í og þurfa á því að halda í félagslegum tilgangi. Það tilgangur félagsins. Og með vissum hrókeringum eða lagalegum loftfimleikum hægt að komast að þeirri niðurstöðu að þessar eignir séu fjárfestingareignir sem gerir það að verkum að borgarstjóri núverandi getur með reglulegum millibili alltaf sagt að samanlagður rekstur A og B hlutans sé í góðu lagi. Vegna þess að hann fær 20 milljarða gjöf frá félagsbústöðum, sem alveg eins og Guðmundur Gunnarsson sagði í Silfrinu núna síðastliðinn sunnudag. Hvað sagði hann? Hann sagði, já, þetta dæmi það þegar stjórnmálamenn að segja, já, nú ég hérna fjölskyldufar á heimilinu og við getum ekki fengið brauð, hvorki brauð né vatn, og við getum ekki fætt barnið. En það allt í lagi barnið gott, það allt í lagi. Vegna þess á planinu sportbíll sem við megum ekki selja. Þannig það allt í lagi að þú fáir hvorki brauð né vatn, vegna þess að við eigum svo fallegan sportbíl út á plani. Að lokum, að mínu mati þarf að grípa til viðamikilla ráðstafana til þess að ná launakostnaðinum niður, greiða niður skuldir og selja eignir. Þetta óhjákvæmileg niðurstaða þegar tölurnar eru skoðaðar. Slík ábyrg áætlun mun líka tryggja það að aðilar sem að veita lán á markaðnum vilji veita Reykjavíkurborg lán og við að muna að það fyrst og fremst ástæðan fyrir því að við að ræða þessi mál hérna núna í dag
þótt svo að það sé stutt í að ársreikningur birtist. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og þá er umræða undir þessum lið lokið. Þá erum við komin að lið 3 á fundi borgarstjórnar hér í dag og það er tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands borgaraþing leikskóla og umönnun ungra barna. Frummælandi er Sanna Magdalena Mörtudóttir. Gjörðu svo vel. Forseti og öll sem að fylgjast með í dag. Það mikilvægt að vera í samskiptum við þau sem búa hér og heyra hvað þeim finnst þróun mála í borginni. Og nú hefur mikið verið rætt stöðu leikskólamála, uppbyggingu og mönnun, hvernig samfélag við viljum skapa fyrir börnin okkar og hvernig sé best að gera það. Foreldrar hafa mætt í Ráðhúsið til að mótmæla því að börn fá ekki inngöngu inn í leikskóla og leikskólastarfsfólk hefur vakið athygli á sinni sýn á leikskólamálin til að mynda með greinaskrifum. Og hér er lagt til að borgarstjórn boði til borgarþings leikskólamál og umönnun ungra barna og hugsunin að baki slíkt er að við borgarfulltrúarnir séum aðalega að hlusta og meðan að íbúar tjá sig og koma sínum skoðunum og sinni reynslu á framfæri. Og yfirskrift borgarþingsins verður hlutverk borgarinnar hvað varðar leikskóla og umönnun ungra barna og stöðu þeirra og barnafjölskyldna. Og við leggjum til að foreldrar ungra barna verði sérstaklega boðin velkomin en það er jafnframt opið öllum sem hafa áhuga á málefninu. Og með þessu þá er þetta að skapa góðar umræður og heyra sýn íbúanna frá fyrstu hendi. Borgarstjórn samþykkti lýðræðisstefnu árið 2021 og hún miðar að því að efla lýðræðislega þátttöku borgarbúa og formgera enn frekar möguleika íbúa til að hafa áhrif á málefni sem þá varða. Stefnan hefur 4 meginmarkmið sem er að hlusta, rýna, breyta og miðla og þar kemur meðal annars fram að hlusta eigi á ólíkar raddir með fjölbreyttum leiðum og rýna í skoðanir með hliðsjón af samtali aðila með mismunandi sjónarmið. Og frá því að lýðræðisstefnan hefur samþykkt í október 2021 þá hefur ekkert borgarþing verið haldið en borgarþing er fjallað í aðgerðaráætlun með stefnunni. Og þar kemur fram markmið með borgarþingi það er að íbúar hafi beinni tengsl við borgarstjórn og fái tækifæri til að eiga samtal við kjörna fulltrúa það sem skiptir þá máli. Og þannig að hér eru að leggja þetta til og með þessu borgarþingi þá fá raddir íbúana að njóta sín og það er lagt til að mannréttinda og lýðræðisskrifstofa verði borgarstjórn til liðsinnis við boðun þingsins. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mig langar að þakka sósíalistum fyrir aldeilis stórfína hugmynd og tillögu. Hér í borgarstjórn og borgarráði undanfarna mánuði hafa foreldrar veitt okkur gott aðhald. Og ég hef sérstaklega hrósað því að foreldrar veiti borgarstjórn og borgarráði gott aðhald og haldi okkur við efnið því að við vitum það alveg bara hér í dag meðal annars í fjármálaumræðunni hvað það er auðvelt að missa fókus af þeim stóru málefnum sem við erum alltaf með í grunnþjónustu hér á okkar borðum sem eru leikskólamál og uppbygging þeirra, málefni fatlara, bæði húsnæði og þjónusta og síðan náttúrulega skólamálin stóru, málefni og þjónusta við aldraða og svo fleiri og fleiri. En hér í dag er búið að tala ýmislegt fleira, hér er búið að tala fögur torg og uppbyggingu og húsnæðismál og fjármálin séu í óefni og fleira. Þannig að ég hef verið tiltölulega ánægð með þetta aðhald sem foreldrar hafa veitt okkur til þess að við höldum fókus í málefnum barna hérna í borginni og þeirri uppbyggingu. Og ástæða þess að ég kem hér upp
núna sem forseti borgarstjórnar sú að fyrir nokkrum vikum síðan þá komu hérna að heimsækja okkur foreldrar með litlu börnin sín á borgarstjórnarfund og eitt af því sem kom þar fram var ósk þessara foreldra aukið samtal við borgarstjórn. Ég setti mig strax í samband við forystu foreldra þarna og við ræddum það að eftir páska myndum við tala saman það hvernig við gætum komið þessu á. Einhvers konar samtali. Ég var bara að fara að setja mig í stellingar sem forseti borgarstjórnar að heyra í þeim aftur. Við sögðum skilið bara og kvötumst fyrir páska hérna í Ráðhúsinu og ég var bara að gera mig klára að fara að undirbúa þetta þegar að þessi tillaga kemur frá sósíalistum. Og ég verð að segja að þessi tillaga passar bara mjög vel við þessa vegferð sem við vorum komin á að búa til einhvers konar fund þar sem að myndu saman tala, borgarfulltrúar, foreldrar barna, mögulega fagfólk og fleiri og bara svona við værum að skoða hvaða lausnir væri sjónmálinu því að leið og við förum að tala málefni barna þá fáum við líka alltaf til okkar í fangið umræða starfsmannamálin, hvernig þróunin þar og svo fleira og fleira. Þannig að við vorum að huga þessu. Við höfum einnig og oft komið hér fram í ræðum í borgarstjórn verið að undirbúa það að fara í stefnumótun fyrir 0–6 ára börn og borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur gjarnan komið inn á það hér í pontu og þetta vinna sem þegar í undirbúningi. Þannig að ég fagna þessari tillögu, hún passar prýðis vel við þá aðgerðir í lýðræðisstefnu sem við samþykktum hér fyrr eða samþykktum hérna á síðasta ári. Ég legg til að þessi tillaga verði samþykkt. Ég hins vegar legg til að hún verði tengd við þessa vinnu sem við erum að fara í með 0–6 ára. Þannig að í tillögunni vísað í það að mannréttinda- og lýðræðisráð taki þetta. Mér finnst eðlilegt að þau koma að því þar sem þar unnið aðgerðaráætlun í lýðræðisstefnu. En fyrst og síðast hefði ég nú líka viljað að þessu kæmu okkar allra besta fólk, bæði í pólitíkinni og úr faggeiranum sem í skóla og frístund og sem snýr að þessari uppbyggingu sem nú þegar í fanginu hér á nokkrum borgarfulltrúum, meðal annars Árelíu Eydísi Guðmundsdóttur og borgarfulltrúa Skúla Helgasyni og öllu því góða fólki sem í SFS. Þannig að ég legg til að þessi tillaga verði samþykkt. Mér finnst þetta bara prýðis gott. Þetta minnir mig svolítið á þegar það koma svona, það eru svona góðar hugmyndir svífandi í loftinu og allir eru svona, já, þetta er góð hugmynd, en við erum ekki samt búin að toga það niður. Þá kom þessi kjarnaða tillaga frá sósíalistum og ég held hún sé bara málið og legg til að vera samþykkt. Takk fyrir. Þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næsta mælendaskrá Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og þeir sem á hlýða. Ég tek undir orð Þórdísar Lóu borgarfulltrúa og fagna þessari tillögu og það mjög mikilvægt að í dag að þá vorum við að setja barnamenningarhátíð í morgun og borgarstjóri Dagur Eggertsson setti hana með miklum sóma þar sem var mynduð bylgja og þar sem sagt komu öll 10 ára börn sem sagt í Reykjavík í hörpuna saman og það var búið að búa til tónlistaratriði þar sem lag sem fjallar frið sem var alveg stórkostlegt og í borginni allri núna í dag og næstu 6 daga erum við að bjóða upp ókeypis viðburði fyrir börn og barnafjölskyldur. Það gríðarlega mikilvægt að mínu mati að við séum að fjalla umgjörð þess hvernig og bera okkur saman við önnur lönd, hvernig að vera barnafjölskylda á Íslandi, hvernig að vera barnafjölskylda og þá náttúrulega fjölskyldur mjög fjölskrúðar á Íslandi versus annar staðar og í Reykjavík versus annar staðar og svona með. Og það var svo skemmtilegt að ég flettiði upp áðan að við á Íslandi árið 2020 vorum metin vera besta landi til þess að eiga barn í. Sem að segir okkur ekki neitt nema við vitum krítíriuna þar á bakvið. Það tvennt sem ég myndi vilja leggja áherslu á. Við höfum kallað eftir því í vetur á skólafrístund eða hjá skólafrístund að við séum að auka samráð við foreldra. Bara þetta hlutverk. Við höfum séð það bæði varðandi ungu börnin okkar en líka varðandi úlingana
sem kannski svona viðkvæmur hópur þegar við hugsum lífslaupið, að þá kannski höfum við einhverju leyti gleymt okkur sem samfélag, því að árið 1998 þá fórum við í mikið átak þar sem að við fengum foreldra til liðs og þar sem að við sameinuðumst sem foreldrar sem að þá vorum orðin foreldrar það hvernig við vildum haga uppeldi. Þannig ég vildi leggja það inn í umræðuna að við séum einhvern veginn að finna og samtvinna foreldra til að í rauninni efla foreldra í sínu hlutverki, því að það er eins og annað í lífinu, það kemur ekki svífandi til mann sem að þarf svolítið að gera sig grein fyrir því hvað felst í því að vera foreldri, en síðan er það líka að ég vildi gjarnan náttúrulega bara að því það er bara frábært fólk sem er að vinna á skóla og frístund sem er að sinna börnum alla daga í öllum aðstæðum og ekki síst í leikskólanum, þannig að ég held að væri best að það væri með, Mannréttinda- og lýðræðisskrifstofa gæti að sjálfsögðu verið að skipuleggja þetta, en til þess að ná sem mestum árangri þá væru við að setja okkar fólk. Og við þurfum svolítið sem borg að hugsa með okkur, eða sem stjórnendur þessara borgar, við erum öll ábyrg hér inni, hvað er það ef að þið ættu að velja borg þar sem að þið ættu að fara með ung börn, hvað er það sem að maður velur, á hvaða forsendum velur maður það, og þá þurfum við að horfa á þá þættir sem að hafa þar mest að segja. Það eru þættir eins og öryggi, það eru þættir eins og gæðimenntunar, það eru þættir eins og bara mengun og svo framvegis. Þannig að við svona opna umræðuna og hafa hana bæði þau gæði sem við sækjumst eftir, en það umhverfi sem við sækjumst eftir og ekki síst þær aðstæður sem við bjóðum fjölskyldum. Þannig ég fagna þessari tillögur og bara þakka fyrir hana. Takk fyrir mig. Þá hefur Árelja Eydís Guðmundsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu, næst á mælendaskrá Elísabet Guðrúnar Jónsdóttir. Forseti, borgarstjórn, ég vil lýsa yfir stuðningi mínum við þessa tillögu. Ég tel að vera mjög mikilvægt að borgarfulltrúar séu í reglulegum samskiptum við íbúa borgarinnar. Það er nauðsynlegt fyrir okkur að missa ekki tengsl við almenning, en það eru tengsl við fólkið sem við störfum í umboði fyrir, ein af forsendum þess að við, sem lýðræðislega kjörnir fulltrúar, getum sinnt starfi okkar vel í þágu borgarbúa. Borgarþing er ein af mörgum leiðum sem hægt er að fara til að styrkja þessi nauðsynlegu tengsl og geti verið góð leið til að efla íbúalýðræði, svo íbúar geti fengið að koma sínum hugmyndum og skoðunum á framfæri, beint til okkar. Ég tel að muni eflaust efla traust og tilfinningu fólks að það geti raunverulega haft eitthvað að segja málefni borgarinnar. Það er í aðgerðaáætlun lýðræðisstefnu borgarinnar að halda borgarþing og er tilvalið að byrja á því að fjalla málefni leikskólabarna sem brunnið hafa borgarbúum, en hingað hafa foreldrar komið reglulega, mótmælt og krafist áheyrnar. Ég tel að borgarþing sé góður vettvangur fyrir fólk í stöðu líkt á þeirri sem foreldrar hafa verið í, til þess að koma og geta átt mikilvægt samtal við borgarfulltrúa þau málefni sem brenna þeim í brjósti. Ég fagna þessari tillögu, bæði sem íbúi og sem kjörinn fulltrúi, en fyrst og fremst fagna ég þessari tillögu sem pírati, því ég tel þetta vera skref í átt að enn lýðræðislegri Reykjavík. Takk. Elísabet Guðrúnar Jónsdóttir lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti og borgarstjórn, ég kem hérna upp til þess að skýra afstöðu okkar Vinstri grænna til tillögunnar, en við samþykkjum hana af heilum hug. En það hefur það líka verið kappsmál minnar hreyfingar og okkar sem erum Vinstri græna að auka til muna lýðræðislega þátttöku fólks. Ég sat í þeim meirihluta sem að kom að þessari lýðræðisstefnu með mjög markvissum hætti. Og það að velja slembið inn í íbúðaráðin kemur meðal annars frá okkur Vinstri grænum og það er gott þegar flokkar geta saminast eitthvað slíkt. Við Vinstri græn vildum reyndar hafa 3 eða fleiri slembivaldna fulltrúa því að ég tel að einn sé veikara en við getum svo sér rætt það á öðrum vettvangi. Það er auðvitað þannig að hér í þessum sal eins og svo oftaður þá erum við alltaf að samþykkja einhverjar stefnur. En það ber minna á því að við séum að framfylgja þeim. Og það er bagalegt og þetta þurfum við að laga. Er það vegna skorts á fjármunum? Er það vegna þess að það er ekki haldið nógu vel utanum þetta öllu okkar starfsfólki sem var farið yfir hérna í umræðunni áðan? Eða hvað er það? Erum við að samþykkja bara eitthvað fíneri á tyllidögum af því að einhver einn flokkur frekjast og fær sínu framgengt og svo gerum við ekkert með það. Látum við bara drabbast niður. Og lýðræðisstefnan, svo það sé sagt,
ein af þessum stefnum. Við erum ekki að nanda nógu mikið í málefnum að færa íbúa nær ákvarðanatökuna, að vera í betra samtali við íbúa. Og það held ég að það standi líka hnífurinn í kúnni. Það bara ríkir ákveðin upplýsingaóreiða. Við sem stjórnvald erum ekki fyrir til þess að nálgast fólk eða búa til vettvangi þar sem að fólk safnast saman og kemur skoðunum sínum að framfæri. Á síðasta kjörtímabili og kjörtímabili þar undan þá var ég til dæmis mjög hrifin af því að innleiða rökræðukannanir. Það talaðum það í lýðræðisstefnunni. Við höfum ekkert gert með það. Ég vildi hafa rökræðukannanir Miklubraut í Stokk, fyrirtaksverkefni til að taka rökræðukönnunum. Ég vildi sjá að við leystum styttingu dvalartíma barna í leikskólum með rökræðukönnun og það eru ýmis önnur verkefni sem við getum ráðist í, bæði lítil og stór, bæði til skamstíma og til langstíma, sem að dýpkar lýðræðið. Og það talað það í þessari lýðræðisstefnu sem við erum með. Allt það sem við þurfum að hafa í huga til þess að dýpka lýðræðið og valdeflinguna, það til dæmis slembival og persónukjör, það þessi borgaraþing, það þáttöku fjárhagsáætlanagerð og ég ætla aðeins að staldra við það. Vegna þess að í samþykktu Reykjavíkurborgar þá talað að þú getur hvatt borgarana til þess einmitt að taka þátt í fjárhagsáætlanagerð sveitarfélagsins. Það gert? Hefur það verið gert? Nei, það samt heimildi fyrir í því. Og þetta fer allt eftir áherslum þess meirihluta sem að velst til valda. Rökræðukannanir, eins og ég nefndi hérna áðan, fyrirtakstæki til þess að ná fram einhverjum sjónarmið, en það einmitt til þess að dýpka umræðuna sjálfa. Ekkert endilega, stundum komst þú bara ekkert að niðurstöðu. En við erum þó með gögn og við sjáum stóru myndina og þetta líka menntun fyrir okkur sem bara borgara í lýðræðis samfélagi. Við berum líka ábyrgð þó við séum ekki kjörnir fulltrúar. Faglegar og slembivalda ráðningarnefndir eitt af því sem gæti verið skemmtilegt að prófa, en ekki þessar tilfinningarnefndir eða tilnefningarnefndir svo kallaðar. Svo þurfum við alltaf að hafa í huga við þurfum að tryggja aðkomu minnihlutahópa og jaðarhópa og hafa jafna kynjaskiptingu. Og eru fleiri þættir sem að tikka inn núna í síbreytilegu samfélagi. Lýðræðisvæðing stofnana, lýðræðislegi vinnustæðir, þetta eitthvað sem við erum að gera? Hvernig hefur fólki á gólfinu það? Kemur það að ákvarðanatöku daglegs dags? Að það svona ýmislegt annað sem að við getum gert, atkvæðagreiðslu stórar og smár. Ég held að það síðasta sem að við gerðum var að kjósa flugvöllinn hérna eitthvað tíma sælla minning á síðustu öld. Ég man ekki, mér ekki minni til þess að við höfum haldið aðra atkvæðagreiðslu í Reykjavíkurborg. Og það verður alveg gaman að finna verkefni til þess að ráðast í og einhvern veginn fara að gera. Fara í virkara samtal við borgarbúa. En það þarf einhver að hafa ástríðu fyrir því og þess vegna fagna ég þessari tillögu innilega og séu þetta bara eftir því að vera latur borgarfulltrúi og hafa ekki riggað henni upp sjálf. En það þetta bara beint inn í kjarnastefnu Vinstri grænna. En það sem við þurfum líka að hafa í huga og það finnst mér að við þurfum að skilgreina, það ekki skilgreint sérstaklega í lýðræðisstefnunni sem við höfum, hvernig fundir eru þetta sem við erum að fara að halda? Þetta upplýsingafundur? Þetta fundur til samráðs, raunverulegs samráðs, eða þetta rökræðufundir? Og þetta þurfum að hafa alveg skýrt áður við leggjum að stað og ég ber þá vonið til þess að það verði tekið vel utan þetta verkefni og því framfylgt af góðum mætti. Þannig að þetta bara dálítið það sem að mig langaði að koma inn á hér og kannski verður það bara þáttöku fjárhagsáætlanagerð sem mun bjarga rekstri Reykjavíkurborgar til lengri tíma litið. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Skúli Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil þakka borgarfulltrúum Sósíalistaflokksins kærlega fyrir þessa prýðilegu tillögu sem að felur í sér að áður kynnt tillaga sem var samþykkt í borgarstjórnum borgaraþing mikilvæg málefni verði sett í framkvæmd og fyrsta þingið muni fjalla þetta mikilvæga skólastig leikskólan og umönnun ungra barna almennt.
Borgaraþing var eina af fjölmörgum tillögum sem voru lagðar fram og kynntar í sérstakri aðgerðaáætlun lýðræðisstefnunnar sem við samþykktum hér 19. október 2021. Þar voru ýmsar fleiri áhugaverðar hugmyndir kynntar sem að allar bíða nánari útfærslu, svo sem íbúadómnefnd sem átti að vera svona viðbótar tæki í verkfærakistunni til þess að takast á við flókin deiluefni í samfélaginu og sömulegis borgarkannanir sem að vel mætti nýta hugsanlega í einhvers konar samhengi við borgaraþingið það að fá fram skýr viðhorf borgarbúa til mikilvægra álitaefna eða valkostar sem við stöndum frammi fyrir í mismunandi málaflokkum. Það er auðvitað eins og við öll vitum mjög mikil gróska og degla í þessum málaflokki, leikskólamálunum. Við höfum í borginni einsett okkur að fjölga verulega rýmum fyrir börn í leikskólunum og bjóða yngri börnum inn eins og allir þekkja. Erum með í gildi aðgerðaáætlun að fjölga plássum ríflega 2000 eða næstum því 40% frá því sem var fyrir 2018 þegar að fyrsta brúumbili aðgerðaáætlun var kynnt og við erum komin býsna vel á veg þar sem yfir 900 ný plássa hafa verið tekin í notkun frá árinu 2018. Við höfum reyndar unnið á báðar hendur undanfarin ár. Það er að segja annars vegar sett uppbyggingu nýra leikskóla í forgang en hins vegar gripið til aðgerða til þess að bæta starfsumhverfið og það er ekki hægt að gera neitt annað að mínu mati en að vinna á báðar hendur í þessum efnum. Þetta eru stór verkefni hvort sig og þau kosta stóra fjárhæðir, það hleypur á tugum milljarða og þetta er jafnvægislist að mæta þörfum bæði foreldra og hins vegar starfsfólks og barna í leikskólum borgarinnar og við leggjum áfram ríka áherslu á að gera hvort tveggja. Vissulega hefur það unnið okkur í mót núna undanfarin misseri að þessi mikla uppbygging í leikskólunum hefur ekki skilað sér að fullu vegna óvinnu mikilla framkvæmda á sama tíma til þess að mæta ýmsum rakaskemmdum, miklu og fleiru í gömlu leikskólunum okkar og það er svekkjandi og bagalegt en þannig að veruleikinn og við tökumst á við hann og mætum því. Þetta er auðvitað tímabundið ástand trúum við þar sem að birta mun til eftir því sem að endurbóta framkvæmdir klárast. Dagforeldrakerfi hlýtur að koma til umræðu á slíku borgaraþingi. Það er mikilvægur valkostur í augum margra foreldra. Sumum hrísugur við því að láta barnið sitt í hendur á leikskólum sem eru jafnvel með 100 barna á sama stað eða undir einu þaki og valkosturinn að vera með barnið hjá einum eða tveimur dagforeldrum er betur þokkaður eða lítur betur út í hugum ýmissa foreldra og það er bara valkostur sem við tökum alvarlega og viljum standa vörðum. Þess vegna er einmitt verið að vinna núna því að útfæra og bæta í aðgerðir sem voru samþykktar síðast 2019 styrkingu á því kerfi og ég vona því að það skili niðurstöðu sem við getum farið yfir hér á allra næstu vikum. En stóra myndin þessi málaflokkurinn leikskólastarf á Íslandi er geiri mikilli uppbyggingu víða land, þar meðal hér í borginni, en á móti vinna sannarlega ákveðni kraftar sem að hamla og ég nefni það sérstaklega til viðbótar þessum húsnæðismálum, mannekla sem að rekja má að stærstum hluta til skorts á fagfólki sem að hefur verið viðvarandi verkefni í þessum málaflokki alveg frá 2008. Þetta eru allt mikilvæg mál til þess að ávarpa og ræða til lausnar á borgaraþinginu og ég vil líka draga fram að það er gott að sjá að það er meiri kraftur í umræðunum hvað sé börnum fyrir bestu og það skiptir auðvitað mjög miklu máli líka að ræða það það ofrausn að 12 mánaða börn séu allan daginn í leikskólum, fjarri foreldrum og forráðamönnum, þarf að lengja fæðingarorlofið enn frekar upp í 18 mánuði eða efla önnur úrræði eins og dagforeldrakerfi og fleiri kosti. Er of mikil áhersla á það að 12 mánaða börn og þau sem eru á næstu mánuðum þar á eftir séu allan daginn í leikskólunum, væri heppilegra að þau gætu komið inn svona með mildari hætti, með færri tíma á dag til að byrja með. Það skapar sannarlega vandamál á móti sem þyrfti að mæta fyrir foreldra sem eru á vinnumarkaði og þurfa úrræði fyrir sín börn allan daginn. En það er örugglega hægt að finna á því lausnir í góðri samvinnu ríkis, sveitarfélaga og atvinnulífs. Mikilvægt að ræða. Stefna meirihlutans er skýr við styðjum fjölbreyttar lausnir því þarfir fjölskyldna og óskir eru sannarlega mismunandi. En í hnotskurn borgaraþingum leikskólastarf og þarfir ungbarnafjölskyldna er prýðileg hugmynd. Þannig að ég styð það við samþykjum hana og hefjum undirbúning að þinginu sem verði haldið á komandi mánuðum með
þéttri aðkomu haghafa, fagfólks, foreldra, kennara, stjórnenda, starfsfólks auk okkar í pólitíkinni. Þá hefur Skúli Helgason borgarfulltrúi lokið máli sínu, ekki eru fleiri á mælendaskrá Óskars. Nei, þá hérna mælendaskrá í þessu tæmt og gengi til atkvæðagreiðslu. Það eru ekki allir í salnum. Vantar allir. Líf, aðeins. Þá gengið til atkvæðagreiðslu tillögu borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands borgarþing leikskóla umönnun ungra barna. Þeir sem samþykkja tillöguna gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera, þá tillagan samþykkt. Þá gengið til næsta máls á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúaflokks fólksins að stafrænt ráð verði lagt niður og fyrstur á dagskrá Einar Sveinn Guðmundsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Borgarfulltrúi Flokks fólksins leggur til að borgarstjórn samþykkja stafrænt ráð verði lagt niður og þau verkefni sem hafa ekki beint með stafræn mál að gera verði flutt í viðeigandi ráð og nefndir. Meðferð og ábyrgð allra stafræna mála stafræns ráðs verði færð undir þjónustu og nýsköpunarsvið sem alfarið á að sjá stafræna umbreytingu Reykjavíkurborgar. Það alveg ljóst að stafrænt ráð skipað pólitískum fulltrúum getur engan veginn uppfyllt allar þær ólíku kröfur sem gerðar eru til málaflokksins samanber samþykktum verksvið og óvenju margþættan verkefnalista ráðsins við stofnun þess á sínum tíma. Stafræn vegferð Reykjavíkurborgar á að vera ábyrgð sviðsstjóra þjónustu og nýsköpunarsviðs. Sviðsstjórinn ásamt öðrum stjórnendum þjónustu og nýsköpunarsviðs eiga að vera búnir að fá alla þá sérfræði aðstoð og þekkingu sem til þarf í þetta tiltekna verkefni þegar litið til þess hversu miklum fjármunum sviðið búið að eyða í kaup á erlendri ráðgjöf í heilan áratug. Ástæðan fyrir því að borgarfulltrúi Flokks fólksins leggur til að stafrænt ráð sé lagt niður að ráðið þjónar í raun engum sérstökum tilgangi enda þótt skilgreining þess sé sannarlega metnaðarfull. Auk þess að ráðinu ætlað að móta stefnu í gagnsæis, lýðræðis, stafrænum og þjónustumálum ásamt innri og samfélagslegri nýsköpun á ráðið að bera ábyrgð á eftirliti með rekstri þjónustu og nýsköpunarsviðs. Rekstrarhluti sviðsins hlýtur að vera eitthvað sem að sérhæfðir eftirlitsaðilar innan borgarinnar ættu mun frekar að sinna. Þrátt fyrir háflegar lýsingar á hlutverki stafræns ráðs sá formaður ráðsins þann kost vænstan að setja á laggirnar sérstakann þverpólitískan rýnihóp sem á að koma með tillögur stafræna stefnu Reykjavíkurborgar. Verkefni sem kannski hefði einmitt átt að vera hlutverk stafræna ráðsins sjálfs. Fyrstu kröfur á þá aðala sem flokkar skipuðu voru að fulltrúar rýnihópsins hefðu yfirburða þekkingu á þáttum sem að snúa að stafrænni umbreytingu svo sem opnum gögnum, gervigreind, gagnastrúktúr, netöryggi, skýjaþjónustu, vefmálum, rafrænni skjalavörslu, persónuverndarmálum, upplýsingatækni, hugbúnaðargerð, API, millilagi, gagnaveri, siðferði, þjónustu umbreytingu, breytingarstjórnun, ferlamálum, árangursmælum, KPIs, stefnumótun, notendara miðaðri hönnun, Internet of Things,
lausnamiðuðum innkaupum, upplýsingaöryggi, tæknilæsi, stafrænum réttindum, gagnaöryggi og svo framvegis. Þessi upptalning segir í raun allt sem segja þarf tilveru stafræna ráðsins. Ef að þetta eru þær kröfur sem að ráði krefst af fulltrúum flokkana í rýnihópi til þess að hægt sé að setja niður á blað stafræna stefnu Reykjavíkurborgar spurning hvaða kröfur stafrænt ráð gerir til sjálfsins í öllum þeim ólíku verkefnum sem því hefur verið falið að sinna. Einnig má spyrja hvert hlutverk sviðsstjóra þjónustu og nýsköpunarsviðs sé orðið þegar stafrænt ráð á að bera ábyrgð á nánast öllu því sem að sviðið að gera ásamt því að sinna auk þess eftirliti með rekstri þess. Stafrænt ráð með öllu óþarft. Komið var aftan að borgarfulltrúum með stofnun þess á sínu tíma. Borgarfulltrúar fólksins fengu ekki upplýsingar stofnun ráðsins fyrir að búið var að skipa í önnur ráðunefndir. Þeir sem hafa fylgst með borgarmálunum vita að flokkur fólksins hefur harðlega gagnrýnt fjáraustur á 2 milljarða í stafræna vegferð án þess að sjá lausnir, afurðir, verða til í hlutfalli við það fjármagn sem streymt hefur verið til sviðsins. Sóun og bruðl, ef hægt að komast þannig á orði, þjónustu og nýsköpunarsviðs var með eindæmum á síðasta kjörtímabili og var 20 milljóna eitt í botnlausar tilraunir og uppgötvanir á jafnvel þekktum lausnum sem að margar hverjar hafa verið lengi í notkun annars staðar. Það ber að nefna að sviðsstjóri þjónustu og nýsköpunarsviðs situr í ráðinu bæði með málfrelsi og tillögurétt hvað varðar öll málefni ráðsins, þar með talið þá málaflokka sem ekki falla beint undir hans svið. Mannréttindastjóri og fulltrúi atvinnuþróunardeildar sitja fundi ráðsins einnig með málfrelsi og tillögurétt en eingöngu undir þeim liðu sem varðar verksvið þeirra. Þarna virðist að verið sé að víkka út valdheimildir eins embættismanns umfram aðra. Einnig það einkennilegt að sviðsstjóri þess sviðs sem að ráðið á að hafa eftirlit sitji sjálfur í því. Eins og allir vita höfum við hjá Flokki fólksins mikið verið að gagnrýna þennan fjárhagstur sem á sér stað undir þessum formerkjum stafrænnar umbreytingar og ég vil bara enn og aftur ítreka það að við erum á engan hátt að móti stafrænni umbreytingu borgarinnar nema síður sé og það bara þessi nálgun sem að við höfum verið að gagnrýna. Það eins og hafi farið alveg á flug svona tískuorð eins og nýsköpun og kultúrhakk sem dæmi. Eins og ég talaði kom fram í umræðinu fjárhag borgarinnar að þá hann ansi slæmur og á þeim tímum sérstaklega verður meiri hlutinn og borgin að gæta hófs í því hversu miklum fjármunum á að eyða í svona óhlutbundin fyrirbæri eins og nýsköpun er. Nú ég bara enn og aftur ekki að móti nýsköpun í einu eða neinu, en það bara þannig að nýsköpun í tækni, orðið nýsköpun eitt og sér þýðir í rauninni vöru þróun. Það að fara og skapa eitthvað nýtt eða svona svolítið tísku orð og ekki beint kannski lýsandi yfir fyrirbæri sem slíkt. Þarna á að eiga sér stað eitthvað vöru þróun, vara sem að getur verið náttúrulega hvað sem er, hvort það sé hlutbundin eða hugla eða hvað það er, að þá og þá það vegferð sem er aldrei útséð hvernig muni enda. Og sérstaklega eins og ég sagði áðan að þá á þeim tíma þegar fjárhagsstaða borgarsjóðs það slæm eins og raun ber vitni núna, að þá væri miklu viturlegra fyrir borgina að fela þessa vöru þróun sína á stafrænum lausnum og þjónustu breytingum að koma þeim mun meira í hendurnar á einkaaðilum inn á samkeppnismarkaðir. Þetta bara beint samkeppnismarkað sem þarna í gangi, samkeppnisvara sem þarna verða að vinna með. Og hið opinbera hefur hefur seint verið frægt fyrir miklar og stórar uppfinningar, hvort sem það á sviði tækja eða tóla eða hugbúnaðar eða hvað það er. Það hefur verið einkamarkaðan sem hefur verið að leiða þennan nýsköpunarvagn og svo það hið opinbera sem ætti miklu frekar að leyfa einkamarkaðanum að fara og gera mistökin, þróa vöruna og síðan að velja úr það sem að best kemur út að yfirstöðnum þróunum.
Þetta það sem við höfum verið að benda á í, það er verið nokkur ár, og enn til þess að rýma við þær tölur sem komu hér upp á skjáina áðan varðandi útþenslu, miðlægra stjórnsýslu og þann launakostnað sem að borgin sem að greiðir hlutfallslega af sínum tekjum, sem orðinn ansi mikill, og lítið eftir þá að bara hreinum lausafé í aðrar ráðstafanir, að þá er þetta stór partur af þeirri fjölgun opinberra starfa hjá borginni eru einmitt í kringum þjónustu og nýsköpunarsvið í þeim verkefnum sem að það er að inna hendi hverju sinni, og ég er búin að koma inn á hér áðan. Málið er bara einfallega það að við viljum að þetta verði að borgin horfi kannski jafnvel meira til Íslands, stafræna Íslands, að Ísland.is sem að ríkið leiðir, og þar er miklu meira þessi nálgun að það er ákveðin svona verkefna teymi sem að vinna að innleiðingu ákveðna lausna, en þeir nýta engamarkaðir, aðila til þess að vinna með þetta. Það þýðir miklu minni yfirbygging, miklu færri störf sem að fara í þessa þróunarvinnu, þessa vöru þróun hreinlega, sem að nú á sér stað innan borgarinnar. Það er þess vegna einlæg von okkar að þessari tillögu verði vel tekið, og sérstaklega vil ég minna á það á sama tíma og hv. borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson minntist á það áðan í umræðu slæman eða aðgerðir til þess að laga skuldaaukningu borgarinnar, slæman fjárhag borgarinnar, að hann talaði það að hann saknaði þess að það kæmi ekki fyrir tillögur frá minnihlutanum til að taka þátt í þessari hagræðingavinnu sem á sér stað, eins og hann lýsti ágætlega áðan, á vegum meirihlutans, og borgarstjóri kom ítarlega inn á áðan, að þá kom það bara hér skýrt fram frá fulltrúa í meirihluta að hann saknaði þess eindregið að minnihlutin tæki nú þátt í þessum tillögum, að auka þessar sparnaði sem þarf hjá borginni. Þetta er okkar innlegg í það, en á þetta hefur bara ekki verið hlustað undanfarið rúm 2 ár, og við vonum svo sannarlega að það verði breyting á því. Já, þá hefur Einar Sveinbjörn Guðmundsson borgarfulltrúi lokið máli sínu, og næst tekur til máls Alexandra Brím borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Nei. Ég viðurkenni að það hvarflaði að mér að hafa ræðuna bara svona langa, og það hefði kannski verið skemmtilegt og það hefði kannski sparað okkur smá tíma, en hefði kannski ekki verið faglegt eða kurteisi við þá vinnu sem hefur verið lögð í tillöguna. Þannig að ég ákvað að lengja svarið aðeins, þó að í efnisatriðum sé það óbreytt. Ég verð að segja að ég komin með alveg nóg af þráhyggju flokks fólksins gagnvart stafræna ráðinu, þjónustu og nýsköpunarsviði og öllu sem kemur því við að byggja upp öfluga gagnainnviði og þjónustu borgarinnar til framtíðar. Innviðir sem skipta borgarbúa, þjónustuþega og aðra gesti miklu máli að séu í góðu lagi. Verkefnin í stafrænni vegferð eru nýbyrjuð í stóra samhenginu og þeim er síst lokið. Gífurlega mikilvægt er að við viðhöldum nauðsynlegri þekkingu innanhús á þeim kerfum sem við setjum upp, þeirri þróun sem eiga sér stað, og að við höfum yfirsýn og stjórn á því hvernig okkar stafræna vegferð þróast. Að við úthýsum henni ekki þannig að með því að skiptum þjónustuaðila þá allt í henni vitum við ekkert hvað sé í gangi í einhverju málaflokki hjá okkur. Það má taka fram að það er alvanalegt í öllum ráðum borgarinnar að tiltekin málefnavinna er falin stýrihóp frekar en öllu ráðinu. Stýrihópurinn tekur svo ráðið tekur svo niðurstöðu stýrihóps til meðferðar. Þannig er einfaldlega málefnavinna unnin í ráðum borgarinnar og ekki sérstaklega þannig í stafræna ráðinu. Það er einnig alvanalegt að sviðsstjórar sitji í fundi sinna fagráða og séu þar með málfrelsi og tillögurétt. Og mál sem að koma svona beinlínis frá sviðunum eru yfirleitt lögð fram af sviðsstjóra á ráðsfundum.
Þetta gerist í umhverfis- og skipulagsráði, skóla- og frístundaráði, velferðaráði, hvert sem maður kann að leita. Stafrænt ráð var löngu tímabært. Það lyfti upp þessu málaflokki, gefur stjórnmálunum beinan tengiflöt við þjónustu borgarinnar og þróun hennar og heldur beint utan lýðræðismál og innri nýsköpun hjá Reykjavíkurborg. Það væri varhugaverð tímaskekkja að stíga tilbaka í þessari vegferð. Eða að taka undir rangfærslur bruðul og sóun sem engin fótur fyrir. En ég ítrekað að fulltrúar Flokks fólksins hafa ítrekað haldið fram í rauninni ósannindum, sem ég veit ekki hvort það sé vegna rangra upplýsinga, gerir ráð fyrir það að hljóta að vera. En bæði önnur sveitarfélög, Samband íslenskra sveitarfélaga og Stafrænt Ísland hafa lýst áhuga á okkar aðferðafræði og þeirri vinnu sem hefur unnin á þjónustu- og nýsköpunarsviði. Og í framtíðinni ekki útilokað að þar sé hægt að taka upp ríkara samstarf. Að sú vinna sem við höfum unnið hér geti gagnast víðar. Það alls ekki þannig, eins og ítrekað haldið fram, þrátt fyrir ítrekkaðar leiðréttingar, að við séum að gera eitthvað að óþörfu, sem sé hvort sem til annar staðar eins og hjá Stafrænu Íslandi, eða við séum að forrita frá grunni sérlausnir sem við getum bara keypt. Við kaupum einmitt lausnir þar sem það hægt, stundum með tilteknum skilyrðum, breytingum eða aðlögun til að passa að okkar kerfum, alltaf með þeirri kröfu að við eigum gögnin, þekkjum kerfin, svo við læsumst ekki inni í þjónustu á tilteknum aðila. Sá kostnaður sem verður til í vegferðinni einfaldar vinnslu, styttir biðtíma, dregur úr þörf fyrir handavinnu og spara borginni fé til lengri tíma. Og það bara einfaldlega mjög mikilvægt að sinna þessu bara ekki seinna en strax. Við vorum búin að dragast mjög mikið aftur úr í stafrænum innviðum og erum bara rétt að skríða upp í það að vera í lagi með stafræna innviði með það að gögn séu tölvulæsileg, það sé hægt að sækja þau milli vinnsluaðila og bara já, við vorum bara mjög langt á eftir og við erum bara svona rétt að komast á þann stað að þessi grundvallaratriði sé í lagi en það ennþá langt eftir og einmitt þegar þetta komið þá getum við farið að einbeita okkur meira að framlínu og þjónustugáttum. Við höfum sett náttúrulega nokkrar í gang sem að voru allra nauðsynlegastar eða sem að voru kannski þægileg tilraunaverkefni en grundvallaratriði sem að hefur þurft að vinna núna eru þessir innviðir. Skulum sjá, Flokkur fólksins segist ekki vera á móti stafrænni vegferð, en öll orðræða flokksins að tortryggja öll skref sem stigin í þá átt, alla aðila sem að því koma og alla fjármuni sem í það varið. Skilaboðin eru skýr, sama hvað fulltrúarnir kunna segja, þeir eru á móti stafrænni vegferð eins og birtist í Reykjavík. Það kemur ekki til greina að leggja ráðið niður og ég einfaldlega ráðlegg fulltrúum Flokks fólksins að hætta að rembast við að berjast gegn þessari mikilvægu vegferð. Allavega á þessu kjörtímabili, einbeita sér þá frekar að því þegar dregur að næstu kosningum að reyna að sannfæra kjósendur að ekki sé þörf á stafræna ráðinu eða að sterk áhersla á stafræna vegferð skipti borgarbúa ekki máli. Við hér inni vitum betur. Það bara sleppið þessu. Þá hefur Alexandra Brím borgarfulltrúi lokið máli sín og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að koma upp í andsvör og það Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Já, þakka ágætum borgarfulltrúa Alexandru Brím fyrir sitt innlegg, en það náttúrulega í þessu þetta náttúrulega, við erum ekki með neina þráhyggju þegar við erum að benda á þá nálgun sem borgin búin að vera standa fyrir með sinni stafrænni umbreytingu. Það bara, ég veit ekki hverju að byrja í rauninni, það svo mörg dæmi hluti, talandi bara störf og tíma og allt þetta. Það var innleiða rafræna lausn í þjónustuverinu fyrir einhverju síðan sem var kynnt. Áður en var farið í það að innleiða lausnina, eða í þessu tilviki uppkvötana, að þá voru starfsmenn þjónustu og nýsköpunarsviðs látnir sitja niður í þjónustuveri í rúman mánuð við að vigta pappír. Ástæðan fyrir því var svo að það þurfti að taka það fram í kynningun á verkefninu að við þetta verkefni þá myndi líklega sparast þetta mörg tonn af pappír og þetta margir kílómetra keyrðir eða hvað það var. Okkur finnst svona vinna, hún skemmtileg, þetta mjög gaman að geta haft skemmtilega kynningar á
því sem að rafræn umbreyting getur skilað í svona hlutum, en þetta bara enn og aftur eins og uppgöta hið augljósa, þetta vita allir. Það vita allir það að stafræn lausn, hún leysir af hólmi ákveðna keyrslu, pappír eða hvað það sem hægt að nefna til. Þetta eitt pínulítið dæmi það nálgun sem við höfum verið að gagnrýna. Við erum ekki að móti því að það verið fundin einhver stafræn lausn og sett í þjónustuverði, hvort sem það í eignarskráningu eða hvað það Við erum bara alls ekkert að móti því, en við erum að móti svona tilrauna starfsemi með hluti sem að þurfa ekki eiga sér stað. Þannig verið að eyða bæði tíma og fé til að finna upplýsingar sem að lágu fyrir nú þegar. Þá hefur Einar Sveinbjörn Guðmundsson, borgarfulltrúi, lokið að veita ansvar og svarar þá ansvari Alexandra Briem, borgarfulltrúi. Forseti, já, það gleður mig að heyra, já, ég hef ekki heyrt fulltrúa flokksfólksins segja svona skýrt að þau séu ekki á móti stafrænni vegferð og ég vona þá bara að það reynist satt. Ég ætla að taka fram að ég efast sannleiksgildi þess að löngum tíma hafi verið eitt í vigtun á pappír, en það hins vegar þannig að áður en farið í stafræna umbreytingu á þjónustu, þá erum við raunverulega að fara í vinnustofur til þess, eða setjum fólkið sem þekkir til í vinnustofur til þess að nota tækifærið og yfirfara þjónustuna. Það skiptir máli að nota tækifærið sem felst í þessar umbreytingu til þess að endurhanna hana. Þess vegna eru ferlar grandskoðaðir á hverjum stað í upphafi. Hvar eru flöskuhálsar? Of mikið að gögn séu send fram og tilbaka, fólk sé að bíða hvert eftir öðru, eða þau séu senda á marga staði og þó að einn aðili svari þá þurfa að bíða til hinum og hann haldi kannski að þriðji aðilinn eigi að vera að svara. Hvað það sem að þjónustunni raunverulega ætlað að skila og getum við gert það einfaldara og fljótlegra fyrir notandann? Tími sem að fer í það þegar verið að hanna stafræna útgáfu af tiltekinni þjónustu, honum vel varið. Þannig fáum við betri niðurstöðu heldur en ef við bara kóperum beint þjónustuferli sem áður var á pappír og gerum það að PDF í tölvupóstum, sem svona einfaldasta útgáfan af hinnu. Það að fara í ákveðna vinnu til þess að tryggja það að þjónustan sé skynsamleg og sé ekki að sóa tíma í einhverja flöskuhálsa að óþörfu, það góð hugmynd. Takk. Það Alexandra Briem, borgarfulltrúi, lokið við að svara ansvari og ansvarum lokið? Nei? Nei. Já, þú baðst að koma á mælendaskrá nefnilega. Já, má bjóða þér að koma á mælendaskrá. Það bara orðið laust. Þá ansvarið lokið og Einar Sveinbjörn Guðmundsson, borgarfulltrúi, hefur óskað eftir því að taka til máls. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, já, ég ætla að reynda að hafa þetta ansvar, það getur verið í hita leiksins ruglast á rauðu og grænu, ég er samt ekki litblindur, eins og ég viti, en allavega þetta háttvirti borgarfulltrúi Alexandra Briem, ég get alveg sendt þér glæru kynninguna sem var send þess að þessar niðurstöður pappírsvigtuna voru kynntar, það var tekið fram þar að maður rétt að það var rúmur mánuður sem fór í það að vigta allan þann pappír sem kom inn í þjónustuverið ásamt því að finna út tölur, ákveðna tölfræði sem að ég bara heyrði persónulega frá ónefndum aðila sem að tengist þjónustuverinu að hafi verið til staðar allan tíman. Það ákveðið mælaborð nú þegar í þjónustuveru Reykjavíkurborgar sem að heldur yfir ákveðna tölfræði innkominna erinda og annað. Þannig að þessi hluti liggja alveg ljósir fyrir. Það líka í þessu enn og aftur, þetta eins og við að debatt hvort koma undir hænan eða ekki, að við erum bara enn og aftur ekki á móti stafrænni umbreytingu, bara alls ekki, en við erum á móti því að það sé vera lengjana, tefjana með allskyns vöru þróunar tilraunum og mælingum á þjónustu sem að þetta það eins og hugsunin sé sú, eða nálgunin sé sú að þjónusta við Reykvíkinga, við borgarbúa, sé á einhvern hátt allt öðru vísi heldur en þjónusta við aðra íbúa, sveitarfélags, borga eða landa eða hverju nafni sem að má nefna þann lið. Þjónusta við Reykvíkinga, stafræn þjónusta eða önnur þjónusta, hún á engan hátt öðru vísi heldur en þjónusta við
önnur sveitafélög á Íslandi. Þetta stærra umleikis og allt það, en það breyti því ekki að þetta allt saman í grunninn sama þjónusta. Og það ekki verið að finna upp þessa þjónustu við borgarbúa hér í Reykjavík. Það verið bara nota bene að þjónusta hér borgarbúa í öllum stærstu borgunum sem við berum okkur saman við og þó að víða væri leitað. Það þessi nálgun, þessi hugsun, sko, það í rauninni það sem við sjáum þetta. Þetta ekki bara flokkur fólksins. Ef við hafi lesið hér blöð og fleira undanfarna mánuði, jafnvel ár, að þá hafa bara samtök iðnaðarins verið með stóra gagnrýni á þessa nálgun þjónustu og nýsköpunarsviðs fyrir hönd borgarinnar. Þetta ekki bara flokkur fólksins. Og það vera slá þetta út af borðinu með því rökum að það sé einhver árátta í gangi. Þetta minnir bara Þorgerði, svo ég viti háttvirtur forseti, í Þorgerði Katrínu þegar danskur hagfræðiprófessor var að vara Íslendinga við rétt fyrir hrunið, að það bara var hrokinn og þetta bara hann þurfti á endurmenntun að halda. Það var eitt að marka sem maður var að segja. Nú ég ekki að líkja mér eða okkur við einhver danskan hagfræðiprófessor eða stafrænan prófessor einu en einu, tölvunarfræði, heldur einfallega það að þetta ekki bara flokkur fólksins, þetta nánast allur einkamarkaðurinn, þeir sem eru að vinna á samkeppnismarkaði og hafa með þessi mál að gera, eru bara alls ekkert sammála þeirri nálgun sem hér á sér stað. Það má eiginlega segja það og bara rýma þetta saman við fjárhag borgarinnar að þegar eitt svið Reykjavíkurborgar farið að vera rekið eins og .com fyrirtæki, það sem að lukkurittari bara hér að leika sér með, nú ég ekki að tala neina persónur, ég að tek sem líkingu að lukkurittari sem ganga hér með almannafé og fara með það eins og hlutafé eða áhættufjármagn til þess að skapa eitthvað svo eitthvað gerist kannski og það verður eitthvað til, eitthvað nýtt sem aldrei hefur orðið til áður. Nýsköpun. Sviðið ætti raunin að heita þjónustu og vöru þróunarsvið því að nýsköpun eins og kom fram áðan í fyrri ræðu minni að nýsköpun ekkert annað en vöru þróun. Hvort sem það þróun á lausnum, tækjum eða tólum. Þetta eins og það ég bara ítreka það enn og aftur og það einkamarkaðurinn, einkageirinn sem á að leiða þennan nýsköpunarvagn. Og samkvæmt, ég man ekki í svipan hvaða fyrirtæki sá þá rannsókn á sínu tíma. Ég veit að sjálfstæðismenn vitnuðu í þetta á sínu tíma, ég get grafið þetta upp seinna. Og það kom í ljós að 70% af allri opinberri nýsköpun, því fjármagni sem veitt í opinberra nýsköpun, hefur mistekist. 70%. Og af hverju ætti Reykjavíkurborg að takast betur í vöru þróun og sköpun tæknilausna, forrita eða bara tækja, heldur en fyrirtæki á markaði sem hafa áratuga reynslu og þekkingu á þessu sviði. Þá hefur Einar Sveinbjörn Guðmundsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að koma upp í andsvör við ræðu borgarfulltrúans og það Alexandra Brím. Forseti, mig grunar að borgarfulltrúin sem hér kom upp hafi mögulega verið að misskilja kynningu. Nú var ég ekki á þessum fundi og hef ekki séð umrædda kynningu en hafandi reynslu af kynningum frá borginni, þá grunar mig að menn hafi ekki verið að sitja í mánuð að vigta pappír, heldur hafi hluti pappírs verið vigtaður og svo tala margföldu með því magni af pappír sem berst á mánuði. Það örugglega ekki þannig sem að gögnin voru framsett. Ég tek það fram, við erum ekki að finna upp nýja þjónustu frá grunni og við vitum alveg að Reykvíkingar eru ekki einhver sérstök tegund af mannfólki sem þarf að þjónusta með allt öðrum hætti en alla aðra. Það hins vegar þannig að það þarf að aðlaga þá þjónustu sem við kaupum að regluverki borgarinnar, lögum sem gilda á Íslandi ef við erum að kaupa erlendan hugbúnað og fleira. Það þarf að passa við önnur kerfi sem við erum með, það þarf að vera cross-leitanlegt og þarf einfaldlega að virka með, virka með borgarkerfinu. En það enginn að finna upp hjólið eins og ítrekað haldið fram. Ég ætla líka að taka fram að það mikil ánægja með margt sem við höfum gert, til dæmis skráningakerfið í grunnskóla, til dæmis með umsóknarkerfið
fjárhagsstuðning til framfærslu. Til dæmis nú sérstaklega voru samtök iðnaðarins ánægð með rafræn skil á umsóknum byggingarleyfi sem voru kynnt núna kringum áramót eða muni í desember. Það er ekki satt að þjónustu- og nýsköpunarsvið sé rekið eins og .com fyrirtæki eins og það var orðað og ég frábið mér slíkar ásakanir á okkar ágæta starfsfólk. En já, og ég ítreka það að þó að Ísland.is sé að vissuleyti með kannski skýrari framsetningu á þjónustugáttum, þá eru þeir ekki með samskonar innvið og við höfum byggt upp og bæði þau og Samband íslenskra sveitarfélaga hafa lýst áhuga á að nýta bæði okkar aðferðafræði og bara sjá hvernig við höfum verið að byggja upp innviði á bakvið gáttirnar okkar. Þá hefur Alexandra Brím borgarfulltrúi lokið við það að veita andsvar og svara andsvari Einar Sveinbjörn Guðmundsson borgarfulltrúi. Ég þakka ágætum borgarfulltrúa Alexandra Brím fyrir sitt innlegg. Jú, þetta tók mánuð. Þetta var einmitt held ég, hvað var ekki landupplýsingakerfið sem að þú talar að samtökin hefðu hrósað ykkur fyrir, sem bara frábært og ég vil bara taka það líka fram að auðvitað kemur út úr þessu eitthvað gott. Það nú bara þannig, það væri mjög skrítið ef það var búið að eyða hátt í 20 milljarð og það væri allt í klessu. En það sem við erum að tala bara enn og aftur, við erum ekki að gagnrýna, bara enn og aftur ekki stafræna umbreytingu borgarinnar, heldur þessa ákveðnu nálgun sem að ég búinn ítrekað að telja upp og við hjá Flokki fólksins í bókunum undanfarin rúm 2 ári líklega. Og það eru mörg rök sem að mæla með því sem að við höfum verið að segja. Og þetta er ekki bara Flokkur fólksins, þetta ef þið hafið hlustað á rödd markaðarins, að það eru miklar óánægjur raddir sem að hafa heyrst varðandi þessa nálgun. Og það talandi Samband íslenskra sveitarfélaga að þá höfum við líka verið að gagnrýna þá sérleið í rauninni í upphafi sem að Reykjavíkurborg ákvað að fara í sinni stafrænu umbreytingu framhjá á þeim tíma mögulegu samstarfi annarra sveitarfélag í upphafi þessara vegferðar. Og þessi hvað það segja, þessi hérna, ég segi ekki sérleið, en þessi einför borgarinnar að stórum hluta, þó að sé verið að tala um það að þið eigið í samtali við Samband íslenskra sveitarfélaga og fleira, að þá hefur borgin verið að kosta bæði miklum fjármunum og miklum tíma í það að leiða þessa sína eigin vegferð eins síns liðs. Og það eru alls konar hluti sem hafa komið þetta inn í líka, það eru útboðsmál og fleira sem eru langt mál að telja upp hér og hafa komið fram áður, samanber þá alhæfingu ágætis borgarfulltrúa að við séum eitthvað þráhyggju á þessu. Þetta er ekki spurningu þráhyggju þegar verið að gagnrýna ákveðið verklag. Þetta er hlutverk minnihlutafulltrúa að sinni skyldu. Þá hefur Einar Sveinbjörn Guðmundsson lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Alexandra Brím borgarfulltrúa. Forseti, mér reyndar barst það í millitíðinni, milli svara meira að segja, að þessi krafa að vigta pappírinn sem kom inn var vegna þess að gerða krafa arðsemismat á tilteknu verkefni. Og það að ræða pappír sem var hvort þið að koma inn, þurfti að taka á móti og vinna, og það að skellunum á vikt tekur bara nokkrar sekundur í viðbót í hverju handtaki. Þannig að það er ekki eins og þetta hefur verið sér verkefni einhvers aðila. Þetta var bara í 1 mánuð sett inn í verklag við að taka á móti pappír hvort þið er. Þannig að þannig er það útskýrt. En já, ég tek reyndar undir bara aðhaldshlutverk minnihlutafulltrúa, en maður þarf að pínu að passa hversu langt gengið og hvað maður gefur sér. En já, auðvitað fögnum við bara því að veitt sé eðlilegt aðhald, en ég held að það komið þrátt fyrir það ekki til greina að leggja stafrænaráðið niður. Það er Alexandra Brím borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari og veitið þá andsvar öðru sinni. Þetta var hinsegin. Hér að minnsta kosti þinn síðasti séns í andsvar. Einar Sveinbjörn Guðmundsson borgarfulltrúi. Þakka borgarfulltrúa fyrir. Jú, það er aðhaldshlutverk, en það er bara leiðilegt hversu illa gengur að sinna þessu
eða gengur ekki illa að sinna því, en það gengur mjög illa að fá einhverja móttökur við þeim, þessum tillögum aðhald, tillögur hérna svona hvað segir maður, hafa meiri verkefnastýringu frá upphaf til enda, það hefur bara, ég hef ekki tíma til að telja það upp hér, en þetta hefur komið fram ítrekkað áður í bókunum og fyrirspurnum, að það hafa ýmis axarsköft átt sér stað í þessum málum undanfarin ár og mistök verið gerð, sem að hérna, ef það hefur hlustað á okkur fyrra þá kannski hefði það ekki gerst, en það má kannski segja sem svo að það verður síðan spurning hverjum sagan verður hliðholl þegar staðið upp úr þessu, hver kostnaðurinn verður og hvað verður það sem að liggur eftir. Hvað það fullklárað, hvað verður til, verkefni stýrt með raunsægis glerugum frá upphafi til enda. Það hefur bara einfallega brugðið mikið, það er brugðið við að verkefnum, það hafi verið hætt við verkefni, það hafi ekki reynst hérna, það hefur eitthvað vantað upp á hlöðuverkefnið eitt dæmið það og talandi það að hafa aðgang af þeim gögnum sem að borgin ég veit ekki betur en það að svo uppsetning hlöðuverkefnins byggir á því að borgin hafi ekki aðgang af þeim gögnum sem að heldur eru þetta nánast í eigu hérna umsjónaraðila, sölu aðila. Það sé eitthvað leigukerfi í stað hérna eignarhalds, það semst á miðlæra rekstri eða öðru. En allavega ég ítreka bara enn og aftur að þetta ekki flokkur fólksins sem stendur hér einn. Þetta eru miklu fleiri aðilar, miklu fleiri fyrirtæki heldur en að Alexandra Briem og fleiri innan hérna stafrænu umbreytinga Reykjavíkurborgar virðast gera sig grein fyrir. Að Reykjavíkurborg skuli standa hér í samkeppnisrekstri á þessum markaði finnst mér ekki vera í lagi. Það minnir á .com fyrirtæki. Já, þá andsvörum lokið og við þurfum að greiða atkvæði tillögu Flokks fólksins að leggja niður stafrænt ráð og ég kalla borgarfulltrúann í sal til þess að greiða atkvæði þessa tillögu. Og þá borin upp tillaga Flokks fólksins að leggja niður stafrænt ráð, þau sem að samþykki tillöguna gefi merki. Já, Heiða. Og þau sem á móti kunna vera. Tillagan felld. Og þá ætlum við að gera mjög stutt hlé. 2 mínútur. Nei, við ætlum ekki að gera það. Nei, ég var að grínast. Djók. Þá ætlum við að fara í dagskrárlið númer 4 og mér telst svo til að það sé tillaga Sjálfstæðisflokksins úttekt og rekjanleika greiningu á úrgangslosun frá rekstri Reykjavíkurborgar. Og til máls tekur Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel, bara sviðið þitt, Alda mín. Náðu okkur vinabænum. Tvær mínútur? Nei, þetta ekki 10? Já, ekki allt. Já, ok. Ég bara... Ég fekk svo sjokk. Heyrðu. Já, ágæti forseti og kæra borgarstjórn. Í dag leggjum við sjálfstæðismenn til að borgarstjórn láti gera úttekt á ruslinu frá rekstri Reykjavíkurborgar til þess að minnka magnið á rusli sem hent, auka endurvinnslu og lækka kostnað, en ekki síst kannski bæta yfirlit yfir líka úrgangsmálin á starfsstöðum borgarinnar. Það vegna þess að ruslið náttúrulega stærsti beini losunarþáttur borgarinnar.
og allar álögur og gjöld á ruslið frá rekstrinum fara náttúrulega bara hækkandi og því til mikils að vinna. En ykkur til skemmtunar get ég sagt að þetta allt myndir sem ég fekk frá RÚV af urðunarstöðunum hérna Álftanesi. Þannig að hérna einhver vinur hans Einars Þorsteinssonar, sem stendur fyrir framann einn haug, einn urðunarstað. Þannig að þið sjáið fjallið sem Álfsnes, fjallið sem ræðir. Staðreyndin sú að Reykjavíkurborg urðar tæplega 70% af öllu því rusli sem fellur til við rekstur borgarinnar. Og þetta raun og veru bara mjög hátt hlutfall, þá sérstaklega vegna þess að urðun bara langsíðusti kosturinn í þessari svona stigskipun úrgangsmeðhöndlunar. En eins og við sjáum þá erum við að tala tæplega 1,9 þúsund tonn og þetta að pari við að grafa 1700 Toyota Yaris bíla ofan í jörðina á einu ári. Við urðun að við urðun úrgangs myndast svona haugas og það samanstendur að stærstur hluta af þessum gróðurhúsalofttegundum, koltvísýring og metani, en metan sem sagt með 21% meiri hlýnunarstöðul en koltvísýringur. Og haugas og svona með því til dæmis eina ástæða þess að það kviknar í urðunarstöðum með tilheyrandi loftmengun og að ónefndum öðrum mengunarslysum sem geta gerst. Og það var bara merkilegt að í dag þá vaknaði ég við fréttina í Morgunblaðinu þar sem að það var útkallað urðunarstað í Álfsnesi einmitt vegna þess að það komið svo mikill hiti í urðunarhauginn. Þannig að þetta alveg frekar svakalegt dæmi, skilji. Og hér mynd af öðrum brunar sem var fyrir einhverjum árum í Álfsnesi einmitt. Heyrðu, svo kemur þessu. Það nefnilega málið. Ég kafaði í gegnum græna bókhald Reykjavíkurborgar og ég sá það bara að ruslið frá rekstri borgarinnar hefur aukist rosa mikið undanfarin ár. Og munurinn og veru með þessu áframhaldi sannlega rjúfa 3000 tonna múrin sem kallar að sjálfsögðu að mínu mati á viðbrögð á okkar hálfu ef við ætlum að ná okkar markmiðum. Málið að árið 2021 þá lögfesti ríkisstjórnin markmiðum að Ísland nái kolefnishlutleysi eigi síðar en 2040. Og sama ár samþykkti borgarstjórn sama markmið fyrir Reykjavík með græna planinu ásamt því að gera loftslagsáætlun fyrir rekstur borgarinnar með sama höfuðmarkmið. Losun, svona til útskýringar, þá snýr losun frá rekstur borgarinnar að til dæmis rekstri bílaflotans, rafmagnsnotkun í húsnæði borgarinnar og úrgangi frá starfsemi eða ruslinu. Og í loftslagsáætlun gert fyrir að magn úrgangslosunar eða losunarrusli og rafmagnsnotkun yrði óbreytt en árið 2025 yrði engin losun gróðurhúsalofttegunda vegna urðunar úrgangs og rekstri borgarinnar. Né vegna bruna jarðefna eldsneyti í bílaflotanum. En forsenda þess fyrrnefnda var að Gaia yrði bara komin í fulla notkun og þar með yrði bara urðun lífræns og brennanlegs úrgangs hætt en hins vegar þá hefur það ekki raungerst vegna ýmsa vandkvæða hjá Gaiu og því bara alls óvíst að hvort það séu raun og veru einhverjar forsendur fyrir því að losun gróðurhúsalofttegunda vegna urðunarinnar, urðun úrgangs og rekstri borgarinnar muni raun og veru minnka. En ef þetta heldur áfram óbreytt, þá munum bara aukast með gangmála síðustu ár. En eins og bara sést á þessari mynd, að þá erum við að tala að losunin hefur aukist 92% frá árinu 2015 til 2021, en við megum vænta þess að hún verður orðin þreföld við það sem var árið 2015 að öllu óbreyttu, ef við gerum ekkert núna. Og málið það sorglega við þetta að þegar litið til annarra losunarþátta í rekstri borgarinnar má sjá og hlutur úrgangsins, hlutur ruslsins alltaf að fara stækkandi. Og það að grafa undan því sem við höfum raun og veru náð að áorka með aukinni rafvæðingu bílaflotans. Og fyrir vikið þá hefur heildarlosun gróðurhúsalofttegunda frá rekstrinum bara staðið í stað. En ef að borgin heldur orkuskiptunum áfram, og það það sem þessi spá sýnir, að ef að borgin heldur orkuskiptunum áfram, þá mun hún ná þessu markmiði að það verði nánast engin losun vegna bruna
jarðefnaeldsneyti eftir nokkur ár, en sá árangur mun bara engu verða nema með því að grípa inn í úrgangsmálun okkar, nema við grípum inn í þessa þróun í ruslinu. Og það er það sem ég að leggja til hér í dag og við, Sjálfstæðisflokkurinn. Hvað svo úttekt fyrir áhugasama sem ég veit eru fjölmargir hér inni? Jú, þá erum við að gera svona alhliða kostnaðargreiningu á úrgangslosun frá rekstri borgarinnar. Þá skoðað hvernig nýting íláta og skiptingu kostnaðar á milli þjónustu þátta háttað. Það til dæmis átt við leigu eða kaup á ílátum, tæmingu eða losun á ílátum, móttökugjöld vegna úrgangs eða efna, sem og aðrir slíkir kostnaðarliðir. Ásamt því að skoða bara hvernig þessi mál hafa þróast yfir ákveðið tímabil og svo að lokum farið yfir magntölur og flokkunarhlutfall og það reiknaður heildarkostnaður hvers úrgangsflokks með tillit til allra kostnaðarþátta. Þetta til þess fallið að hjálpa okkur að finna hvar auðvelt að spara, hvar hægt að spara, hvar getum við minnkað, hvar getum við aukið endurvinnslu og hvar getum við í raun og veru bara snúið þessar þróun við. Rekjanleikagreiningin svo áhugaverð vegna þess að þá ertu að rekja hvern einasta úrgangsstraum, bara alveg frá því þessu hendi í rusli og fundi út bara hvað aðlar eru í virðiskeðjunni og hvert þetta að fara og hvort þetta sé ekki allt með nauðsynleg starfsleyfi og vottorð umhverfisstjórnunar og gæðakerfi og þá vitum við líka hver loka farvegur hvers og eins flokks er. Þannig að þetta raun og veru mjög gott stjórnunartól fyrir Reykjavíkurborg. En þannig nefnilega hægt að eyða allri óvissu og safna bara mun gæðaríkari upplýsingum en áður sem gefur fyrir vikið mun skilvirkari og gefur af sér bara mun skilvirkari og árangursríkari tillögur að umbótum. Þannig að þá getum við vonandi náð þessu markmið okkar kolefnislausa Reykjavíkurborg árið 2040. Við erum byrjuð í orkuskiptunum, rusli stærsta stóra hindunin sem komin og rafmagnið það sem að minnka líka. Þannig að þetta vel hægt, en við verðum að bregðast við núna. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að þakka bara fyrir þessa tillögu til þess að bara fylgja því eftir sem að framsögumaður hefur sagt að þá erum við býsna stór rekstraraðili þegar allt talið og það fellur til töluvert af úrgangi hjá borginni. Við vinnum með það á vettvangi grænu skrefana að taka frekari skref í flokkun og slíkt. Og þetta, þó að í raun samkvæmt skilgreiningum myndu margir segja að ýmislegt í þessu falli undir heimilissorp, að þá þetta í raun farið með eins og fyrirtækjasorp, þannig að það eru einkafyrirtæki sem að taka við þessu og koma því í réttan farveg. Þannig að ég held að þetta sé bara áhugavert bæði að skoða hvernig starfsstaðirnir hafa verið að taka grænuskrefin og hver staðan á því. Við eigum nokkuð gott yfirlit yfir það, en líka hvað sem einkaaðilarnir gera sem að taka við ruslinu og hvað verður það. Fer það eftir því hvort það flokkað á starfsstaðnum eða hvað gerist. Þannig að við ætlum að samþykkja tillöguna og vísinni til loftslagshóp þar sem að sitja oddvitar allra flokka í borgarstjórn. Þetta auðvitað bara lítið brot af rekstrarúrgangi á höfuðborgarsvæðinu en það samanstendur af í raun 80–90% af öllum úrgangi sem að fellur til. Og ég held að þetta geti orðið bara fínt svona tilraun eða pilotverkefni til þess að auka gagnsæi og rekjanleika í fyrirtækjasorpinu, því að það sem gerðist núna áramótin var að auk þess sem við berum ábyrgð á heimilissorpinu, að þá berum við núna líka ábyrgð á því að ná markmiðum í úrgangsmálum þegar kemur að fyrirtækjasorpi. Sveitarfélögin höfðu sem vakið athygli umhverfisráðuneytisins og löggjafans á því, það væri algjörlega óljóst í lögum hver ábyrgð sveitarfélaga væri gagnvart þessum 80–90% af því sem tilfellur í landinu og án þess að við fengjum kannski mjög mörg tæki til þess að glíma við það, að þá
var óvissun eitt þannig að þetta væri líka á okkar ábyrgð. Þannig að sveitarfélagana býður það verkefni að setja nýjar samþykktir meðhöndlun úrgangs hjá fyrirtækjum, jafnvel þó að staðan sé svo að það séu einkafyrirtæki sem sinna þessa stærstu leyti. Við höfum líka ákveðnar heimildir í lögum að setja gjaldskrár, erum að ræða það á vettvangi sveitarfélagana á höfuðborgarsvæðinu að það verið samræmt yfir höfuðborgarsvæðið og stefnuráð sveitarfélagana búin að setja niður sérfræðingahóp til þess að vinna grunninn að þessu. Sorpa líka í heilmikilli stefnumörkun hvernig á að ná utan þetta og ná þessum mjög svo metnaðarfullu markmiðum varðandi úrgangsmál sem að ég hef hvergi fundið eins brött í borgum í heiminum, satt bara að segja, og fylgist nokkuð vel með í umræðum loftslags- og umhverfismál í borgum. Þannig að mér finnst þetta bara áhugavert að byrja heima og víkka síðan sjálfstæðarhringinn. Við erum að vinna bara mjög margt á þessu sviði akkurat þessar vikurnar og mánuðina. Þannig að ég legg til að tillagan verði samþykkt og vísa til stýrihóps loftslagsmál til frekari mótunar og bara eftirfylgni og borgarstjórn fái bara að fylgjast með framgangi mála. Borgarstjóri Dagur Bjarnason hefur lokið máli sínu og óskað eftir hefur ákomandi og næstur á mælskrá Björn Gíslason. Nei, afsakið, fyrirgefðu Björn. Einn hefur óskað eftir að veita andsvar og það Líf Magnúsdóttir Gjörsvel. Ágæti forseti og borgarstjórn, þetta svo sem mjög gott verkefni þannig lagað, en ég velti því fyrir mér hvort það væri ekki nær að sinna þeim verkefnum sem eru nú þegar samþykkt á forræði borgarinnar og eru í fullum gangi og ná utanum þessi mál, frekar en að þá að vera samþykkt eitthvað ný verkefni sem gera ekkert endilega betra gagn. Þannig að við séum ekki alltaf að smyrja okkur þund, þetta séum við þá frekar að taka utanum þau verkefni sem við höfum sett af stað og ég ætla bara að nefna hér, ég meina það loftslagsáætlunin heldur utanum þetta, meðal annars, grænt bókhald gerir það líka og grænuskrefin. Og nú ætlum við að bæta enn einu verkefninu við, þegar öll þessi verkefni ná utanum það sem hér verið að fjalla um. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarstjóri Gjörsvel. Forseti ágæta borgarstjórn, nei, mitt svar nei. Ég held að þetta falli beinlínis að því að við samþykktum í loftslagsaðgerðaáætluninni að allir starfsstaðir skyldu taka græn skref. Þeir eru í því á fullu og þeim fjölgar alltaf og eru að gera betur. Mér finnst, ég allavega þeirra skoðunar, það bara áhugavert fyrir okkur að vita hvað gerist eftir að starfsstaðir eru búin að standa sig vel í að flokka, hvort það geti virkilega verið að þessi flokkuðu straumar séu teknir og urðaðir af hálfu einkafyrirtæki sem sækir sorpið. Við viljum að sjálfsög ekki hafa það þannig. Þannig að mér finnst bara áhugavert að rekja feril sorpsins alveg til enda og ég ekkert viss að það þurfa að vera mjög kostnaðarsamt eða rekast á önnur verkefni. Mér finnst það bara í takt við það sem við höfum verið að vinna og ætla bara að taka þessu jákvætt. Þó að, já, ég tók það ekki fram í ræðunni, ég var ekki að fetta fingur út í einstök atriði í greinargerðinni sem ég get ekki tekið undir. Gaia til dæmis lykilatriði í að ná utan lífræna strauma og það breytist ekki þrátt fyrir byrjunarörðuleika og það að nágrannasveitarfélögin hafa ekki viljað sérsafna frá heimilinu. Nú það að hefjast sem gríðarstórt skref og það auðvitað þannig að Reykjavíkurborg setti sér fyrst markmiðum kolefnishlutleysi 2040 og ríki fylgdi kjölfarið en ekki öfugt. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari öðru sinni Líf Magnúsdóttir. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Borgarstjóra væri þá bara nær að segja upp samningu við Terra og IG sem að stofnanir borgarnar eru í viðskiptum við til þess að geta haldið betur utan þá þennan rekjanleika og verið þá með alla virðiskeðjuna í höndum borgarinnar til þess að fá betri tölur. Það væri ein leið og ég held að það sé ekki andi tillögu Sjálfstæðisflokksins sem umræðir hér í dag. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar og svara þá andsvar öðru sinni borgarstjóri.
Forseti ágæta borgarstjórn, ég ætla reyndar ekki að gefa mér að þetta sé illa gert hjá þeim, frekar en starfsstöðunum. Tillagan í mínum huga gengur út á það að kanna málið og rekja feril sorpsins. Ef að niðurstöðurnar verða þannig að við þurfum að setjast niður með þessum fyrirtækjum og fara yfir einhverja hlutinu, þá gerum við það. Við erum í þessu vegna þess að þetta er hluti af umbótaferli og leiðangri í átt að kolefnishlutleysi og þess vegna ítreka ég það. Ég held að þetta geti orðið svona sýnidæmi hvernig metnaðarfull fyrirtæki þurfa þá kannski að setja spurningar við það ef þeir afhenda öðrum úrgangsstraumana sem við lítum núna á sem auðlindir og þau fara ekki eftir réttri leið, að þá þarf eitthvað að skoða það samningssamband og gera betur. Og við vitum það að Sorpa hefur lent í slíku með ákveðin hluta plasti sem fór til Svíþjóðar á einhverja staði þar sem það átti ekki að fara og það var tekið í tauman á því, meðal annars undir forystu Lífa Magnúðardóttur borgarfulltrúa og það getur verið að einhver svona dæmi komi upp í þessu líka en ég ætla ekki að gefa mér í því. Ég held að við séum nokkuð samstiga í átt að alltaf betri og betri niðurstöðum í þessu bæði inn á okkar starfsstöðum og líka í samvinnu við okkar þjónustufyrirtæki. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvaraðri sinni. Er ég að skilja að þú ert búin, já. Borgarfulltrúi Björn Gíslason er næstur á mælendaskrá. Gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn. Hér erum við að ræða tillögu okkar sjálfstæðismanna úttekt og rekjanlega greiningu á rusli eða sorpi frá rekstri Reykjavíkurborgar og ég vil nú bara byrja á því að fagna því að meirihlutinn eins og borgarstjóri tilkynnti áðan ætla nú að samþykkja þetta. Ég held að það sé nú bara þannig við erum öll sammála þetta, við þurfum að hafa alla þessa hluti, hvað maður segja, í lagi. Við þurfum að ná þessu markmiðum okkar kolefnislausa Reykjavík fyrir 2040 og ég held að þetta sé mjög góður hlut af því að við förum í þessa greiningu. Og rusl þetta er einhver stærsta uppspretta eins og segir gróðurhúsa lofttegunda og urðun er eitt stærsti skaðvaldurinn, ef maður getur orðað svo eins og kemur nú fram í greinargerðinni hérna. En svo er annað í þessu sem að maður skynjar að fólk er svona farið að hafa svona, ég segi ekki áhyggjur, en það er svona að fara að spila með í þessu. Að það þarf að ganga vel þetta allt saman og ganga frá sorpi og flokka þetta og ég held að þetta sem við erum að fara að gera hérna í sumar að skipta út sorpbílátum við heimili sé mjög gott og þetta kostar þetta fleiri ferðir hjá ruslabílum að koma og tæma hjá okkur. En þannig er það, en ég held að það er bara þannig að svo er náttúrulega sorpbrennslan sem að ég veit að hefur og er nú rædd innan Sorpu og það var held ég tíð Lífu Magnúðardóttur borgarfulltrúa þegar hún var formaður þar því að þá satt ég í heilbrigðisnefnd að þetta var á síðasta kjörtímabili og þessum þetta kom nú meðal annars líka til umræðu en vissulega er það gríðarlega dýrt dæmi að koma upp sorpbrennslustöð en einhverja 35 milljarðar að tala þá sem þó eitthvað meira núna en það er náttúrulega verkefni sem bara sveitarfélög kannski hér á suðvesturhorninu þurfa að sameinast ásamt kannski ríkinu eða því líkt þetta er gríðarlegur kostnaður en það er svona hægt að nýta orkuna sem frá svona sorpbrennslustöð kemur. En ég ætla ekki að hafa þetta lengra, ég bara fagna þessu að þetta sé bara samþykkt og við þurfum að skoða þetta því þetta er nokkuð sem við verðum að standa við árið 2040 að vera með kolefnislausa Reykjavík. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Það er Líf Magnúðardóttir. Gjörðu svo vel. Já, ágæta forseti. Mér langar bara aðeins að leiðrétta nokkur atriði sem virðast vera á reiki í umræðum hér í dag. Stærsta uppspretta gróðurhúsalofttegunda er ekki, og ef við tölum bara yfir Reykjavík, þá kemur það ekki úr úrgangsmálaflokknum, heldur kemur það frá samgöngum. Skulum hafa þetta bara alveg skýrt. Stærsta uppspretta gróðurhúsalofttegunda
í Reykjavík stafar af bílaumferð. Þannig að, jú, það er allt í lagi, úrgangsmálin er risastórt loftslagsmál, skulum taka því, en við skulum alveg hafa staðreyndir hérna á hreinu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við andsvar og svara þá andsvari Björn Gíslason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég nefndi þetta að þetta væri ein stærsta rusla, sem sagt, er ein stærsta uppspretta gróðurhúsalofttegunda og þannig svona rétt að halda því til haga nú varðandi bíla mér þá, eins og ég nú áður sagt, að með þessu áframhaldi ef að við erum að fara allir í rafbíla þá er þetta einn umhverfisvænsti kosturinn í ferðamáta hér á landi. Þannig að ég sé nú ekki að það, ég held að það er fljótlega sem að bílaumferðin tapa fyrir ruslinu, held ég. Borgarfulltrúinn lokaði að svara andsvari og veitir þá andsvari sinni Líf Magnúsdóttir, ekki satt? Jú, ég held að mamma mín segði það má minn, en ágætu forseti, mér langar líka þá að halda þeirri staðreind til haga að rafbílar eru engin lausn á einhverjum loftslagsvanda. Þeir eru líka alveg níðþungir, spæna upp götuna hérna, valda miklu svifryki og plastmengun og örplast sem kemur frá þeim í meira magni heldur en af þá í rauninni jarðefnaeldsneytisbílum, af því að rafmagnsbílar eru svo ótrúlega þungir, mestmegnis fer hérna út í sjóinn og í náttúrunni okkar. Þannig að það er ekki tækt að vera að benda á það sem einhvern umhverfisvænan kost í samgöngum í Reykjavík og láta þá bara bjarga okkur hérna frá gróðurhúsalofttegundum. Þetta er bara almesta rugl sem ég hef hlýtt á hérna í þessum sal núna. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvari öðru sinni. Já, forseti, forseti ágæta borgarstjórn. Ég þakka Líf Magnúsdóttur fyrir, en hérna, ég held mér nú ennþá við þá kenningu að þetta er þetta er mjög umhverfisvænt að bílar sé að vera eða gangi meira og minna fyrir rafmagni. Þannig að ég ætla nú ekki að vera kýtast þetta mikið meira. Þetta er svo augljóst og þetta er mjög umhverfisvænt sem er að gerast með þessari rafbílavæðingu á Íslandi. Og Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og er þá umræðan þetta mál lokið. Þá er komið að atkvæðagreiðslu. Ef þú óskar þess, þá færðu það. Þú óskar þess. Þá mun ljúka þessari umræðu Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, frummælandi málsins, gjörðu svo vel. Ekkert átómatist í þessum heimi. Já, kæri forseti og borgarstjórn, ég var hérna búin að undirbúa undir alls konar rifrildi, svo bara kemur borgarstjórn hérna og slæðir algjörlega vopnum á hendur mér. Ég var hins vegar óundirbúin fyrir rifrildi við Vinstri græna, en ég er bara feikilega ánægð og sátt fyrir hversu flott er hérna hjá ykkur meirihlutanum og bara hrósa ykkur fyrir það að vera að samþykkja þessa tillögu og bara virkilega vel gert. Ég myndi klappa í pondun, ég gerir bara svona í staðinn. Hvað varðar allt hitt þá er það náttúrulega einfallega þannig að við erum að tala um rekstur borgarinnar. Þetta sem vísar hérna í umræðu borgarfulltrúa Vinstri græna, en tala um rekstur borgarinnar. Við erum að tala um það að við erum búin að ná miklum árangri í orkuskiptum út frá okkar mælingum, skilur, og þetta er einfallega til þess fallið að halda þeim árangri í staðinn fyrir að ruslið finni gegn þeim árangri. Þú getur náttúrulega hrist höfuð eins og þú vilt, en tölunar tala sínu máli. Herri, ég þakka þá bara kærlega fyrir okkur í Sjálfstæðisflokknum og bara vonandi heldur þetta áfram. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og er þá umræðu mál 5 sem er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins úttekt og rekjanleika greiningu á rusli frá rekstri Reykjavíkurborgar lokið. Og ég hringi inn í atkvæðagreiðslu, svolítið harkalega, en ég skal reyna að vera mildari við klukkuna næst. Og eru ekki af allir hólfa nú á kollega sína? Vantar Heiðu, getur einhver sótt hana? Hjálmar hleypur. Svo þetta er bara svona, ég er með beina lýsingu fyrir þá sem eru heima að horfa. Og það tók ekki langan tíma. Þannig að
Þá göngum við til atkvæðagreiðslu í máli 5 tillögu úttekt á og rekjanleikagreiningu á rusli frá rekstri Reykjavíkurborgar og þeir sem samþykkja tillöguna vinsamlega skrifi merki með þessa málsmeðferð að hún fari til loftslagshópsins og þeir sem á móti kunna vera og það einn. Takk fyrir það. Og við höldum dagskrá áfram. Forseti leggur til að mál númer 6 tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks um meðferð fyrirspurna verði frestað. Umræða hefur orðið ákveðna vinnu á milli og við leggjum því hér til að þessu verði frestað tíma og vinsamlegast ef enginn hefur mótmælum þá kannski þá bara hún frestuð. Já, flott. Þá henni frestað, bara mjög gott. Þá erum við komin að máli 7 sem umræða vanrækslu á viðhaldi skólahúsnæðis í Reykjavík og tengd vandamála beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og frummælandi Kjartan Magnússon. Gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, að undanförnu hefur mikið verið rætt í borginni, í skólum borgarinnar ekki síst og í fjölmiðlum viðhaldsmál skólahúsnæðisins okkar. Nú, það hefur ekki farið hjá því að við höfum rætt þetta hér í borgarstjórninni svona undir öðrum málum, kannski fjárhagsáætlun og skólamálum og hinum þessum málum. En mér sýnist að við höfum ekki, að minnsta kosti ekki að undanförnu rætt þetta sérstaklega. Þetta hins vegar eitt stærsta og alvarlegasta máli sem uppi og kemur til kasta borgarstjórnar og sjálfsagt að við veitum því þá athygli sem það á skilið. Nú, það hafa verið lagðar fram ýmsar skýrslur málið og núna í byrjun mars þá var lögð fram skýrsla eða greinargerð viðhaldsátak á húsnæði leikskóla, grunnskóla og frístundar. Og það skemmst að segja að þetta alls ekki fyrsta átakið sem við ráðist í. Ég man ekki betur en að mörg undanfarin ár þá hefur verið samþykkt í hinum ýmsu ráðum og nefndum að ráðast í viðhaldsátak eða biðja viðhaldsátak og viðhaldi hefur vissulega verið sinnt. Það er ekki hægt að halda því að það hefur ekkert verið gert. Og mjög oft finnst mér hlutir sem verið að gera eftir á eða hefði lengra verið búið að gera að það sé gert undir merkjum einhvers viðhaldsáttaks. Á sínum tíma þá heimsótti ég allar skólabyggingar í borginni, jafnt leikskóla, grunnskóla, frístundaheimili og félagsmiðstöðvar og frístundamiðstöðvar. Svona til einföldunar bara gott að kalla þetta skólahúsnæði því þetta allt hluti af okkar kerfi og þar sá maður að víða var pottur brotinn. Það er alls ekki sama hvernig farið að þessu. Stundum velti maður fyrir mér hvort að reglurnar var að þvælast fyrir. Stundum talaði maður við mjög lausnamiða skólastjóra og húsverði sem fóru sjálfir í að laga svona smá hluti í sínum vinnutíma en var svo eftir vill bannað af þeim sem stjórnuðu þessum málum, var bara hreinlega bannað og svo var einhvern tímann einhver þumalputtaregla að ef það væri málaður einn veggur þá slippi það. Ef að skólastjóri tekið sér til og bæði húsverðinum að mála einn vegg þá slippi það en ef það veru 2 eða 3 veggir, tala um 4 veggir eða heilt herbyggi,
þá hefðu þeir farið út fyrir einhverjar reglur og fengu skömm í hattinn. Þannig að, og það er þetta mikilvægt á hvernig tíma því að það er svo gífurlega miklu hagsmunir undir að það sé staðið vel að þessu og það sé ekki bara settir störtað í þetta endalausum peningum, heldur líka sé ekkur með auga á því og þessu umræðum það að peningarnir séu nýttir á eins hagstæðan máta og kostur er. En í þessari skýrslu eða greinargerð sem var lögð fram í borgarráði í byrjun mars, þá kemur vel fram að við er að glíma alveg hrikalega uppsafnaða viðhaldsskuld skólahúsnæðis. Og hún sýnir með einhverjum hætti að fjármunum hefur verið raðað rangt í okkar góða borgarkerfi allanga hríð. Ég held að sé nú bara hægt að segja það alveg að með einhverjum hætti þá beri allir flokkar, stjórnmálaflokkar sem í borgarstjórn einhverja ábyrgð á því. Ekkur þeirra var að minnsta við völd þegar að einhver skemmt var til sem ekki var gert nógu hratt við. Og menn benda gjarnan á hrunið og það er rétt að í hruninu og eftir hrun þá var farið mikinn sparnað sem gerði það að verkum að það var menn frestuðu viðhaldi, ekki kannski síst fyrirbyggjandi viðhaldi og okkur var satt á sínum tíma þetta geti gengið í einhver ár en það var hægt að gera þetta í 2, 3, 4 ár en mætti ekki gerast til langframa. Og eins og góður húseigendur vita þá borgar sig ekki að vanrækja viðhaldið, ekki síst þetta svokallaða fyrirbyggjandi viðhald. Ef látið er undan þeirri freistingu að sinna því ekki einhver tíma, þá sparar maður vissulega fjármuni til skamms tíma, en slíkur sparnaður hann hefnir sín hins vegar til lengri tíma því að viðhaldi verður aldrei umflúið og þá bætist auðvitað við kostnaðurinn sem frestun fyrirbyggjandi viðhalds hefur í för með sér. Og það er oft sagt og er á réttlæti að frestun viðhalds er yfirleitt dýrasta lán sem stjórnmálamenn freistast til að taka. En menn láta oft undan slíkri freistingu því að vanræksla á viðhaldi er ekki skráð sem bein skuld í bókhaldi sveitarfélagsins. Það er ekki skráð sem bein skuld sem hægt er einhvern veginn að ótað mönnum hérna við afgreiðslu fjárhagsáætlunar eða ársreiknings. Og með því að sinna ekki viðhaldi jafnóðum heldur ýta því undir sér þá eru ársreikningar raun fegraðir. Og viðhald húseigna mjög veigamikill þáttur í rekstri okkar. Það er náttúrulega frumskylda okkar að hýsa grunnþjónustu og halda húsnæðina við með sómasamlegum hætti. Og það er merkilegt að húsnæði leikskóla, grunnskóla og frístundareigu borgarinnar nemur 265.000 fermetrum í 136 eignum. Og það augljóslega þurfum við að standa vel að viðhaldi þessara eigna okkar, ekki bara rekstrarlegum ástæðum, heldur eigni vegna þeirra starfsemi sem þar fer fram. Það eru miklu vandamál, vanræksla og viðhaldi getur haft slæm áhrif á líðan nemenda og starfsmanna eins og mikil umræða hefur verið í fjölmiðlum. Og síðan þegar maður lítur þessa greinargerð þá sér maður að það er þörf á meiri háttar viðhaldi í 83% af skóla- og frístundabyggingum borgarinnar eða 113 af 136. Og þegar maður lítur yfir þessa greinargerð þá sér maður að þetta er nánast allt uppsöfnuð viðhaldsskuld sem þarna vera að bregðast við. Og það er þessi áætlaða heildarfjárþörf þessa viðhaldsbygginga árið 2022-2028 og sem er þarna inni, en þegar maður lítur á þetta þá sýnist manni þetta allt vera raunni áfallin viðhaldsskuld okkar. Og þessar tölur, þær eru, myndi ég segja, einhverju leyti vitnisburður kolranga forgangsröðun í viðhalds- og byggingamálum Reykjavíkurborgar. Það vantar ekki að allir borgarfulltrúar hafa sagt að það verði að hafa augun á þessum málum og þar á meðal við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins. Við höfum margoft gagnrýnt ranga forgangsröðun sem hefur ekki síst komið fram í stórfelldri vanrækslu viðhaldsskóla og frístundahúsnæðis. Þessi náttúrulega viðhald þessara eigna hefði átt að vera í forgangi, líka hefði bara þurft að skoða það, hefði verið að reka þessar eignir hagkvæmar, þá kemur auðvitað byggingu, hvernig er staðið að bara viðhaldi eða endurbótum
þú getur gert þetta sjálfur, reynt að gera þetta ódýrt en það er líka hægt að ráða arkitekta og hönnuði til þess að gera það og þá vitum við að kostnaður verið mikill og það hefur kannski mikið verið gert vegna þess. Nú síðan hefur líka á sama tíma verið stofnað til mikilla fjárútláta vegna margvíslegra ólögbundinna verkefna sem ég vil stund bara kalla gæluverkefni og reyndar eigum við okkar ólögbundi verkefni sem við skilgrunum sem grunnþjónustu alveg, ekkert að því. En þarna nefni ég braggann í Nauthólsvík, viðbótar framlög til Hörpu sem við hefðum ekki þurft að fara í, framkvæmdir við Grófarhús, við byggingu þess sem mér skilst að standi ennþá auð og í Ráðhúsinu alls konar gatnaþrengingar sem takmarkaðum fyrir við í borginni. Margt af þessum verkefnum, þetta mörguleyti þetta bara góð og skemmtilega verkefni og metnaðarfull og allt það, gerða bara alveg frábærum hönnuðum og arkitektum sem auðvitað fá vel launa fyrir að gera þetta. En við verðum hins vegar að hugsa okkur það er að ljóst að þessar milljónir eða milljarðir sem við borgaði þetta, bara ég man ekki, Nauthólsvík og bragginn í kannski hálfum milljarði, viðbygging Grófarhús í einhverjum sennilega í hálfum milljarði líka og ég veit ekki hvað, þetta safnast þegar saman kemur. Við hefðum svo miklu frekar viljað, held ég, sleppa þessu verkefnum og fara í staðinn í viðhaldsverkefni þannig að við staðum ekki með jafn háa viðhaldsskuld og við gerum. En það hins vegar komið að skuldadögum, það verður ekki lengur vikist undan því viðhaldi sem vanlegt hefur verið mjög undanfarin ár og hins vegar mjög gott að fá svo skýrslu og mér fannst svona þegar að hún var rædd í borgaráði að mér fannst menn vilja átta sig á stöðunni, horfast í auguviðina og voru allir að vilja gerðir til þess að sinna þessum málum betur á næstu árum heldur en hefur gert á undanförnum árum. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og forseti vill árétta með vísan til 2. málsgreinar 25. greinar samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar og fundarstjórn borgarstjórnar. Þá leggur forseti til að þessa umræðum þennan dagskrárlið verði lokið eftir 2 klukkutíma hið minnsta. Næst á mælskrá næst á mælskrá er Alessandra Brím. Engin frammi Kjartan Magnússon. Hið vinstra. Forseti, borgarstjórn og aðrir góðir áheyrendur. Ég skal gera mitt besta til þess að við getum náð 2 tíma marki forseta. En já, við erum hér að ræða viðhaldsmál skólabygginga og það er mikilvægt mál. Það þarf að ræða það reglulega. Eins og öll vita sem fylgst hafa með, þá erum við að takast á við mjög mikinn vanda í skólahúsnæði. Það er vandi sem er margþættur og ég vil bara þar nefna nokkur atriði sem að taka þátt í að mynda þann vanda. Í fyrsta lagi, þá eru mörg húsana komin á aldur, voru byggð fyrir kannski 50 til 60 árum síðan og eru farin að þurfa annað hvort mikla endurgerð eða einfaldlega að vera tekin úr notkun eða endurbyggð. Endurgerð er auðvitað fyrsta val þar sem að það er umhverfisvænni kostur heldur en að rífa, en þetta er hluti af staðreyndunum að við erum einfaldlega að takast á við það að á miklu uppvaxtarskeiði borgarinnar fyrir þessum tíma þá voru byggð hús sem eru núna bara komin á þennan ákveðna tíma. Í öðru lagi þá erum við í dag meðvitaðari og fróðari hættu og afleiðingar af raka og myglu en við vorum bara fyrir nokkrum árum. Við bregðum snarpar við þegar upp kemur raki eða mygla og tökum húsnæði úr notkun af heilbrigðisástæðum sem að kannski fyrir 10-15 árum eða fyrir 5 árum hefðu verið hafð áfram í notkun á sama tíma og gert væri við þau. Við einfaldlega vitum betur í dag og þess vegna erum við fljótari til að taka þau í notkun sem að auðvitað ýtir undir þá sýn fólks að málin séu verri en við erum einfaldlega að bregðast betur við í dag heldur en gert var áður. Og það er ekki út í því að fólk hafi ekki viljað gera vel, það var bara þannig að þessi mál voru ekki eins vel þekkt. Í þriðja lagi er það sem að vegur sennilega þyngst. En það er uppsöfnuð viðhaldsskuld frá árunum eftir hrun, eins og farið var yfir í ræðu frummælanda. Og þau ykkar sem hafa verið hér lengi muni kannski eftir góðum kynningum Skúla Helgasonar borgarfulltrúa á þessu máli. Ég er ekki jafn góð og borgarfulltrúin í að setja upp glærukynningar, en tölurnar í þeim eru samt góðar og réttar. En ég fer samt yfir upplýsingar sem ég fékk frá umhverfisskipulagssviði, frá viðhaldsdeild. En á verðlagi ársins 2021 var árið 2009 991 milljón varið í viðhald fasteigna, skóla og frístundasviðs.
Það var í rauninni áður en áhrif hrunsins voru að fullu komin fram. Árið 2010 þá lækkaði þessi upphæð strax niður í 638 milljónir, 638,5 raunar, og þessi upphæð hækkaði mjög hægt næstu árin. Það voru ennþá einungis 690 milljónir árið 2016 sem fóru í viðhald þessa húsnæðis. Þetta gerðist einfaldlega vegna þess að tekjur borgarinnar féllu algjörlega saman eftir hrun. Þar að auki var lánsfé mjög dýrt og illfáanlegt. Í þeirri þröngu stöðu var tekin ákvörðun að láta viðhald sitja á hakanum. Það ekki gott val, en það var kannski eina valið á þeim tíma, kannski var það illskást. Ég held að flest myndu velja að vernda þá þjónustu sem mögulega var hægt og ýta viðhaldunni inn í framtíðina þegar hagurinn hefði vonandi vænkast. Því eins og fram hefur komið, bæði hjá mér og fleirum, í rauninni að ræða lán frá framtíðinni og það lán ber vexti sem koma fram í skemmdum og einfallega því að húsnæði glatist. En kostnaðurinn við að fella niður þjónustu hefði alveg birst með svipuðum hætti, það líka lán. Það birtist í verri félagslegum vandamálum, lélegra menntunarstigi borgarbúa eða bara einfallega meiri glæpum eða meira atvinnuleysi eða alls konar félagslegum þáttum sem að bitna á okkur beint og óbeint. Þannig að það ekki þannig að bara það að fresta viðhaldi beri uppsafnaða vexti. Allur harkalegur niðurskurður af þeirri stærðargráðu sem var að ræða á þessum tíma hefði dregið dilk á eftir sér. Og kostnaður til dæmis stórfelldar uppsagnir birtist í glataðri þekkingu og mannauði, minni getu til að vinna verkefni og auðvitað það þannig að þegar maður segir fólki upp í stórum stíl þá þarf maður að borga þeim uppsagnarfresti í einhverja mánuði og nýtur samt ekki kraft að þeirra endilega og svo fara þau kannski bara á félagslega framfærslu þar á eftir þannig að það tekur langan tíma að skila sér einhverjum alvöru sparnaði. Þannig að það auðvelt að segja að þarna voru vandamál en fólk á þessum tíma var að reyna að velja skásta kostin af því slæma sem var í boði og ég hef samúð með því. Þetta ástand bitnaði auðvitað öllu sem borgin gerði á þessum tíma en það var kannski verst sem að viðhaldið fór út og það í rauninni hefðu við viljað standa hér í dag og segja að viðhald á byggingum hefði verið allt í lagi og það væri nú gott en því miður hafi velferðin farið frekar illa. Þetta ekki svona einfalt eins og kannski það virðist okkur eftir áhyggja. Árið 2017 og strax þar á eftir fór þessi liður að hækka töluvert. Var tæp 951 milljón það ár, 1437 milljónir 2018, 1638 milljónir 2019, 2168 miljón 2020 og 2120 milljónir árið 2021. En þetta líka á verðlagi ársins 2021 eins og allar tölunar. Meira sé árið 2021. Þess utan var samþykkt sérstök átaksáætlun í viðhaldi fasteigna, skóla og frístundasviðs, þar sem gert ráð fyrir að heildarfjárþörf verkefnisins sé 30 milljarðar króna á árunum 2022 til 2028. Og nýlega samþykktu við í borgarráði forgangsröðum frá viðhaldsskrifstofu, þar sem gert ráð fyrir 4,5 milljörðum á þessu ári í að vinna upp viðhaldsskuldina. Og það nota bene alveg fyrir utan hefðbundna viðhald, eða venjubundna viðhald. Það geta verið takmörk fyrir því hvenær og hvort við fáum einfallega verktaka í verkin. Raunveruleikinn setur okkur einfallega takmörk fyrir því hversu hratt hægt að hlaupa í þessu máli. Hvað við getum með raunhæfum hætti sett mikið fé í að vinna upp viðhaldshallan á hverjum tíma. En það einfallega hvorki satt né heiðarlegt að halda því fram að sé að ræða nýjar syndir í viðhaldi. Að okkur varði ekki þetta eða séum að vanrækja þetta mál í dag. Við höfum á þessu kjörtímabili og því síðasta lagt gífurlega áherslu á það að viðhald skólabyggingar sé viðunandi og að unnið sé í því að greiða upp viðhaldsskuldina sem safnaðist upp eftir hrunið. Staðan ennþá ekki góð, vissulega, og það má alveg halda því fram að kannski hefði mátt gera enn meira eða enn hraðar, en það sagt í ljósi þess að við erum að horfa aftur í tíman með þekkingu sem fólk hafði ekki þá. Bæði varðandi alvarleika myglu og með vissu þróun efnahagsmála sem fólk hafði bara ekkert í hendi á þeim tíma. Svo ég þakka fyrir umræðuna,
en ítreka að það engin málefnaleg leið að halda því fram að núverandi borgarstjórn taki viðhaldsmál skólabygginga ekki alvarlega. Takk. Þá Alexandra Brím borgarfulltrúi búinn að loka máli sínu og næstur á mælendaskrá Helgi Ás Grétarsson borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, ég tek undir það með síðasta ræðumanni, Alexandru Brím, að þetta sé þörf umræða og ég tel líka að það sé kostur að þetta yfirlit liggi hérna fyrir sem lagt var fram í byrjun mars í borgarráði. Það sem ég siti í skóla- og frístundaráði, þá vil ég aðeins koma á vissum hugleiðingum á framfæri hvað varðar forgangsröðun í þessum verkefnum. Sko, mér hefur fundist mikilvægt sem pólitísk stefnumótun að forðast það að reisa nýjar byggingar fyrir töluverðan pening ef að fyrirliggjandi húsnæði sem eftir atvikum geti verið fullnægjandi liggur undir skemmdum. Það sem að ég hef hérna til dæmis meðal annars í huga þegar maður sá hönnunina á miðborgarleikskólanum sem fyrir að reisa Njálsgötu, þá satt best að segja brá manni í brún. Það að segja, ég vil gjarnan að svona opinberar byggingar séu eins ódýrar og hagkvæmar en þó að vissu leyti umhverfisvænar eins og kostur Og það ekki í prinsipinu að leggja það til grundvallar að húsnæðið eigi að vera stórglæsilegt og líta út eins og skrifstofuhúsnæði fyrir stórfyrirtæki. Þannig til þess bara þetta atriði hefur þýðingu að því leyti að við erum með ákveðna starfsemi sem þarf að sinna og þetta praktískt verkefni að ákveða í hvaða byggingar eiga að fara í og hvernig eiga að halda við húsnæði. Þannig ég get alveg fallist á margt sem hér hefur komið fram og hvernig sagan hefur verið rakin vegna þess að það hefur verið erfitt þegar svona rakamál hafa komið upp í skólabyggingum og ég hef nú verið þess heiðursaðnjótt að heimsækja marga starfsstöðvar sem hafa þurft að flytja, fyrst og fremst leikskóla og ræða við starfsfólkið fengi svona innsýn í hvaða áhrif þetta hefur á þennan mannlega þátt. Þannig ég held að það eigi ekki að vera endilega mikill pólitískur ágreiningur framtíðina hvað varðar þörfin á því að halda þessu húsnæði við. Ég hins vegar efasemdir hvernig eigi að horfa til þess að byggja nýja byggingar og hvað eðlis þær eigi að vera. Mér finnst að opinberar byggingar eiga að vera eins einfaldar og kostur og praktískar og þannig að það sé hægt að nota þær, en ekki skrautbyggingar. Annað atriði sem ég vildi það koma líka á framfæri að fenginni þeirri reynslu sem ég núna öðlast, þá tel ég að það sé ennþá verk að vinna að sinna mannlega þættinum þegar það kemur upp mygla í skóla og í byggingum sem að falla undir verksvið skóla- og frístundaráðs. Við vitum að það var svo sem kannski upp á leyti, að vissu leyti skiljanlegt þegar þetta kom upp í Fossvogsskóla, þessi mikla þar,
hvað var flókið eða erfitt að bregðast við og hversu erfitt það mál reyndist. Svo hafa verið komið upp ferlar sem að hafa átt að bæta úr því. Það er að segja upplýsingamiðlunin til aðstandenda, til foreldra og skólabarna þegar svona ástand kemur upp. Þannig að punkturinn hjá mér er að meðal annars út af þessu, meðal annars út af því að við sem sitjum í skóla- og frístundaráði erum að fá upplýsingar að það sé mygla eitthvað staðar bara í blóðunum. Og þá er það vandinn við þessa skort á upplýsingamiðlun er að það býr til alls konar misskilning og skapar ringulreið og reiði að mínum mati oft að óþörfu. Þess vegna lögðu við fulltrúar í skóla- og frístundaráði til að við minnir í nóvember, desember að það yrði skipað sérstakur hópur kjörinna fulltrúa þar sem að upplýsingamiðlun til þeirra svona uppákomur yrðu alltaf lagðar fram millilega laust og að það eru 2 frá meirihluta og 1 frá minnihluta. Því miður var síðan sú tillaga felld 16. janúar síðastliðinn með atkvæðum meirihlutans í skóla- og frístundaráði. En hugmyndin með þessu var að þetta eigi ekki að vera flokkspólitískt deilumál. Þetta bara praktískt viðfangsefni með tilliti til þeirra stöðu sem liggur hérna fyrir til dæmis í þessari skýrslu sem var lögð fram í byrjun mars hérna í borgarráði. Þetta praktískt verkefni sem við eigum helst að vera sammála að ekki að búa til deilur í fjölmiðlum eða annars staðar. En þá þarf trúnað og traust og að búa til ferla þannig að við getum unnið þetta með markvissari hætti en ella. Vegna þess að aðalatriði þá hér er að það sé bara skýrir verkferlar þegar svona mál koma upp og hvernig eigi að upplýsa fólk, hvert sé viðbragðið, hver sé kostnaðurinn og hvernig við reynum að stýra upplýsingaflæðinu til fjölmiðla. Allavega það er mín persónulega skoðun. Vegna þess að ef við förum að reyna að nýta okkur þetta á einn eða annan veg pólitískt, þá erum við að ýfa upp áhyggjur og gera alla hluti erfiðar og flóknari fyrir starfsmenn, fyrir börnin og fyrir aðstandendur þeirra. Þess vegna var þessi tillaga lögð fram til þess að allir aðilar sem eru kjörnir og bera ábyrgð á rekstri borgarinnar fengju milliliðalaust upplýsingar á sama tíma. Og það yrði þá kannski hægt að búa til svigrúm fyrir eitthvað trúnað og traust þegar svona stendur á. Þannig, það sem ég vil þá bara til þess að draga hérna saman aðalatriðin. Ég held að það hafi verið rétt ákvörðun að stefna þessu viðhaldsátaki og ég vona að fjármagni til þessa málaflokks sé nægilega mikið og að verkáætlun sé raunsæ. Í öðru lagi þá tel ég að þegar er verið að hanna nýjar byggingar til framtíðar þá eiga að gæta aðhalds og ráðdeildar og hafa slíka byggingar eins hagkvæmar og praktískar og kostur og þetta séu ekki skrautbyggingar. Í þriðja lagi að þegar það liggur fyrir hver meðalaldur allra þessara eigna í Reykjavíkurborg og reynslan á síðustu árum, þá eigum við sem kjörnir fulltrúar, hvort sem að það í Uskinu eða í skóla- og frístundaráði eða hér í borgarstjórn, að reyna að koma okkur saman ákveðin grundvallarviðmið og reglur, hvernig við tæklum vandamál þegar upp kemur mygla og það hefur verulega áhrif á starfsemi sem fellur til dæmis undir skóla- og frístundasvið. Þannig að það þurfi ekki að vera svo að séu upplýsingaóreiða og að séu fyrir opnum tjöldum pólitískur ágreiningur hvernig að bregðast við eða hverjar séu upplýsingarnar.
Ég held að það væri ábyrgt og faglegt vegna þess að það bara praktískt viðfangsefni. Þegar þú ert með svona stóran fasteignareiganda eins og Reykjavíkurborg og með þessa viðkvæmu starfsemi, að við þurfum að hafa verkferla og skipulag sem markvisst og það sem ekki síst, og það allavega mín reynsla, að þurfum að taka tillit til tilfinninga og hagsmuna starfsmanna, barnanna og foreldra þeirra. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Það Álfía Eydís Guðmundsdóttir. Gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, ágæti borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson. Ég ætla svo sem ekkert að ég þakka bara borgarfulltrúum Kjartani Magnússyni og Helga Ás Grétarssyni fyrir umræðu skaðsemi þess að við þurfum að hliðra til skólastarfi í okkar skólum þegar upp kemur mygla. Mér langar bara að leggja áherslu á það að það gætir einhvers misskilnings hjá borgarfulltrúa Helga Ás Grétarssyni að því leyti til að það að sjálfsögðu til mygluferill. En leið minni á það að við erum með feril það hvað gerist þegar kemur upp mygla, hvort sem í leikskóla eða skóla. Það hefur verið farið eftir því, hann hefur verið uppfærður reglulega, við erum með ákveðna aðila sem að stýra því og samhæfa gagnvart en sumum tilfellum og ég hugsa að það sé það sem að borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson að vísa í, þá hefur það komið fyrir að við höfum ekki getað sagt til hvenær nákvæmlega ákveðnir hluti byggingar eru komnir í notkun og svo framvegis og það einfaldlega vegna þess að mygla hegða sér ekki eins og við mennirnir eða hugsanlega mætti segja hún hegða sér eins og við mennirnir. Það þarf oft að taka upp eitt flutt og þá tekur annar við og það þarf þannig að þetta getur ekki, það ekki hægt að ganga að ákveðnu tímaplani ef að það það sem hann vísar í en öðru leyti ég bara sammála það að þetta á að vera ekki að vera sem sagt pólitískt bitbein, þetta á að vera eitthvað sem við sameinumst að ganga í með praktískum hætti eins og komið fram. Borgarfulltrúi hefur lokið við að beita andsvar, svara þá andsvari Helgi Ás Grétarsson. Forseti, borgarstjórn, ég þakka fyrir andsvar Álfíu Eydísar Guðmundsdóttur. Það sem bara til þess að útskýra það sem við erum kannski ekki alveg sammála, í raun og veru eftirfarandi. Þó að byggingin sem slík sé illa farin og ljóst að starfsemin þurfa að flytja, þá reynslan af svo mörgum svona miklumálum svo að skortur á upplýsingaflæði til viðeigandi hagsmunaaðila hefur verið ábótavant og það hefur búið til ákveðna ringulreið. Verkferlar í þessum efnum sem varðar upplýsingamiðlunina, þó að hún hafi tekið framförum og orðið mun betri eftir Fossvogsskóla fíaskóið, þá enn þörf á að bæta hana. Ég vil allan að fyrir mitt leyti segja að það geti verið praktískt og mikilvægt að við sem erum kjörnir fulltrúar séum saman í einhverjum hóp þar sem allar svona upplýsingar séu færðar milliliðalaust til slíks hóps svo að það sé yfirsýn og það sé ekki verið hægt að nota þetta sem eitthvað flokkspólitískt bitbein. Þá komum við að öðrum þætti sem mín reynsla eða mín innsýn. Það eru einfaldlega of margir í þessum málaflokki eða þá að það þarf að vera skýrara hver beri ábyrgðina. Nú kann að vera að það sé ósanngjarnt og að breytingar hafi átt sér stað þannig að það sé orðið skýrara en það allan að mínum að þetta nægilega vísbendingu til þess að hafa áhyggjur af því ferli. Aðalatriðið þó það að ég tel enn mikilvægt að það upplýsingaflæði til starfsmanna, til foreldra og barna að sé bætt eins og kostur þegar svona staða kemur upp. Og ég ítreka að ég sammála Álfíu Eydísi að við eigum að reyna að vinna í þessum málum með frekar samtakamætti en að nota þetta í einhverjum pólitískum skollaleik. Flott. Borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og lokar þá þessari umræðu Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil þakka fyrir þessa umræðu og mér finnst ákveðin samhljómur í viðhorfum. Ég
man í raun í gegnum þetta ferli alveg frá því í hruninu þegar tekjur hrundu og skuldir fóru upp eins og við rifjum upp hérna fyrr á fundunum að þá var í raun bara allt stoppað. Og í skólaumhverfinu þá var ekki bara stoppa á viðhald, það var líka stoppa á yfirvinnu, þannig að laun lækkuðu, það var stoppa á tækjakaup og það var allt stoppað. Og sama í leikskólaumhverfinu og sama í viðhaldi gatna. Þetta var bara reynt að setja alla þessa liði á því sem næst 0. Og þetta gekk býsna vel. Það var mikil vitund það í samfélaginu að þyrfti allstaðar að í raun halda í sér andanum. En ég held að sé erfitt að setjast í eitthvað dómarasæti yfir þáverandi borgarstjóra Hönnu Birnu Kristjánsdóttur eða borgarfulltrúa meirihlutans eða borgarfulltrúa minnihlutans sem reyndum að koma inn í þetta málefnalega eftir því sem kostur var og segja þetta voru bara faldar skuldir í bókhaldinu eins og framsögumaður hér sagði í upphafi. Það var síðan heilmikið samtal sem átti sér stað við skólasamfélagið alveg sérstaklega þegar að okkur tókst að rétta aðeins úr kútnum á árunum 2010 til 2014 og það voru í raun þá komin mjög mikil óþreyja eftir því að fara að bæta í og gera aðra hluti. Og í þeim samtölum var alveg skýrt hver forgangsröðin var. Fyrst fólkið, svo starfsaðstaðan og tækin og byggingarnar síðast. Með réttu eða röngu. Þá vorum við reyndar að fara að bæta í meira viðhald sem var nánast ekki neitt þarna strax eftir hrunið. Við settum á stað 5 ára átak til dæmis varðandi viðhald gatna vegna þess að göturnar voru að detta í holur og það var hætta á því að gatnakerfið færi bara að hrynja vegna þess að þetta var komið niður í lag númer 2 og ömurleiki stjórnmálanna var að sá maður sem stóð fyrir hvað mestu átaki að gera þarna betrumbætar, Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hann var uppnefndur Holuhjálmar. Fyrir 8 milljarða átakið í að bæta úr í gatnakerfinu var hann kallaður Holuhjálmar alveg eins og í Vestmannaeyjum þegar Jón Þjófur var kallaður þjófur að því einhverju var stolið frá hann. Í viðhaldsmálunum þá hefur aðeins örlað á því að fólk sem tók þátt í því að skera það alveg niður í 0 af þekktum og skiljanlegum ástæðum hefur verið að reyna að slá sig til riddara á því að þar sé aldrei nóg aðgert vegna þess að við erum komin auðvitað með algjörlega nýjan standard og ný viðhorf í hvernig við viljum hafa þessa hluti. Og já, það var farið í heildarúttekt á öllu húsnæði í leikskólum, grunnskólum og frístund fyrir nokkrum árum, meðal annars eftir reynsluna af fosfórskólamálinu og frekar og fleiru. Það voru settur upp alveg nýjir verkferlar og við vorum að samþykkja forgangsröðun á 30 milljarða átaki sem við vonandi komumst í á þessum 5-7 árum sem við höfum talað um. Ef það stakkar þá þurfum við kannski að dreifa því yfir stærri tíma en við skulum vera okkur öll þess meðvituð að við vitum það að fyrir reynsla þegar það er opnaði veggur í svona málum þá kemur stundum eitthvað í ljós sem við vissum ekki alveg fyrir. Þannig að það er erfitt að áætla þetta. Það er erfitt að áætla þetta, en við erum að reyna að byggja á reynslutölum á hverjum tíma og erum komið með býsna mikla reynslu af þessum verkefnum og erum að gera mjög margt, mjög víða og mjög vel, en það tekur alveg rosalega á. Fyrir viðkomandi starfsstaði, fyrir foreldrana og líka nemendur. Þó að krakkarnir séu reyndar þannig þegar maður kemur á þessa staði að þau láta bara eins og þetta sé ekki til og sé ekki í gangi og eru kannski síðust þess að kvarta. Áhyggjurnar eru meira hjá okkur fullorðna fólkinu
foreldrum og starfsfólki og það alveg rétt að við þurfum að eftir fremsta megni að reyna að taka utan alla hópa og hlusta og erum að reyna að ná utan það líka í því sem við köllum því kannski svona tæknilega hugtaki ferlar. En það er líka að samskiptin oft þar sem skiptir mestu máli. Hreinskilin, góð samskipti og þó að við séum alveg ofboðslega mikilvæga kjörnir fulltrúar, þá það fyrst og fremst samskipti í viðkomandi skólasamfélagi. Og stundum hafa pólitísku freistingarnir í svona málum verið þannig að ég bara ekkert vissum að maður taki undir það að það sé alveg rosalega gott að það sé einhverjir kjörnir fulltrúar sem séu meistarar í því að miðla að dreifa upplýsingum. Því að þær bjagast nú því miður stundum þegar þið fara gegnum þær hendur. Það allavega reynslan þó ég ætla ekki að vera að gera það miklu umtalsefni. Ég bara bið ykkur í mesta bróðurinn að hugsa aðeins það. Við erum að hugsa þetta þannig að þetta upplýsingagjöfin bara sem næst vettvangi. Við þurfum mjög mikið á því að halda að skólastjórnendur séu leiðtogar á vettvangi. Það reynir óbóðslega mikið á þá. Og ef það kemur upp tortryggni í svona málum þá getur það verið óbóðslega erfitt fyrir skólastjórnendur og foreldrahópinn og alla. En við erum að reyna að læra þessu og það ástæðan fyrir því að ferlarnir hafa verið uppfærið svona oft. Að það kemur oft eitthvað upp og það fjöldi allavega veit ég af sveitarfélögum sem hafa verið að kalla eftir því að fá innsýn í það hvernig við erum að gera þetta. En þetta verður mjög stórt verkefni og það ekki fullkominn fyrirsjáanleiki í áætlunum af þessu tagi, það vitum við líka. Þannig að við þurfum líka að bara stilla okkar væntingum í hóf að það ekki allt, og allir sem hafa reyndar farið í viðhaldsverkefni heima hjá sér vita það ekki alveg allt séð fyrir í upphafi þó að það sé reynt að gera góðar áætlanir. En að endingu vil ég segja, vegna þess að spjótin beinast líka ofta þeim sem koma að þessum málum og vinna þessum málum, gera áætlanir, taka samtölin og heyra mismunandi viðhorf, að mér finnst okkar fólk vera að vinna þessu að mjög miklum heilindum, reyna að standa sig vel. Skólastjórnendur oft í mjög erfiðum aðstæðum hafa lyft grettistaki og komist í gegnum alveg ótrúlega hluti en viðhaldi skólamenningunni. Hérna á Kjarvalsstöðum eru krakkar úr Kvistaborg sem einn af þessum skólum að sýna verkefni sín sem hefur verið að vinna Kjarval í gegnum þetta allt saman skiljiði. Ég heimsótti Nóaborg þegar framkvæmdirnar þar voru að klárast og það var magnaður léttir að finna og það ekki búið að vera auðvelt. En skólamenningin víða mjög sterk og hefur staðist þessar raunir. En ég held að það skipti máli að fólk finni að við ætlum að standa með þessu átaki og gera þetta vel. Að við áttum okkur á því að það ekkert allt fullkomið og við getum þurft að vera þess viðbúin að skipta og hugsa og skoða og tala saman. En svo verðum við líka bara að slá svolítið, finnst mér, skjaldborg fagfólki á okkar og gefa því líka svolítið vinnufrið líka frá okkur sjálfum til þess að vera í þessum verkefnum og reyna að láta þau ganga sem best. Skólasamfélagunum til hylla. Og ég vil bara þakka okkar fólki sem hefur komið að þessu í gegnum tíðina, skólasamfélagunum sem hafa gengið í gegnum þetta, en líka þakka fyrir þá samstöðu sem þrátt fyrir allt hér í borgarstjórninni að vera í þessu viðhaldsátaki. Við vorum hér fyrr á fundinum að tala að það þyrfti að skera niður og draga saman seglin í framkvæmdum, en þegar þið horfið á fjárfestingaráætlun okkar, hvað í henni? Við erum búin að fresta og lækka, það sem í henni eru skólar, leikskólar, nýbyggingahverfi út af húsnæðismálunum og ekki mikið annað. Samt þetta háar tölur. Þannig að þegar við ætlum að segja svona eitthvað bara svona, já við þurfum bara að taka allt niður, erum við þá að tala þetta? Mér heyrist ekki og mér finnst það gott. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma í andsvar, það Helgi Ásgeir Grétarsson, gjörðu svo vel. Forseti borgarstjórn og vil þakka borgarstjóra fyrir þessa yfirferð. Það sem ég vil koma hérna sérstaklega á framfæri að ég get tekið undir það, allavega minni reynslu, að
starfsfólk Reykjavíkurborgar sem er að glíma þessar aðstæður hefur oft unnið mikið þrekvirki og því ber að þakka. Ég tel hins vegar með að við fyrirliggjandi upplýsingar að við sem erum í stjórnmálunum verðum að halda áfram að finna leiðir til þess að þeir sem eru í miðlægri stjórnsýslu eins og til dæmis í skóla- og frístundasviði eða hjá Uskinu eða annars staðar, að við séum að koma upp eins faglega og markvissum vinnuferlum til þess að miðla upplýsingum og hjálpa fólkinu á plani til þess að glíma við þessar aðstæður. Ég tel að þar sé ennþá verk að vinna. Það er ennþá verk að vinna. Svo varðandi fjármálin og hvað eigi að forgangsraða í, þá held ég að það sé full málefnaleg samstaða mikilvægi þess að fjárfesta í mörgum af þessum gömlu byggingum svo að þeir geti ennþá þjóna sínu hlutverki, svo framalega sem að borgin hafi efna á að fjárfesta í að halda þeim við. Þetta er eins og búið að koma hérna fram, að halda húsnæði ekki við er mjög dýrt lán þegar allt kemur til alls. Þannig að ég tel að það sé, og eigi að vera áfram þannig, að það sé mikilvæg forgangsröðun að koma í veg fyrir svona vandamál og viðfangsefni og að húsnæði hér sem notað fyrir skóla- og frístundastarf og leikskólastarfsemi sé haldið eins vel við og hægt er. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvarasvar, þá ansvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég held við getum bara öll verið sammála um það að fresta viðhaldi getur verið dýrt lán. Þegar borgarstjórn stóð frammi fyrir því eftir hrun hvaða kostir væri í stöðunni, þá var enga síður niðurstaðan eftir töluverðar umræður að standa vörð um það sem gerist inn í skólastofunni, umhverfi barnanna. Vegna þess það að skera niður þar er líka lán á kostnað þessara barna. Þannig var allavega hugsað. Og þess vegna var allt annað látið frekar mæta afgangi, fullorðna fólki og launið þeirra, tækjabúnaðurinn og starfsaðstæðurnar og líka húsnæðið. Þetta má sjálfsögðu deila, en ég held að hefði ekki náðst samstæðum það ef það, þú veist, bara að segja þetta bara viðhaldsmálin bara númer 1 og fara að segja upp fólki. Það var línan sem var lögð, að standa vörð um fólki að því að var hvergi vinna að fá, það var atvinnuleysi raukir upp. En ég ætla ekki að orðlengja um það. Ég er eins og stoltur af því hvað við erum búin að auka í viðhald á undanförnum árum og það var örugglega sammáli að það var tímabært. Ég ætlaði nú að nefna það í ræðunni, ég hafði nú dálítið gaman af ræðunum íburðarleysi og eitthvað svona. Þetta var eiginlega alveg dundur ræða gegn Austurbæjarskóla og Melaskóla og öllum þessum dásamlegu byggingum sem við eigum ekki að gera lítið úr vegna þess að maður verður líka að hugsa um líftíma byggingana og það að byggja metnað utan börn eins og við vorum að gera upp í Úlfarsárdal og Dalskóla, það framtíðar fjárfesting og það líka skynsamlegt. Ég held að millileiðin þarna sé ekki endilega ódýrara, halda maður sé að spara með því að byggja það sem kallað einfaldar skólabyggingar. En það mætti sjálfsagt lengi deila. Borgarstjóri hefur lokið við að svara ansvari og veit þá ansvari öðru sinni Helgi Ás Grétarsson. Forseti borgarstjórn. Ég veit að bæði borgarstjóri og Kjartan Magnússon eru mun reyndar en ég í borgarmálunum og þekkja þessa sögu og Skúli Helgason einnig þekkja þessa sögu mun betur en ég. Ég er ekki að velta mig svo mikið upp úr því sem að gerðist 2008 til 2020 eða hvað svo sem það er. Við vitum svona söguna að mestu leyti. Það sem að skiptir mestu máli núna er að það í grundvallaratriðum samhljómur ákveðna forgangsröðun og ég held að það sé gott og öðru lagi að ég vona að sé samhljómur að það sé hægt að vinna ennþá betur í bættri upplýsingamiðlum til hagaðila þegar svona mál koma upp. Vegna þess að það er fyrirséð
að það getur vel verið að fleiri og erfið mál haldi áfram að koma upp og þá er mikilvægt að fyrirbyggja með skýrum aðgerðum allan misskilning sem getur sprottið af því. Svo í þriðja lagi varðandi að því tók sérstaklega miðborgarleikskólan á Njálsgötu sem var fyrirhugað, ég nefndi það sem dæmi. Það getur verið að það sé skammsýni að minni hálfu. Það kann vel að vera að það sé skammsýni að hugsa að húsnæðið eigi að vera einfalt og praktist og eigi að duga lengi. Og ég sé á móti því að opinberar byggingar hafi fyrst og fremst það viðmót að séu skrautbyggingar. Ég hins vegar bara að lýsa þeirri skoðun minni að svona eigi þetta að vera vegna þess að ef að það fyrst og fremst hagnýtingargildi fasteigna sem skiptir máli, sem ég til vera, að þá eigi að leggja áherslu á það. Vegna þess, þegar allt kemur til alls, þá það fólkið í þessum byggingum, það fólkið í þessum byggingum og starfið sem í þessum byggingum sem skiptir mestu máli. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og þá gerir ég ráð fyrir að ljúka þessari umræðu. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka fyrir þá umræðu sem hér hefur átt sér stað, bara mörguleiti fínar ræður. Svona markmiði hjá mér var að koma í svolítið svona til skila að lögbundnar skyldur okkar eru svo miklar að við getum ekki leyft okkur mjög mörg gæluverkefni utan þeirra. Og þess vegna, og ég vildi svona bara í góðu kannski segja að það hefur verið farið út í mörg gæluverkefni á undanförnum árum, eða sem hefur verið á dýr, það hefur verið svo miklu betra ef við höfum getað notað þessa peninga í viðhaldið vegna þess á öllum tímum þegar maður hefur talað viðhald. Það hefur ekki skort sem sagt áhugan og góðan vilja hjá borgarsætti á auðvitað verið svona viðhaldinu, en svo alltaf ykkur gæluverkefni sem bakka upp á. Og mér fannst ýmislegt gott í ræðu borgarstjórans okkar, en ég fann þó alveg að í þeirri ræðu var lúmsk en mjög þung undiralda, sem hafði þann tilgang að vísa ábyrgðinni svolítið mikið á þessu, ekki til síðasta eða þar síðasta kjörtímabils, heldur þar síðasta kjörtímabils, sem kjörtímabilið 2006 til 2010 og nefndi mér sér borgarstjóran sem þá var svona. Og eins og ég sagði hérna, það má örugglega rekja ekkur hluta, ég held að allir flokkar beri ekkur ábyrgð, alveg tímalaust, og ef ég hefði algjörlega viljað skoða þetta, þá hefði ég getað bara skoða þetta til ársins 2000 og kennt erlistanum eitthvað og eitthvað svona, allt í góðu. Hins vegar held ég að höfuðábyrgðin, hún hvíli á síðustu kjörtímabilum. Hrunið, þó að það hefur verið mikil fjör og ást í hruninu og margir borgarfulltrúar og regnuðu spörn og allt það þá á þeim tíma, þá svolítið langt síðan það var. Það eru bara nokkuð mörg ár síðan, það verið 15 ár síðan að hrunið varð. Og við getum ekki endalaust kennt því allt, ég myndi segja, en hins vegar, við getum kennt því eitthvað, við getum sagt þar myndaðist ákveðið vandamál, en við höfum haft 1,5 áratug síðan til þess að bregðast við, og ég hefði bara mörg gæluverkefni eða dýrverkefni þessum tíma sem ég held að við hefðum ekki átt að fara í eða bíða með og setja penningin í viðhaldið í staðinn. Og ég er orðinn gamall og gleyminn, en það ekki alveg í mínu minni að það hafi allt verið skrúfað niður hérna í hruninu. Ég man ekki betur en að það hafi ákveðnum verkefnum hafi verið sinnt áfram. Þetta hafi ekki farið niður í absolutt núll eins og mér heyrist borgarstjóri segja. Þetta eitthvað sem maður getur bara flett upp og mitt minnir ekkert óbrigðult, en ég man ekki að allt farið algjörlega niður. En það fór of langt niður miðað við viðhald fasteignanna, og svo áttum við að nota tækifærin eftir 2010 miklu betur en við gerðum til þess að bæta í, því það voru það sem fagmennirnir sögðu okkur að gera. Nú, því að síðan voru, þegar það fór aðeins að rofa til, það voru bara alls konar hlutir sem bara fóru í forgang, þú veist, eins og maður nefnir bara Harpan, Horsvallagata, Grensásvegur, Grófarhús og fleira.
allt verkefni sem átt bíða. Þú veist, þessi gatnaverkefni sem miðað að því að þrengjum fyrir beilinni sem geta alveg verið átt rétt á sér en voru samt nokkuð dýr og höfðu óljósan tilgang. Auðvitað má alltaf telja slík verkefni upp. Nú, en það svo margt annað í þessu og það þetta með byggingarnar. Ég held að þurfi líka bara að horfa ofanfrá á málið, reyna að velja byggingar þar sem við getum, ég segi ekki fjöldaframleitt, en nota teikningarnar aftur og aftur þegar það var sagt með það verktakar og menn hjá borginni að viðhaldið sé allavega lagst í byggingum sem menn þekkja best. Hér áður fyrr það voru sömu teikningarnar notaðar nokkur sinnum og í hver sinn sem var nýr skóli var boðin út, þá fóru bara verktakarnir og skoðuðu nýjasta skólann sem hefur verið byggður samkvæmt svipuðum teikningum, kannski ekki sömu teikningum, og þannig tókst að ofta ná niður verði. Og þessi miðborgarleikskóli til dæmis sem Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, nefndi, það var mjög skrítið með hann að það sagði við með verktaki að hann hefði haft hug á því að bjóða í byggingu hans, en hann hefði horfið frá því bara, hann og hans fyrirtæki, þetta hefði bara verið allt og flókið og allt og margir, og þetta væri ekki venjulegur leikskóli, þetta væri einmitt einhver skrautbygging og það væri svo margir óvissuþættir í þessu og jafnvel áhættuþættir, þannig að þeir treystu sér bara ekki til að bjóða í það þó að hefði hentaði mjög vel tímans vegna að fá framkvæmdina. En ég þakka bara aftur fyrir umræðuna og þetta eins og önnur stór mál, hún mun bara halda hér áfram og ég vona að allir herinni sé nokkurs fróðari. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og þá umræðu þennan lið lokið. Þá við komin að máli númer 8 sem umræða Fossvogsbrú að beini borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og frummælandi í því máli Kjartan Magnússon. Forseti áskilur sér með vísan til annarrar málsgreinar 25. greinar samþykkt stjórn Reykjavíkurborgar og fundarstjórn borgarstjórnar, þá leggur forseti til að umræða þennan dagskrárlið verði lokið eftir 2 klukkustundir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, bregður nú nýra við hjá forseta því að í síðasta lið talaði 2 klukkutíma hið minnsta, en nú eru sett ströng tímatakmörk við 2 klukkutíma og við hljótum að sjálfsögðu að fylgja því við borgarfulltrúar. En það blessuð Fossvogsbrúin. Ég held að sé ágætt að ræða hana örlítið í borgarstjórn vegna þess að ég held þetta sé einhver, ef hún verður að veruleika, einhver stærsta samgönguframkvæmd í Reykjavík, einstaka samgönguframkvæmd í Reykjavík í mörg ár. Ég man að stóru mannvirkin hjá IKEA, það reyndar á höfuðborgarsvæðinu, í Garðabæ, það voru mjög stór framkvæmd og fór hressilega fram úr áætlunni, mann rétt. En ég held að Fossvogsbrúin gæti orðið stærri framkvæmd að minnstakosti dýrari. Nú, það að ræða rúmlega 300 metra langa stálbrú sem á að tengja saman 2 jaðarsvæði, Kársnes og Nauthólsvík. Brúin hefur takmarkaðri almennan tilgang en margar aðra brýr, þar sem einungis gert ráð fyrir umferð gangandi og hjólandi vegfarenda hana auku borgarlínu. Þá erum við að tala eina línu samkvæmt kortinu þeirra, þá erum við að tala eina leið borgarlínu, sem sagt eina strætisvagnsleið sem mun nota brúna. Nú, það var komið fram mótmæli vegna brúarinnar sem ég held að sé sjálfsagt alltaf að við höfum í huga. Það hefur bæði komið frá siglingafólki og sjósundfólki. Þarna í Nauthólsvík hefur verið stunduð siglingastarfsemi og sjósund sem löng hefði fyrir í Nauthólsvík og þeir sem þessa íþrótt stunda, þeir halda því fram að brúin muni hafa meir beinlínis neikvæð áhrif á þessa íþróttaiðkun. Nú, og það hlýtur að gilda þessa opinbera framkvæmd eins og allar aðrar. Það nú reyndar orðin tíska, þegar einu sinni var alltaf að tala opinbera framkvæmdir, svo komstu eitthvað óorð á þann frasa, opinbera framkvæmd. Þannig að það var fundið fínna orð, þetta eins og með yfirdráttinn á lánalínuna, það var fundið fínna orð sem innviðaframkvæmd.
því að það einhvern veginn opinberar framkvæmdir voru sum að koma orð á sig að það voru innviðaframkvæmd, því að það líklega þannig orðræðinni þannig það líklega miklu erfiðara að vera á móti innviðaframkvæmd. Þetta einhver innviður og hlýtur þessum alltaf að borga sig. En ég held að það sé með blessuðu innviðina eins og bara aðrar opinberar framkvæmdir. Við hljótum bara að vega og meta hverju sinni hvar peningarnir nýtast best og lítum til einhvers konar arðsemi. Það ekki alltaf gerð krafu einhverja rosa mikla peningalega arðsemi af öllum hlutum sem við gerum. Samt held ég að við teljum að skólarnir okkar og frístundaheimilin og sjúkrahúsin hafi mikla peningalega arðsemi þó að það sé ekki gert upp á hverjum einasta degi. Margt sem við höfum á okkar fjárhagsáætlun teljum við hafi peningalega arðsemi og fjármögnum það þannig. En þannig að það er hægt að reikna út einhvers konar arðsemi og ég hef haft efasemdir arðsemi Fossvogsbrúar. Ég hef alltaf litið svo á, ég man eftir að okkar ágæti fyrrverandi borgarstjóri Jón Gnarr, hann lýsti Fossvogsbrúnni sem einhverju verkefni sem hann vildi sá komast á koppun og yrði svona minnisvarðin sig og allir tóku því bara vel að það yrði skoðað. Og ég fór að veltaði fyrir mig, getur verið síðan að bara verkefni komist áfram vegna þess að menn vilja ekki áslá það að hann fái minnisvarðan sig. Kannski ekki þannig, vona það sé ekki rétt, en það er hins vegar ljóst í mínum huga að þessi brú mun ekki hafa þá arðsemi sem við gerum til opinbera framkvæmda eða samgöngumannvirkja á höfuðborgarsvæðinu. Við erum líka að gera okkur það ljóst að það er notast við allt önnur arðsemislíkan gjarnan út á landi, varðandi samgönguframkvæmdir út á landi. Það sem við erum að fara að tala bara svona samgönguframkvæmdir landið allt á byggðastefnu. En hér í höfuðborginni og höfuðborgarsvæðinu, hér þetta að velja margar mjög arðsamar samgönguframkvæmdir og mér finnst að við að þá velja það sem eru hvað arðsamastar. Nú líka, en svo er það líka hitt að við erum, það má deilum hvað arðsemismat við höfum út af hverju sinni, en við höfum líka og full samstæðan það beitt okkur fyrir mörgum samgönguframkvæmdum bara í þágu gangandi vegfarenda, hjólandi vegfarenda og strætisvagna, þrátt fyrir það sé ekki sami reikningur eins og þegar við reiknum til dæmis út arðsemi bílaumferðar, höfum sammála það. Og ég held að þessi Fossvogsbrú á ekki að þjóna einkabílnum, heldur gangandi og hjólandi og svo einni strætóleið. Ég held að ef við lítum bara á fleiri framkvæmdir þá gætu við náð meiri ávinningi og meiri arðsemi út úr því sem þessi brú gæti kostað með ýmsum öðrum leiðum. Og því miður er þannig með margt í borgarlínuverkefninu. Það hefur verið bent á að verkefni geti verið óarðbært og hafi neikvætt núvirði. Margar aðra samgönguframkvæmdir á höfuðborgarsvæðinu arðbærar og miklu þarfari. Ég ætla ekki að fara yfir framkvæmdakostnaði við alla borgarlínuna, bara að horfa á þessa Fossvogsbrú, en í borgarlínuverkefninu finnst mér vera mikil bjartsýni. Þannig og ég allan þeirra skoðunar að það væri nær og það væri meiri arðsemi því að efla núverandi strætókerfi sem að mörgu leyti mjög gott en má svo sannarlega bæta en að búa til nýtt kerfi með óvissum kostnaði og árangri. Nú í þessari vinnu allri þá hef ég verið að reyna að komast að því, bara til þess að geta reynt að reikna út einhver arðsemi, komast að því hvað þessi blessaða brú á að kosta óskatt réttum upplýsingum. Og ég byrjaði á því bara síðasta sumar þegar ég settist í umhverfis- og skipulagsráð fyrir á nýju kjörtímabili og ég taldi ljóst að bara einhver góð kostnaðaráætlun væri tilbúin því að það bara eitt af fyrsta sem ég var tilkynnt í ráðinu að framkvæmdin myndi hefjast fyrir árslok 2022. Svo kom í ljós að það virtist ekki vera til staðar ábyggileg kostnaðaráætlun þrátt fyrir að mannvirki væri mjög stórt. Ég spurðist fyrir málið og hef spurst fyrir málið hjá Vegagerðinni og Betri samgöngum og hjá Reykjavíkurborg. Við erum Reykjavíkurborg næststærsti eigandinn í Betri samgöngum góður hálsar og eigum þá auðvitað að fá allar þær upplýsingar sem við viljum. Og ég var hissa okkur kostnaðaráætlun var ekki opinber því að ég verð að segja ég hef mjög góða reynslu til dæmis af Vegagerðinni. Ég hef í gegnum tíðina oft leitað til Vegagerðarinnar varðandi upplýsingar kostnað og umferðir og ekki annað og sannfærður að þetta bara einn besta ríkisstofnun sem við eigum því að hún svo fljót yfirleitt að gefa góðar upplýsingar.
En þessar upplýsingar hefur ekki fengið frá þeim og þeir hafa bent á ríkisfyrirtækið, opinbera hlutafélagið sem kennir sig við betri samgöngur en ég taldi mikilvægt að þessi kostnaður liggi fyrir áður en endanlega ákvörðun er tekin og ég lagði líka fram fyrirspurn í umhverfis- og skipulagsráði borgarinnar, fæ svar í desember og var nokkuð viss að ég fengi gott svar þar vegna þess að sviðsstjóri umhverfis- og skipulagssviðs sem situr alla fundi umhverfis- og skipulagsráðs í stjórn betri samgangna. Og ég fæ svarið við fyrirspurninni í desember og samkvæmt því var áætlaður kostnaður framkvæmda 2,2 milljarðar króna, 2.250 milljónir króna. Og ég var mjög hissa á því hvað þetta verið lág upphæð, en svo kom í ljós að svarið byggðist á 2 ára gömlu frummati frá árinu 2021 sem gert var áður en brúin fór í hönnunarsamkeppni. Þannig að öllum er ljóst að þessi tali er löngu úrelt og auðvitað með ólíkindum hún sé lögð fram sem svari fyrir fyrirspurn í opinberu ráði. Ég fann bara með því að googla, þá fann ég bara svona tilvitnun á mbl.is og ekki legu mokkin, fann tilvitnun á mbl.is í höfund velunarsamkeppninar og hann talaði 3 milljarða. Og ég spurðist fyrir hvað var á bak við það, en það var bara hans svona mat, sko. Og þannig að meðan nýjar upplýsingar er ekki laga frá formlega, þá ber okkur að miða við þessa tölu, þó að sé alveg augljóst að hún standist ekki. Og þetta, borgarfulltrúar góðir, þetta er bara mjög slæmt í okkar starfi. Okkar starfi er náttúrulega fjallum opinbera framkvæmdir meðal annars, vega og meta hverjir eiga rétt á sér, hverjum á fresta í konunda peningana. Og hvers virði rauninni er okkar starf þegar við getum ekki treyst í að fá réttar upplýsingar. Jafnvel þó við vitum að það séu, mér er sagt að það séu kostnaðaráætlun hana ekstra í kerfinu sem séu miklu hærri upphæð. En embættismennir þessi stjórnistu, þeir vilja bara ekki láta okkur kjörnum fulltrúana hafa hana, finnst það ekki óþægilegt, eða tala að við fáum hann í voru eða sumar. Og þetta er algjörlega á skjönu við alla reynslu mína af vegagerð ríkisins. Það sem ég hef alltaf fengið bara allar upplýsingar sem ég beðið undanbragðalaust þó ég var í borgarfulltrúi, þó ég var ekki beinlínis hjá ríkinu. En ágiskun mín er svo eftir samtöl við verkfræðinga að heildarkostnaður við Fossvogsbrú, þessa brú geti numið 5 til 7 milljörðum króna. Og það er þetta með ólíkindum að framkvæmdi sé að hefast við svo stór hvert á þess að kjörnum fulltrúum sé sýndir eitt kostnaðaráætlun. Og nú kemur forseti ég mun þá geyma til seinni ræðu. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sínu og tekur þá til máls borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér er efnt til umræðu Fossvogsbrú sem er gríðarlega spennandi og mikilvæg framkvæmd sem er hluti af samgöngusáttmálanum. Það er rétt eins og hér hefur komið fram að betri samgöngur OHF halda utan þau verkefni og nú er unnið að uppfærslu samgöngusáttmálans og eitt af því sem verður uppfært eru kostnaðaráætlanir, þar á meðal þetta verkefni og ég hygg að frummælandi hafi fengið þau svör frá framkvæmdastjóra betri samgangna að uppfæra kostnaðaráætlanir myndi líta dagsins ljós einmitt með vorinu eins og hann nefndi. Ég vil halda þetta til haga vegna þess að það var nefnt að það er búið að meta hagrænan ábata af borgarlínu en Fossvogsbrúin er hluti af því verkefni og hann er metinn á 26 milljarða. Það er að kynna sér það mat vegna þess að það er opinbert en það er líka alveg rétt eins og hér var nefnt að hagræni ábatin er ekki allt. Ég held að það muni skipta mjög miklu máli að allir samgöngumátar komist þarna yfir og það muni breyta dálítið mikið, ekki bara dýnamíkin í borginni heldur samspilinu við Kópavog, ef svo má segja. Kársnesi verður háskólahverfi. Mér er mjög minnist að við vorum með sem hluta af sóknaráætlun fyrir höfuðborgarsvæðið, vinnustofu með ungu fólki af öllu höfuðborgarsvæðinu og það að Kársnes myndi tengjast með brú raðast einna hæst hjá ungu fólki. Komir algjörlega óvart af því að mér datt ekki einu sinni í huga að það yrði einhvers konar umræða og það er mjög gaman að nefna það að tillagan sem vann í samkeppninni að brú heitir Alda
og þetta verður aldabreytinga. Þetta mun breyta öllu umhverfinu þarna og þeir sem ekki hafa séð myndband sem sýnir þessa tillögu átta sig strax á því hvað ég á við. Mér leyfi forseti langar mig til þess að vitna í niðurstöðu dómnefndar. Tilvitnun hefst. Mannvirkið látlaust en jafnframt kröftugt. Brúin virkar einföld við fyrstu sýn en vex við nánari skoðun. Brúin fellur áreynslulaust að umhverfi sínu og mjúk bylgjulögum brúarinnar áhugaverð skírskotun í öldur hafsins. Léttleiki brúarinnar keppir ekki við náttúrulegt umhverfi og skapar fallega sýn á sjóndeildarhringinn fyrir vegfarendur beggja vegna vogarins. Hönnun brúarinnar tekur mið af því að neðra byrði hennar sýnilegt frá stórum hluta strandleggjunar og því hugsað sem önnur megin ásýnd brúarinnar. Göngu- og hjólaleið undir brúna sunnanmegin gefur sérstakt færi á þessu sjónarhorni. Umferð fyrir alla samgöngumáta greið og tengingar við brúarenda vel útfærðar. Aðgreining milli ólíkra samgöngumáta vel leyst, stuðlar að öryggi allra vegfarenda og aðgengi fyrir alla. Kostur að hjólandi vegfarendur geta valið milli þess að hjóla hraðar eftir stíg vestanmegin sem eingöngu fyrir hjól en austanmegin breiður stígur fyrir gangandi vegfarendur og hægari hjólaumferð. Við göngustíg austanmegin á brú áhugaverðar hugmyndir áningastaði við álfasteina sem stinga sér upp úr brúargólfinu þar sem vegfarendur gefst færi á að njóta útsýnis yfir voginn og niður á hafflötinn. Tillagan sýnir góða heildræna nálgun gagnvart öllum þáttum tæknilegrar hönnunar. Framsetning tillögunnar mjög skýr og öllum þáttum vel lýst í mál og myndum. Efnisval brúarinnar vel rökstutt út frá endingu og viðhaldi. Lýsingarhönnun sannfærandi og samræmist vel formi brúarinnar. Tilvitnun lýkur. Það sem ég hefði kannski bætt við að mér fannst mjög áhugavert að sjá hvernig huga verið sérstaklega að skjóli og fyrir veðri og vindum við útfærslu brúarinnar. En mér finnst þetta eitt af mörgum dæmi það að borgarlínuverkefnið ekki bara samgönguverkefni. Það skipulagsverkefni líka vegna þess að býr til fjölda áhugaverðra uppbyggingarstaða fyrir íbúðarhúsnæði þar sem ódýrara verður að búa. Þegar við tökum samgöngukostnaðinn inn í heildarkostnað hvers heimilis við heimilisreksturinn. En það þriðji þátturinn sem hluta borgarlínuverkefninu sem að þetta verkefni dregur svo sérlega vel fram að borgarlínan verður umbreytingaverkefni, jákvætt umbreytingaverkefni fyrir alla borgarmyndina. Fyrir utan það að stuðla að í raun auknum gæðum hjá þeim sem nýta sér almenningssamgöngur, sjálfum sér til heilla, umhverfinu til heilla, en líka fyrir þau sem ætla að halda áfram að keyra bíl. Og það ekki hægt að klippa einn og einn bút út úr borgarlínuverkefninu og segja, heyrðu, sleppum þessu. Ekki frekar en þú ferð af stað á bíl og 3 hjólum, nema hann sé þannig hannaður. Þetta verkefni heildstæð hugsun almenningssamgöngukerfi fyrir allt höfuðborgarsvæðið. Við plokkum ekki Fossvogsbrúna út úr samgöngusáttmálanum og segjum, sleppum henni. Þess vegna ekki eitthvað afmarkað hagrænt mat fyrir þá brú, heldur það mat fyrir borgarlínuverkefnið í heild sinni. Ef ekki það borgarlínu myndu tafatími í umferðinni fyrir alla ferðamáta aðra aukast gríðarlega. Og þess vegna mun það koma okkur á óvart í fyrsta lagi hvað borgarlínu verður vel tekið, hvað hún mun hafa jákvæð áhrif á borgarmyndina og þróun borgarinnar og umferðina fyrir alla sem munu vera að komast á milli staða í framtíðar Reykjavík og framtíðar höfuðborgarsvæðinu og borgarlínubrúin Alda verður borgarprýði. Og við höfum bara gleðast yfir tilkomu hennar og standa saman hana. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu og tekur það aftur til máls Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel, og lokar þessari umræðu í seinni ræðu.
Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég get alveg deilt í og tekið undir með borgarstjóra að ég er ákveðin hátt bara hrifin af þessari brú. Mér finnst hún svolítið flott og nafnið eru þetta frábært. En bara það er alltaf öll þessi góðu verkefni og við þurfum alltaf, og nú erum við bara hér í stöðu að borgin er í mjög alvarlegri stöðu fjárhagslega. Ríkið er reyndar líka að safna skuldum. Það er ekki alveg frágengi hverja til þess að reka borgarlínu eða hvernig voru fjármögnuð, en það eru bæði ríki og borg safna skuldum og við eigum að gæta aðhalds og við eigum ekki bara við borgarfulltrúar, við eigum líka bara líta á okkur sem litla þingmenn, við eigum ekki bara að fagna því að við komum einhverju reikningi yfir á ríkið því að við eigum að gæta almanna fjár því að reikningar okkar umbjóðendur þeir borga líka skatta til ríkisins alveg svo til okkar. Og já, þetta getur verið jákvætt umbreytingarverkefni og allt það. En hins vegar þá sýnist mér að þetta breyti ekki svo miklu fyrir mjög marga. Þetta tengir saman raunni tvö annes, sem sagt Nauthólsvíkina og Karlsnesið. Ég veit að þeir verktakar sem byggðu upp á Karlsnesið, þeir höfðu mikinn áhuga á þessu verkefni og þeir sendu nú einhverjar óskýrðabréf til okkar borgarfulltrúa á sínum tíma. Og ég get mjög vel skilið þetta út frá þeim sem búa á Karlsnesi, þetta styttir leiðinni niður í bæ, og í upphafi var með þess að fullyrt við okkur að þetta myndi gagnast svo vel þeim sem var að koma nágrannasveitarfélögunum til Reykjavíkur á hjólandi og gangandi. Og það mál hefur skoðað nokkuð vel og þetta felur ekki í sig styttingu fyrir neinn nema þann sem býr á Karlsnesi. Til dæmis fyrir þann sem kemur hjólandi úr austurhluta Kópavogs eða Garðabæ eða Hafnarfirði, þá borgar sig rauninni að fara til dæmis niður í HÍ eða Háskólann eða miðbæ Reykjavíkur, það borgar sig að fara bara gömlu leiðina fyrir Fossvoginn hjá Nesti og austamegin við Öskjuhlíð og það niður í miðbæ Háskólann. Hins vegar muni þessi brú gagnast þeim sem búa á Karlsnesi og alltaf hjóli í bæinn og þetta mun líka kannski gagnast ekkurinn sem fara beint í HR. Og í rauninni þær óskir sem ég hef fengið frá hjólreiðamönnum í nágrannasveitarfélögunum er að laga leiðina frá göngubrúnni við Kringlumýrarbraut við austanverða Öskjuhlíð, koma þar með einhverja tengingu því að það sé beinasta leiðin fyrir þetta fólk út í háskóla og niður í miðbæ Reykjavíkur. Þannig að ég held að sé mjög, ef maður sleppur allir rómantík, og auðvitað er rómantík skemmtileg og auðvitað erum við öll hrifin af brúm, tala ekki fallegum brúm eins og mér sýnist þessi ætla að verða. Ef við sleppum allir rómantík og lítum annars vegar bara á fjárhagsstöðu borgar og ríkis og hins vegar bara á því sem þessi brú gagnsemi brúarinnar og þau önnur samgönguverkefni sem við valum í Reykjavík, þá sýnist mér að það verið hægt að nota þessa 5-7 milljarða miklu betur. Ég velti til þess fyrir mig, það var eitt sem nefndi við mig og sagði að þessi brú var gerð fyrir borgarlínuna, eina leið borgarlínu, til að bjarga HR. Það voru kannski ákveðin mistök að setja Háskólann í Reykjavík niður á þessum stað sem var settur. Það hefði kannski verið betra að setja hann í svona umferðarlega séð í austurhluta borgarinnar. En þetta er til þess að bjarga einhverju ástandi sem þar er. En þá velti ég fyrir mér, af hverju dustum við ekki frekar ríkið af gamalli hugmynd sem felst í því að búa til strætógötu fyrir ofan Fossvogskirkjugarð, þar sem nú þegar vegur en hann er auðvitað lokaður og búa þar til malbika þann veg þannig að það geti bara farið strætó. Það er bara kostnaði við að gera það og bjarga þar með sem sagt HR og láta strætó aðga það væri bara brota þeim kostnaði sem við það að gera þessa brú. Og ég velti líka fyrir mér, það er bara eitt atriði sem ég svolítið hissa sem virðist hafa einhvern veginn lagst niður við það þegar ég yfirgaf borgina hérna á sín tíma. Það eru þessar strætóakreinar. Ég hef ekki yfirlit yfir það. Mér sýnist að það hefur mjög lítið verið lagt að strætóakreinum þráttur að þessi mikil þörf fyrir þar og var í fullkomin pólitísk samstaða strætóakreinar. Hér er allra flokka. Einkagreinar strætó og það nú eitt af þessum borgarlínuna á gang út á. Af hverju, og ég er ekkert ætlað til að svara hér og nú en bara ég hef spurt sjálf mig, af hverju er þessi gífurlega mikla áhersla á borgarlínu og bara þetta kostnaði við hana þó sem ekki komin á staðir 1-2 milljarðar. Svo verður að skoða ykkur að brú upp á 57 milljarða. Hvað ætli hefur verið hægt að eiginlega malbika marga kílómetra af strætóakreinum fyrir þennan pening sem myndi skila sér í bættum almenningssamgöngum bara í dag en ekki eftir einhver ár.
Þannig að borgarstjóri góður, ég bara þakka fyrir umræðina og vonast bara til þess að borgarstjóri og forseti borgarráðs og aðrir beiti sig fyrir því að við fáum þessar upplýsingar sem við eigum sannarlega að fá núna en ekki ekkert mann í voru eða sumar. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og þá umræða tæmd undir þessum lið. Það að segja lið númer 8. Vandræða með hann link undir við erum ekki með þetta út af þannig að ég sá þetta ekki á það þetta að koma hérna hann lét bara linkin fylgja með og þetta Kæra borgarstjórn, forseta hefur borist hér ósk frá Sjálfstæðisflokki, borgarstjórnarflokks Sjálfstæðisflokks að taka inn á fundinn með afbrigðum 2 mál. Það annars vegar beiðni tímabundnar laust frá störfum og hins vegar kosningar í ráð og nefndir og ef enginn hreyfir mótmæli við því þá mun forseti verða við þeirri beiðni og þá tökum við það á dagskrá. Og allir borgarfulltrúar hafa fengið upplýsingar þetta sent í tölvupósti nú á meðan upphaf fundar en eins og kom fram fyrr á þessu fundi þá hefur Friðjón R. Friðjónsson borgarfulltrúi óskað eftir tímabundin lausn frá störfum og liggur það nú hér fyrir. Er að ræða tímabundin lausn frá störfum borgarfulltrúa frá 19. apríl 2023 til 15. júlí vegna annarra skyldustarfa. Júní, já. Og ef enginn hreyfir mótmælum að þá þessi lausnarbeiðni samþykkt. Takk fyrir það. Og þá kallar lausnarbeiðni gjarnan á breytingar í ráð og nefndum og þá tökum við fyrir kosningar í ráð og nefndir og fyrsta lagi, ég ætla bara að fá að lesa allt saman upp og leggja þetta síðan undir fundin í einu lagi bara. Kosningar í mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð lagt til að Sandra Hlíf og Karis taki sæti í mannréttinda- og ofbeldisvarnaráði í stað Friðjóns R. Friðjónssonar og kosningar í menningar, íþrótta og tómstundaráð lagt til að Helgi Ás Grétarsson taki sæti sem fulltrúi menningar, íþrótta og tómstundaráðs í stað Friðjóns R. Friðjónssonar. Já. Og síðan það allir fengu þetta sent á e-mail fyrr á fundinum í dag, allir borgarfulltrúar frá starfsmanni skrifstofu borgarstjórnar. Þar var linkur og þessi skjöl eru neðst í fundagögnum fundarins í dag. Það sjálfsagt að ítreka það. En þá það kosning í stafrænt ráð, lagt til að Sandra Hlíf og Karis taki sæti í stafrænu ráði í stað Friðjóns R. Friðjónssonar. Jafnframt lagt til að Egill Þór Jónsson taki sæti sem varafulltrúi í ráðinu í stað Söndru. Og það kosning í innkaupa og framkvæmdaráð lagt til að Birna Hafstein taki sæti í innkaupa og framkvæmdaráði í stað Söndru Hlíf og Karis og jafnframt lagt til að Sandra Hlíf og Karis taki sæti sem varafulltrúi í ráðinu í stað Helga Ás Grétarssonar. Þá kosning í íbúðar á Háaleitis og bústaða lagt til að Helga Margrét Marlísardóttir taki sæti í íbúðaráði Háaleitis bústaða í stað Friðjóns R. Friðjónssonar. Og kosning í íbúðar á miðborgar Hlíðar lagt til að Þorkell Sigurlaugsson taki sæti í íbúðaráði miðborgar Hlíðar í stað Söndru Hlíf og Karis.
og ef enginn hefur mótmælum þá leggur forseti allar þessar kosningar undir í einu og þær eru samþykktar. Takk fyrir það. Þá erum við komin að fundargerðum og það er 9. liður á dagskrá, það er fundargerð borgarráðs frá 13. apríl. Þar er eitt mál sem við þurfum samþykki á og það er 5. liður, Hlemmur og nágrenni, 3. áfengi í Mjölnisholt og útboð. Og ég bið borgarfulltrúa að vera tilbúna í atkvæðagreiðslu í það. Og enginn hefur óskað eftir að taka til máls undir því, eða er ég að skilja að borgarfulltrúa er óskað eftir að taka til máls? Já, fundargerð borgarráðs. Fundargerð borgarráðs, gjörðu svo vel, Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég kveð með hljóðs undir 33. lið fundargerðarinnar. Það segja fundargerðar borgarráðs á 13. apríl. Og þar er bara lögð fram svohljóðandi fyrirspurn borgarráðsfulltrúa Sjálfstæðisflokksins með leyfi forseta. Óskað eftir sundurliðum upplýsingum stöðu á yfirdráttarlánum, lánalínum Reykjavíkurborgar hjá Íslandsbanka og Landsbankanum og fleiri lánadrottnum ef þá er að ræða. Fyrirspurninni var vísað til umsagnar fjármála og áhættustýringar sviðs og það getur verið allur svona gangur á því hversu svörum fyrirspurnir eru fljóta að berast frá því ágæta sviði. En ég vildi bara svona beina því til borgarstjóra hér á fundinum að þetta er auðvitað fyrirspurn sem var sett fram hér í umræðum fyrst á fundinum og við vitum að það er ekkert mál að afla þessar upplýsinga að minnsta kosti stöðuna á þessum lánalínum og þó getur verið ákveðin tregða að gefa upp vextina þó ég tel að borgarstjóri sé heimilt að upplýsa okkur það líka. Þannig að ég vil bara ítreka þetta hér, ég finn að þessi fundur hefur staðið núna frá hádegi og ég tel að það hefði verið hægt að afla þessar upplýsinga á þeim tíma, þannig ég vil bara vinsamlega ítreka þessa spurningu sem ég tel að við borgarfulltrúar eigum allir að fá ítreka spurninguna sem ég vil að tel rétt að við borgarfulltrúar fáum að upplýstum sem fyrst. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að mál sínu og tekur þá til máls borgarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, það hefur komið fram seint og snemma, meðal annars í fjölmiðlum að lánalína frá Landsbankanum var notuð til að klára fjármögnun síðasta árs, 6 milljarðar, og búið er að draga 3 milljarða á lánalínu við Íslandsbanka. Og eins og kom fram í umræðum hér að þá er trúnaður lánskjörin. En borgarráðsfulltrúar þar með talið fyrirspyrjandi er með öll gögn þau mál. Borgarstjóri hefur lokið mál sínu og þá hefur einn óskað eftir að koma upp í andsvar og það er Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég bara þakka fyrir þessi svör. Ég býst við að það hafi verið réttar upplýsingar í fjölmiðlum en hins vegar maður veit aldrei, það koma ýmsar upplýsingar fram í fjölmiðlum, stundum vísvísandi og mér finnst bara ágætt að fá það staðfest hjá borgarstjóra að það sem kom í fjölmiðlum var rétt, það er þá væntanlega rétt. Bæði 6 milljarðarnir var til Landsbankan og punktstaðan er þá 3 milljarðar varðandi Íslandsbanka. Og það er rétt hjá borgarstjóra, borgarráðsmenn hafa þessar upplýsingar, sem hann vísaði í og það getur kannski síðan bara verið, mér finnst rétt að upplýsa borgarstjórn það en ég skil bara alveg að það kunni að vera ólíkar skoðanir á því hvort að það menni að gera það. En ég þakka fyrir þessi svörarauninni staðfestingu á því sem þegar hafði framkomið í fjölmiðlum. Borgarfulltrúar er lokið við að veita andsvar og er þá umræða undir þessum lið lokið. Allir borgarfulltrúar í salnum, ekki satt? Jú. Þetta er svona hægt að telja, þetta er ég, momentið, og þá erum við komin á 5. lið, Hlemmur og nágrenni, 3. áfangi í Mjölnisholt og útboð. Og við erum komin að því að leggja það undir atkvæði. Og þeir sem eru samþykkir því vissulega skifi merki og þeir sem á móti kunna vera.
Og þá er 9. lið lokið á dagskrá borgarstjórnar í dag og þá erum við með fundargerð forsætisnefndar frá 14. apríl og fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 12. apríl. Hér eru engir þættir sem þarf neitt sérstaklega að samþykkja og enginn hefur kveðið sér hljóðs það. Þá er þessar fundargerðir hér lagðar fram og þá er dagskrá borgarstjórnar í dag, þriðjudaginn 18. apríl 2023, tæmd. Bókanir hafa verið sendar inn og ég veit ekki betur en að allt sé í þvílíku orden með það að ekki þurfa að lesa neinar bókanir upp. Takk fyrir það. Það skiptir miklu máli að kerfið okkar virkið. Langar að þakka borgarstjórn fyrir að taka vel undir það og gera það. Þá ætlar forseti að segja þessum fundi slitið klukkan 18:10 með frekar harkalegu